Pound it to the ground! กูสามือขึ้นอ๋อคิดว่าจบแล้วสามือขึ้นแท้ๆเลยตกใจไปหมดชนะตกมาอยู่ที่มือฉันเรียบร้อยแล้วหมดการแล้ว Bound as one like a 99! ห้ามตายสักตัวเลย ไม่งั้นก็โมฆะสินะตกผลึกเลยนะลองดู Bloom as the flowers in Gurabad!ฮิวแล้วเหรอ I want to help.โดนไฟมาอีกจาก10เหลือ1เลยอ่ะโคตรแรงหินกับไฟเนี่ยประสานโคตรแรง I will do as you command. Pound it to the ground! By ordinance divine. Lord of Sand, your sacrifice is ready.
there's one like a 99. อย่าจะเอาท่าที่ถูกใจมาเล่นแล้วกันพี่รู้แน่ว่าจะแพ้ก็ต้องชิงลงมือตัดหน้าก่อน14 มีนา 62จับเล่นจังไม่เคลียร์เรซินเล่นในเรื่องเลยไม่ได้หรอครับหรือว่าต้องเคลียร์ทีหลังทำไมเราเล่นในเรื่องก่อนไม่ได้อะเล่นในเรื่องก่อนแล้วค่อยเคลียร์เรซินทีหลังไม่ได้หรอเพราะว่าตอนเล่นในเรื่องเสร็จปุ๊บก็ไม่มีอะไรทำก็จะมาเคลียร์เรซินไงอย่างนั้นไม่ดีกว่าหรอผมรู้แล้วนะไอตัวปืนใหญ่ผมอะมันต้องเก็บคล้ายๆแบบว่าตกผลึกเก็บตกผลึกไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นรูปสัญลักษณ์ปืนแล้วก็ยิงทีเดียวมันถึงจะแรง Count me in. ก็ต้องฟันให้แบบมีผลึกมันตกก่อน Ready for anything. จากใจผมชอบจีนมากกว่า She just walked near that small waterfall and then suddenly vanished. เดินไปนู่น Let's เล go ย take a closer look. Paimon thought this cave would lead to a village or something, but it looks like that's not the case. Look, she's sitting over there. Wait, she couldn't possibly be living here, could she? What should we do now? Do we try asking her for directions again? It looks like she's meditating or something. If we bother her now, she probably wouldn't let us off very lightly. เตรียมถามอีกแล้วอยากให้ถามไหมล่ะหรืออยากให้ตอบ Oh. What a lovely smell. It's coming from that sensor over there. Strange. Paimon doesn't feel anything. มันเป็นตามเลขเหรอไหนดูสิ1 2 3 4 What's happening? This is no time อ๋อ for คือเลข7นี่เองโอ้โห7 8 7 8 9 7 8 9ตรงนี้ไม่เป็นไร
ตรงแป้นพิมพ์ไม่เป็นไรแต่ตรงที่เป็นเลขข้างๆด้านล่างเป็นก็คือสลับจอได้รู้อะไรดีๆมันก็น่าปวดใจเหลยเคียวมาเปล่าที่ต่างประเทศมาเปล่าจอมันสว่างเกินไปหรือว่าแสงในนี้มันสว่างเกินไปวะเนี่ยแสบตาซะเหลือเกิน อะอะไรวะมีอะไรอะไรไม่เป็นไรแค่ทักทายเฉย อ๋อเน็ตมึงปิงแล้วนะ ไม่เป็นไรเด็กเงี้ยอันเลยอ่ะ ถ้าไม่เน็ตมึงปิงอ่ะ ไม่รู้มัน ไม่รู้ มันเกี่ยวห้องอะไรไม่รู้เลยกูจะไปรู้ไว้ล่ะ Serious? The traveler's been out for a long. Yes, you can relax. Believe me, Master is extremely knowledgeable. If he says that he's going to be alright, then there's absolutely nothing to worry about. Oh, ไม่ are you awake ไม่ now? ตายอ่ะกูดื่มไป Oh, thank goodness, traveler, เนี่ยชิวหาไปตีไม่ตาย เคียว we're อยู่ at. แดนพักษาแล้ว อยู่แดนพักษา Good แล้ว question. Where are we? You I dad was in Paksana. such a panic when you You passed dad out that she Kuila. even forgot to ask what place this is. This is ตามหาโป Gandharvaville. เกมอนอ่ะ It was originally built by scholars from Sumeru as a place to Oh, rest in dude. the rainforest. Junpei My name isใช่ไหม Kale. I'm a จุนเปย์ใช่โปเกมอน no กู things จุ are นเปย์ necessary. ที่มันเป็นจระเข้ I didn't do ที่มัน anything เป็น really. ธาตุน้ำอ่ะ By the way, how are you feeling now? จุนเปย์ร่างแรก Any แล้วน่ะ discomfort? Oh, that's Master's มัน herb. ชื่อวาซิโนโกะแท้ๆวาชินิโนโกะอ่ะมึงเชื่อไหมว่าจุนเปย์เนี่ยเขาตอนแรกๆที่เป็นมนุษย์ใช่ไหมเขายังบอกว่าเป็นยูตะเว้ยมึงเชื่อปะยูตะแบบทรงผมเท็ดดีแล้วตอนยูตะเอาผมขึ้นก็กลายเป็นจุนเปย์ Kale, เว้ย what's the matter? ไม่ใช่ Were you trying to retrieve the medicine? As I've already told you, you must be careful with these. ยูตะก็ I'll คือ get จุ it นเป for ย์ you ใคร once ดู I'm ช่อง finished นม here. ไม่คือใครดู Master. ช่องนมสดมา Now, ต้อง the พูด guide ถึ to ง a video จุนเปย์ forest ก่อนนะ edible Right, go fungi forward, is Luke, clearly and posted on our bulletin board, but if Farbode forgets which Bang, mushrooms to bully. avoid one more time, Stop I'll have no bullying choice Juppie. but to leave the guide somewhere a little more visible. Like right smack on his forehead so others can remind him to be อะไร careful. อะคอเลสวย Right? This is หมาย the ความว่า second ไง time he's come down with food poisoning this กำลัง month. ปั้นเธออยู่ I'll be sure to give him a good Oh. talking to. คอเลส Yes, ค please อเล do. สวย If on the off chance Ah, Farbode oui, simply what enjoys having what little the- imaginary fairies dance Wow, before his this is eyes, so- then we'll just let him be. But Oh. the next time he requires any of our medicine, be sure to charge him accordingly. ช่วยอะไรไม่ได้อยู่แล้ว อ่า เพราะทีมที่ใช้อยู่ทีมก็เกือบมนุษย์100% ที่ร้าน ไอเย็น ที่ร้านเค้ก So, how are you doing? Feeling better? นัดเนี่ยนัด this is นั my ด master. นอหนู Forest Watcher อ่ะ Kainari. He's chief officer over all เออ the ก็สั่ง rangers นั่นแห here ละ in สั่ง Gandharvaville. สั่งล่วงหน้า4 I ชั่วโม already ง informed Paimon about the reason you Ah. fell unconscious อ่ะ earlier. อะไร But now that you're Ah, awake, come on now. let me explain it for you as well. It is common practice for Sumeru scholars of certain darshans to dedicate themselves to training in meditation in isolated areas, particularly the nearby forests. While meditating, they use a certain incense known as spirit borneo. In hopes of asking directions, you two followed a scholar named Hypatia into her cave. 7 บาท The incense you smelled inside was the spirit borneo I just เห็น mentioned. เป้
That แค่สอง incense เครื่องแต่ typically มันก็ very ปีนอยู่ good. ดีนั่นนะ Now answer me this. Did you feel anything after passing out? Say any out-of-body experiences, or did you see anything while unconscious? ช่วงนี้เนี่ยดีมันเป็นอะไรดูเซิร์ฟปิงตลอดเลย ในความมืด Kale, let the others know to stop bringing their patrol logs here for now. วนลูปนี่คือแบบเขาหลับเหรอ Why? เล่นเควสเมืองเดียว Because Len, these two will be wait, staying here for the next few ไม่ days. เดี๋ยวพี่ They ก็ can have รู้ my room, ว่า and I'll bunk with Amir. Now get a move on, and be sure to do as I've said. รู้เอง Yes, ควา Master ม Tainari. เดจาวูเดจาวูนี่คืออะไร รีบเหรอ Wait, ความ hold หมาย on. ของเดจา Sure. วูอะ Let me fill you in. I originally planned to send you on your way once you finish. ก็ Further ไม่เชิงแบบ ก็ นั้น คือรีบยังไง No need to be รีบ hasty. ตีหรือว่ารีบอะไร As long as you have the based on what you saw after smelling the incense and losing consciousness, ประมาณนั้นแหละ we could, if you're skeptical, have a whiff of this. ก็ในเรื่องมันแป๊บๆก็น่า Oh, เขาพูดเงินจิตาวูแบบนี้ก็ You're น่าจะใช่แล้ว experiencing a similar sensation as when you passed out, aren't you? แล้วเข้า So เมือง even น้ำ though your condition is stable as of now, if I were to haphazardly let you leave, it's highly likely that you'd suddenly pass out again somewhere else. The rainforest is home to many fierce animals and hazardous areas. For now, I suggest you can. Good. Now, เชื่อไหมว่าวันนี้ continue ถึง resting 500 while I ไม่ fire ใช่ up เชื่อไหม another วัน bowl นี้ of ถึง medicine for 300 you. เชื่อดิ seriously? อืม But just รอ arrived in ดูกัน Sumeru. ตอนนี้เหลือ We're 8 ซับนะเว้ย already left and ก็ right. ถึงได้ถึงได้ Paimon knows we're set on meeting Lesser Lord Kusanali as soon as possible, but you really ไม่ถึง don't ได้ไง look. ไปเลย ค คุ น ณ ที่ไม่กดซับ Probably be best to. มี Hey, กัดเป็นแวมไพร์เลย are you even listening to Paimon? ตา What's weird? กูดูดเลือดไงไอ้แวมไพร์กูอยู่เลือด The ไม่ vision of ไม่ trees พิม and หาคน forest. เพื่อ คือ ขอ คุณ กินเลือดนะ But if those weren't hallucinations, กูเล่นเกมไอ้นี่7 บาปไอ้เหี้ยตอนกูยิงใช้อันติเทพลืมชื่อไอ้ตัวนั้นเลยแม่งเอ้ย เทพเลย well, เทพเลย ไม่เป็นเผ่านูตัวหนึ่งนี่แหละเป็นชื่อ อะไรว่าจำชื่อไม่ได้มันเป็นโคลาโบกับแบ็คนาล็อกนี่แหละ Oh, Paimon gets it now. รู้นะ ไอ้เหี้ยตอนแรกใช้อันตีหมูใส่รอบแรกแม่งแค่100,000 เดียวเอง รอบนี้ทีเดียว 400,000 คือแปลกมากเลย อ๋อเลือดกูดำใช่ไหมถึงให้400,000 กู แล้วได้ริมูรุยังริมูรุเทมเพสได้ยัง มีอยู่แล้วงั้นไอดีมีเป็นร่างแรกนะร่างเป็นสลามกับร่างที่ร่างเป็นส ภคแร ลาก มมันจะอมส่วนร่างที่ไม่เป็นสลามมันจะปล่อยก็อตโทนี่ Alright, ไอร่าง next let's see ร่าง your ไอ right. ร่างภาคแรกเนี่ยแล้วก็ภาค 2 กูยังไม่ได้เลย But please remember that you still need to be careful. หายเรียบ Understand? ร้อยแล้ว Yes, I will. ไม่เอา By กลับ the way, มาอีก Master, I still haven't received the patrol route for today. อันนี้คือ Look, ดู อันนี้คือ Alright. คนหนึ่งเหรอ ได้ today's patrol will be a long one, so you won't be coming คน along ที่ this เป็น time. ไอดีที่เขียนว่าหนึ่ง Besides, นั้นน่า there's จะ a เป็นไอ chance ดี we รอ may ง encounter. ส่วนไอดีหลักน่าจะมี you จะ understand. ล่างใช่ปะ But I have a vision เท่าที่ too. จำได้ Don't Oh, talk Lung like Kiek. that, Kale. ลุง This เกีย is กู not โดน bad. ลดดาเมจ There you are. Holy shit Feeling any better? คนนี้เป็นแวมไพร์เหรอ มีหูเหมือนข้างคาวเลย เคียวตัวละคร อะไร แนวใช้ธนูธาตุพืช มีหูเป็นเหมือนข้างคาวเขาเป็นแวมไพร์อ่ะหมายถึงเขาเป็น Since ข้าง we'll คาว be เหรอ staying here for now, we thought we might as well try lending a hand around ไม่ here. มันบางตัวเนี่ย Seems you're ของ not the จ type to ริง sit ๆมัน back and take it ไม่ easy ใช่ for a ข้างคาว while, มาก huh? กับหูเขาอะ In หู that มันยาว case, แปลกๆนะเหมือนกระต่าย Perhaps แต่ว่าเป็น Kale could take ข้า you งคาว two for a patrol south of Gandharva, and if you're feeling up to it, ข้างคาว you can be But responsible God, for Lung cleaning the Kiek statue of theไม่ออกจริงดิ Seven. ข้างคาวผมสีด ไอ้เหี้ย ำมีไฮไลท์สี We're ready เขียว to head ตรง out. กลางอะไร Got ประ it. มาณนั้น I'll be right there. All right. We'll be heading into the แม่ง forest การ now. ลุงเพีย I'll ไม่ leave ออ any ก further details to Holy Kale. shit Yes, you can count on me. ไม่ต้องใช้อันตีน่ากลัวชิปเป่งเลยอันตีมึงนี่ What exactly
really going to be doing เล่น เอ มา อ เกมนะกูยังฆ่าใคร I ไม่ know ได้ you เลย mentioned สกิล seeing อะไร the กัน statue สกิล just เรียกหนู now, สกิล but คำสั่ง that Skill doesn't really hopeful. sound like the job for a ทำอะไรไม่ได้ ranger. เลยเมื่อกี้มากู Well, forest rangers responsibly handle a ไป variety of เลย tasks, like เดี๋ยว เม checking ลั the สซี condition of ล่า a ดู for เลือด master. กลับมา He has to Yeah, handle see more that. dangerous areas. Yeah. Today we can perform routine checks on the Alright. pathway lamps มี as ค we น make บอก our ให้ way กู to ไป the เล่น statue of the seven. เกมมินิโวเขาบอกว่าให้ทำแมปเขาจะได้ตังค์ I'm on, traveler. Hamdi This ba? way. You can leave the task of checking the lamps to ทำเลย me. มิ In นิ the โวไง meantime, you two can Hey, keep an eye tang out doy. for anything ทำ unusual. แมปอะทำแมปอะ อ๋อ ทำแม มิ ป นิโอ ทำแมปแบบไมค์ครับอะไว้เปล่า อ๋อโอเคเนี่ยถ้ามึงอยากทำก็ทำได้ ไม่กูไม่อยาก มัน ท มีโอกาส ำไม่ เยอะ เขาบอกกูว่ามันมีความเสี่ยงนะเพราะว่าเธอจะเบื่อ เพราะว่ามันน่าง่วงนอนมากเลยวิดีโอคือมึงต้องสร้างแมปทั้งวันทั้งคืน ก็สร้างแมปก็สร้างแมปอีกโอ้มินิโอไม่ได้เล่นเพราะ เหมือนไมค์ค ขี้ รับ เกียจเล่นแล้วเพราะแม่งวนไปวนมาเหมือนไมค์คราฟแหละแม่งวนกันแหละ แต่นี้คือมึงเป็นโหมดสร้างอะไรก็ได้ไงแต่ว่ามึงต้องสร้างเป็นนั่นน่ะเขาเรียกว่าอะไรนะบ้านปะสร้างเป็นเมืองสร้างเป็นอะไรก็ได้ที่มันต้อง บ้าน สวยๆแล้วต้องมีคนอื่นเข้ามาเล่น Nothing wrong with Oh. these two lamps. เอา Let's จริง move to the นะ next กู one. สร้างบ้านเกือบเป็นแบบไม่ได้ขั้นสูงขนาดนั้น ไม่ใช่ขั้นสูงที่ว่าแบบสร้างก็สร้างเป็นเมือง หอยเฟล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  Let me make a note of it. กูไม่ได้เป็นคนนี่ว่าเลย ถ้าต่อเลโก้แบบไกลๆยัง No ต่อได้อ problems ยู่ with this lamp. แต่ Good. โหลำบากคิดเป่งเลยเอาจริงนะเนี่ยถ้าสู้นะ The statue of the seven is up on top of that large rock formation. ขนาดต่อ You กัน must ตั้ง have ยัง seen when you came down this ต้อง road ดู before. แบบเลย It's pretty high up there, isn't อัน it? นั้นต้องใช้หัว Don't คิด worry. นะ If you're เอ้ย afraid ห you อยเฟ can't ล make it up there, I'm sure Master wouldn't mind if you โอ้ don't clean กู the ต้องทำหอ statue. ยเฟล เดี๋ยวนะ I guess มัง I'll ก leave ร it up หลุ to ด you then. จากเกมนี้มังกรหลุดมาจากโซโล่เอฟูชั่นหรือไงวะไอ้เหี้ยมังกรเนี่ย Do you know ดำ anything ขาว about ไอ้ the เหี้ย Dendro Archon? You know, ไอ้เหี้ย what's she like? เกือบไม่ได้ดำฟ้าดิ That แม่ง depends. เอ้ย ถ้ากู หลุดมา ตังค์ ใช่ไหม กู With จะ the Divide กู Path. จะช่วยมึงให้พูด Is ชัด that ๆ the นะ name of the แต่ former กู Dendro จะทำด้วยเพราะกูจะพูดช้ามากเลย To the people of Sumeru, she's Lead not from only a high. symbol of wisdom, but according to what Master has told me, the sages later found the newly born Dendro Archon and whisked her back to Ayem. Sumeru. ดีนะ To กูเป็นเอา celebrate the ทีมสีแดง reinstatement of เข้า her สู้ lost และ Eden, the มัน sages เป็น dubbed สี her เห Lesser ลือง Lord โอ้โห Kusanagi มึง and let ดู her reside in a ดอก sanctuary เดียว of เลยเหรอ Sirius Then what ไอ้เหี้ยโด happened? น Well, ดอก and เดียว then, ตาย huh? เย็ดเท่ I'm ด not อก too เดียว sure. ตาย Yeah, I'm from Sumeru. Maybe it's difficult to discuss this topic เหี้ย with โดนดอก strangers. เดียวตายเล No, ย it's not that. I'm not trying to Yo, hide what's something up, ดู from ด you. เลือด Besides, Yo, I don't just consider being you two flower, but- strangers. แม่งรู้อยู่ Because you two ที่ know ที่ Amber, แบบเว right? ลามึงร้องเพลงแล้วดอกไม้มันจะงอกตรงพื้นเค Wait, ยลองมั้ย Amber? You mean... เคยมีปะดอกไม้อะ Yes, that's her. I once lived in Mondstadt for a while, and she helped me a Oh. lot during that time. อันตีหมู You could แน่ even เลย say มัง that ก she ร helped ตัว me นี้ become a new person. มันจะซับเลือดออก ใช่ ยังไง There's วะ no one like Amber. She lives life to the Hey, fullest no, while I- always stop adhering it. to her strong sense of justice. เกียดท่า She's ready เกีย to ดี answer the call for เอื้ action อ at any moment, โดน but is also Tè, very ê understanding à. of others. She's like the Ok, spark that mình lights phép the chăn fire in mong con everyone's á. heart around her. If you ask me, she's Chắc a cô prime ao example of a DNA true mà. outrider. มึงสน She's ใจ the ที่กู first กำลังสต person รีมอยู่ไหม anyone coming to Mondstadt will meet. รู้ รู้ Paimon thought the work of outriders was a little different from what Yeah, youผม just เขียวธาตุพืชไง described, but one thing's for sure, อืม you really like Amber. อืม Sorry, I was rambling on just คนต่าง now. ประเทศ It Đột must cọc have phải. sounded kind of weird. It's alright, Kale. Knowing that you're a friend of Kale. Amber somehow makes Paimon suddenly feel a lot closer to you. So, how do เกลี you ยด know มึ that ง we've met เกิด Amber? ใหม่ เกิดใหม่แม่ง Well, ขี้เกียจ after ใช้ I returned to โอ้ย Sumeru, นี่ Amber and I have stayed in Yeah, touch like by what writing you each got, other that letters. ข้อกำหนดการถอน And จำนวน one เงิน letter, ต้อง she มากกว่า mentioned that 30 Mondstadt was attacked by a fearsome dragon, but the city was saved by a mysterious blonde traveler and their floating ถึงวันที่ companion. 30ทุกเดือน
ยูเจล่า I knew you two were the ones she mentioned in the letter the moment I จะถ saw อนออกภายใน you. 2 เดือนอะไรสักอย่างนี่แหละที่เขาส่งมา Considering everything you've been through that day, คือ I thought it'd เขา be บอกว่า inappropriate มัน to ถอน bring ได้ it up. แต่มันหักค่าธรรมเนียมประมาณ 70%ประมาณว่าเขาจะได้แค่100-200 Yep. So That's a please mini know wall, that huh? you two have my complete trust. แล้วเขา Really. จะบอกว่า I wish I ถ้า could กู tell you ทำ more วิดี about โอ the เขา Dendro จะ Archon, ให้คนวิ but จารณ์ I มา have been วิ away จาร from ณ์ Sumeru for แม some ปกู time, แล้วเขาจะ and I พิมพ์ haven't ใส่ read กูยั any บเลย books. ว่าแมปกู Sorry. ต้องแค่ตรงไหนแล้วกูก็ไม่ทำเพราะกูไม่อยากโดนด่า That's all right. You've ก็ already. Oh, ถ้า I'm happy that was ถ้า helpful. มึง There is one ทำแบบ thing I want to ask เหมื though. อนคนWhy do you ค two น want แบ to บ know about อะไร the วะ Dendro Archon? ทำเสร็จแล้วก็ไม่ค่อยโดนด่าหรอก คือ แค่มัน คืออย่างเงี้ย นิดหนึ่ง That's why อ่ะ you're อย่างเช่น here. ว่าบ้านใช่ไหมกูอยากไปซื้อบ้านกูว่า After all, เข้า right? ไปที่บ้านแล้วกูว่าซื้ออย่างนั้น แต่อันนี่คือกูต้องมาออกแบบบ้านเองแบบว่าวาดโครงสร้างว่าบ้านกูจะเป็นยังไงเผื่อๆวาดไปปุ๊บบ้านพังขึ้นมา โอ้แม่งเอาจริงต้องเอาจริงนั้นเนี่ยคือสร้างบ้านแต่ละทีของมินิโอมกูไม่ค่อยเข้าใจ ไอ้ไมค์ครับพอเข้าใจอยู่ว่าแม่งมันทำยังไงก็ดีหมดลุงเทียไปเลยแป๊ะโอเคตายอยู่ดีกูชอบจริงๆเลยลุงเทีย ลุงเทียเป็นเผ่ามนุษย์ที่ Paimon looks โคต at ร it. แข็งเก่ง The deity that's ไม่ดี carved เผ่า on อะไร the ม กู นุษ เข้า ย์ ใจ กับ กูไม่รู้ด้วย เผ่าไม่ระบุด้วย กูไม่รู้จัก Do you think she's supposed to be Greater Lord Rukkhadevata? ลุง Or เทีย Lesser Lord Ku- You might be Tia. right. ชื่อ The statue ชื่อ does คน look งาน kinda ใช้เลย old. Well, anyway, we'll have to figure that out later. เออ Let's get started on cleaning the statue. Paimon will fly up and take care of the แล้ว top เรื่อง and เจ็ด you บาป clean ไม่ค่อย everything below. ตามอ่านแล้ว เอ้ยตามดูแล้ว แค่ภาคที่สี่กูไม่ดูเลย That's เขา a one เขาบอกมาว่า ไม่ยอม statue. เขาบอกมาว่า Down เจ็ด and บา meet ป up เนี่ย with Kale. ตอนแรกภาพมันจะสวย แต่ตอนหลังๆภาพมันจะดรอปจริงหรือเปล่า ตอนที่เอสคานอสู้กับเบลเลอร์ดัสภาพมันดับตอนนั้น ตามจะเชี่ยพูดเลย ฉันเห็นเบลเลอ ตา ร์ดั ม ส แบบเชี่ย แบบเหมือนลูฟี่นิดหน่อย แต่ว่า Welcome back. เบลเลอร์ You ดัส must ดี be กว่านิดหน่อย tired after all that climbing. ฉากไม่เป็นไรแต่ว่าตัวละครน่ะมันต้องแบบ Brought some fruit and ให้มัน water เข้ากับ for us. ฉากไง เอาจริงอ่ะถ้าดูความเก่งอ่ะ ถ้าดูความแบบไม่ดูฉากหรือ ไม่แคร์เรื่องไอ้นี่ภาพนะ ก็ดูได้ ขาวด ดูตามปกติได้ ดูแบบขาวด Xiangling taught Paimon that. เพราะมันเหมือนงานเอาเป็นก็คือเจ็ดบาปก็ I hope เอา you'll like ยิ them. งกับเรื่องจริงอยู่นิดนึงก็ตามมันก็ใช่อยู่ Dropped it on the ground. Not to worry. I wrapped a few layers of oiled paper เอา around จริง each งานลิ data. เทเป็ดงานได้กับเมลิโอดัสของแท้ ได้แน่นอน ำอย่า Those pitas are amazing. You're quite the cook, มีลูก Kale. ด้วย ลูกผู้ชาย Thank goodness you wrapped ชื่ them อ in อะไร paper. วะลืมชื่อ I แล้ว wouldn't have been able to sleep Elizabeth at ตายไหม night knowing something so tasty had been ไม่ตาย wasted. ไม่ตาย แล้วอลิซาเบธกับ You เบลเลอ even ร์ดัส know เป็น how ไหน to compliment แล้ว the ทำไม chef, ต้อง Paimon. ทิ้งลูกไว้อะ Since you เหมือ like น it เห so มือน much, อุซบบอกทิ้ง I'll ลู be กไว้ sure ให้ to อยู่ include ไม่ it in the ที่ recipe ไม่ someday. ไม่ I'll even include ไม่ all my ไม่ personal คื cooking อ pointers. So ลู you'll ก be making your own pita ลูกของ pockets เม in ลิ no โอดัส time. อ่าฮะ กับอลิซาเบธคือ It's อ hard ลิ to ซาเบธ believe เป็น someone องค์ as หญิงใช่ไหม diligent as อ you งค์ could หญิง have clumsy moments องค์หญิง too. แล้วก็เมลิโอดัสเป็นไงนี่ ปีศาจแล้วก็ไอ Don't อ you ลิ think ซา that เบธเป็นนาง Tighnari's ฟ้า a little too เขา soft นาง to ฟ้า do? กับชาติมาเกิด Paimon knocks stuff over all the กับชาติได้ไง trash ลูก around the ลูก traveler, but มัน he เป็นนาง never ฟ้าอยู่แล้ว said ไม่ใช่เหรอ anything. กับชาติ No, เป็นไง you've got the wrong idea about Master. ไอ I've เม heard ลิ the โอดั veteran ส rangers ต say อน that ที่ Master's from ancient and ไอ้ mysterious นี่ race that is known. ตอน Oh, 3,000 ปีก่อ you've น heard of the คือ academia, right? คู่ Well, there. มันไง Well, anyway, เมลิโอดัส because เห็น Master อ does a ลิ lot ซา of เบธ research แล้ว on ก็ plants. Sages from the act, but Master อยาก declines รั their ก offers อยาก every รัก time, กัน saying แล้วก็ Sumeru City ไอ is too สอง noisy. It'd be สอง bad ตัว for my เหี้ย ears. ราชาปีศาจเปล่าราชาปีศาจกับ Anyway,
กับ ล่ะ I'm sure รา this ชา will ปี just ศาจ make กับ you เทพ happy. เทพวิทยาวัน เทพนางฟ้า Obviously have a bright future in เทพนาง academia. ฟ้านั่นแหละ He insists จบ สอง แล้ว ตัวเคียนั่น ชนะแล้วมิโรดัสฆ่าเทพนางฟ้าตอนเดอะมูฟวี่ส่วน passes on his มิ extensive โรดัส knowledge ช to นะ train his จอมปีศาจ like ตอนป In กติ fact, Master's the one who... Really? นั่นแหละ กูต้องหายเดี๋ยวมาสูตรแล้วมั้งเนี่ย Oh, อ่าน speaking ใน of เรื่องที่ Kainari, ปวด he หัว was the จ one ริง who ๆเลย took care of you after finding you passed out yesterday. จริงนะ Paimon คือ pretended to accept, though. ไอ้สองตัวนั้นฆ่าไอ้อลิซาเบธเหลือแค่เมดิโอดัส It's คน mostly because แล้ว Paimon wouldn't คำ stop ศัพท์ yelling, คือของอ "Why, ลิซาเบธ why? Is การ he เกิดใหม่ going to ทุกรอบ die? ถ้าเจอเมดิโอดัส Don't laugh. ก็มันยังไม่ อ ทำ ลิ ลาย ซาเบ คำ ธ สาป จะ ไง ตายทั ก็ นที มันยังไม่เจอ เออ มันยังไม่ได้ถอนคำสาปอลิซาเบธจะตายเรื่อย เออ ๆ ทุกๆ นั่นแหละ 16 เดือนละมั้ง Started to laugh. Ugh. 15หรือ10 ใช่ ตั้งแต่มีเนตร ก่อน ของ น่ะแหละ ไอ้ตานางฟ้ามันขึ้นก่อน ถ้าจะไม่ขึ้น มันก็ยังไม่ตาย แต่ถ้ามันขึ้นแล้วมันบ่งบอกว่า นั่นแหละ มันใกล้ตายแน่นอน Paimon didn't I mean like to. women, No. ตอนแรกก็งงอยู่ตอนที่สู้กับปีศาจตัวแรกอะที่เป็น Are you okay? ฮาเดสปะไอ้มีเขาตัวสีม่วงๆอะเห็นสู้กันอยู่ดีๆอลิซาเบธมีตา ไอ้ เป็นลูก ชื่อ Oh, well, it, ชื่อมันชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้แล้ว มันเป็นค มันเป็น มันเป็นคน hi, just มันเป็นคน มันเป็นคนที่กินเลือด อะไร มัน วะ เป็นคนที่กินเลือด เอ้ย พวกปีศาจเข้าไป อสูรอสูร พวกอสูรก็ได้ ซันเลยกู อืม ปีศาจกูกลายเป็นมูซัน คื แล้ว อ ล่ะ เอาจริงก็เนี่ยพอได้แต่มันก็พูดได้เหมือนกัน มูซันนะ ก็มันก็ใช่อยู่แต่ตัวมันก็เก่งอยู่ Traveler, อสูร you've เออ returned. มันเป็นปีศาจแดงกับปีศาจขาว กูเห็นแล้วปีศาจแดงมันจะต่ำกว่า ปีศาจขาวมันจะตัวสูง Yes. I saw her go into her room just a moment ago. อืม oh, กูก็ดู okay. นะอย่าลืม Guess we'll just have to wait and talk to her We'll call tomorrow เอา then. จริงน่ากลัวอยู่นะไอ้ตัวนั้นน่ะ เอ้าดูว่า จริง อ นะ ร่อยไหม คือไอ้ ครึ่งปอนด์ เบลิโอดัสมีน้องชายด้วย ใช่เซ น้ ล อง ดิส ชายชื่ออะไร เซลดิส1 ปอนด์1 ปอนด์120 2 ปอนด์2 ปอนด์200อะเซลดิสไม่ใช่ลูกแท้เหรอ อ๋อ มันเป็นนางฟ้า มันเป็นนางฟ้าก่อนอะมันเป็นเทพ มันเป็นเทพที่โดนแบบว่าพลังความมืดทำให้กลายเป็นปีศาจไม่มิเรียดัสอะมันเอาก่อนเว้ยมิเรียดัสมันเอาก่อนจนแบบไอ้ชิ้นนี้มันเห็นเนี่ยมันก็เลยโกรธมิเรียดัสไง แล้วมันก็ได้บาปแห่งความอะไรสักอย่างนี่แหละเวลามีเรดัสโกรธอะมีเรโอดัสอะมันจะหมดแรงใช่กูเห็นอยู่ตอนที่มันใช้อันตีอะที่มันใช้ความโกรธเป็นพลังแล้วไอ้ตัวนั้นก็มาอยู่กูแย่งพูดมาแล้วดิ กูแย่งพูดมาแล้ว I was just เรียน about แบ to บ go เหมือน look for you. ไอ้เมลิโอดัสมา Kainari, แล้วก็มี what ไอ้ are you นี่ doing here? Where's Kale? อืม I came to check Yeah, on like- Kale's แก้ condition. การกดปุ่ม To put it แก้การกด simply, ปุ่มอะ she's not คือเว well. ลากดปุ่มเลข3หรือกดปุ่มเลขอะไรอะมันจอกูมันสลับไปด้วยอะ You mean she's sick? How could she be? โอ้ Oh, wait a minute. Could it be because แต่ of เธ what อนอน Paimon กู did ก็ yesterday? นอนหลับ No, แล้ว no need to worry. ใช่ตาย Something as small Lap as you could never bandida. harm her. This ไอ้ sickness เหี้ย is something ฉาก that Kale ฉาก has เอ็ been นคาน dealing อ with ตา for ย some เกือบ time. เพิ่ง ฉา จะ ก จับ Kale ตอน has been more excited ฉาก than ตอนที่ใกล้ usual จะ since ตาย you อะ two ก็คือ arrived. ฉากต A อนที่ little สู้ too กับ much so, to be รา honest. ชาปีศาจ She hasn't remembered to take care of herself. ราชาเทพ I อสูรก็ได้ suppose it's ถ้า understandable, เรียกง่าย Kainari, โอ้
กต้อง What's really wrong with Kale? คือตอนนี้มันรู้สึกว่ากูไม่ได้มาเล่นเกมอะเหมือนกูมาสปอย Let's take เวอร์ this ชันแบบว่าพูดไป conversation เรื่อยอะ elsewhere. เหมือนสปอยมากกว่า สปอยแบบคนที่ยังไม่ได้ดูพูดอะไรวะ Maybe she's in a better mood now. ไม่ Let's go check คน on ดู her. กี่คนวะ ไม่ดูเขาไม่ดูแล้ว ถาม เขา ก่ ไม่ อน ดูแล้วเขาไม่ดูอะไร7 บาปเหรอโอ้โหเขาดูผู้หญิง5 บาปเว้ย เออ ไปดูปะผู้หญิง All 5 บาป right, อะ let's continue our conversation here, shall ผู้หญิ we? ง5 คนที่เขาทำบาปกับผู้หญิง To be ผู้หญิง honest, 1 คน I จะ hadn't realized you ผู้ห were ญิงคน that นั้น honorary เขามา knight แก้ from แค้น Mondstadt until ไม่ได้แก้ Kale แค้น told ดิ me เขา just now. เป็นทูตแห่ง I've also heard all about your deeds in Liyue and อ Inazuma. ยากให้ผู้หญิงคนนั้นน่ะ So just to clarify, what I'm about to บา tell ป you ของ about ตัวเอง Kale ที่ is 5 บา not ป because of หา who ย you ได้ are เพ or ราะ your ว่าผู้หญิงค past นนั้น feats. เขาฆ่าตัวตาย Instead, I am เพราะ going ผู้ to หญิงคน tell นั้น you เขาโดนข่ม because ขืน อืม จำได้ well, จำได้ because Kale asked me to. ผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาเป็นกระเทย And honestly speaking, I was against Kale revealing, but she insisted, saying Bang. you two treated her with น้ำมันพาย sincerity รู้จักปะ and as น้ำมั a นพาย friend. น้ำมัน So พาย now she wishes to reciprocate the น้ำ gesture. มันพาย So Tainari, ไม่เคยดูอะ what น้ำมันพาย exactly กู is wrong กู with พูดเลย Kale? จากใจ You said this is something she's been กู dealing with ไม่ for ได้ some เนี่ยดู time. พวกไอ้ Just how ไอ้นี่ serious เลย is it? เพราะมันขี้เกียจดู Right. แล้วพูดไง Ever since she was a child, she's been afflicted with a disease called Elazar. Elazar? คนดู Yes. กี่คนนะ It's a disease unique to the lands of กูบอกอยู่ Sumeru. คนดูเขาไม่ It ดู is หรอก characterized by เล่น dark เกม and hardened อะไรอะ scales เกน that ชินเนี่ย spread เขาไม่ over ดู the หรอก body. At first, the afflicted may only feel mild numbness on affected ไอ้ areas แย่ of ข the นาด skin. กู ถ้า ทำปก มึ ซะ ง ส เกลี วย ยด แล้ว เก นะ มเป็นวิดีโอ The disease strips a person Nah, of aku the tam- ability tam- to tam- control tam- their tam- movement. tam- They effectively ทำสวย become แค่ไหน That sounds terrifying. คุณหล่อแค่ไหน สวยแค่ไหน เขาไม่เรี แม่ ย ง ก เหมื คุ อน ณ เดิม เรื่อง เหมือนเดิม เขาเรียก แบบ A เขา little clumsy earlier. It was correct. That would be the effects of Elazar, which is ไอ้เหี้ย preci- เหมือน with appropriate ตัว treatment, มึง the แม่งดรอ disease ป can เลย be effectively ดรอป controlled จัด before it progresses to a Dọc mà more hỏi à. serious stage. However, there is คือ unfortunately เอา still จริ no ง true คือ cure ค for นดู Elazar. ทุกทีที่ Nevertheless, กูเข้ามา Kale's เข้า mother มา still hoped คุย that there กับ was มึง something out แม่ง there. คนดูประมาณไม่ It ประมาณ appears you 6 are คนขึ้น anyway. ไปเว้ย The person who ไม่ดี eventually 6 คนแบบ I have no idea how this Kopay doctorเลย managed to do it, but her case of ทำไมแม่ง Elazar was ไม่มี however, Kale's days with the การเล่า Fatui เรื่อ were ง anything but เหมือน pleasant. ทำเหมือนไง Kale is a โลเก resilient ต individual and โอ always เค tries ก็ to คือแบบ appear ต้องยืน cheerful. แล้วก็ But her experience with the เจอผู้ Fatui หญิง has คนหนึ่ง left อะ deep แบบ scars. เขาค่อน Even ข้าง now, หล่อ she เท่ can และส still วยมาก feel เลย deathly เขา afraid เป็น of คนชอบ someone ด่าผม touching มาก her. เลยผมก็ชอบเขาเหมือนกันเพ หรื ราะ อ เขาด่าเก่งมากเลย หรือจะทำแบบนี้เหรอ เป็นเล่งอู้หู Oh, by the way, Paimon, อู้หู Kale wanted me to tell you that she's อู้ sorry for หู scaring you เนี่ย yesterday. จัดเชี She ยร์ also ลิสต์ wanted เนี่ย both of ใน you to know that she's sorry ใน for ใจ hiding her ของคุณ illness. เชียร์ลิสต์แบบแมตช์ตัวอะไรคือมันจะให้ I hope เลือก you'll get ส a อง chance อย่า to ง tell her that in สอง person อย่าง the next time you ที่ see her. สองตัวละครแหละมา Kale เลือก once กัน thought that it would be ว่า impossible มึง for ชอ her บ to ตัว have อะไร any real friendships. I trust that you two will never let my trainee experience such emotional โอ้ pain again. โห ผมแม่ง Don't worry, Tainari. We'll take good care of her. ปกสวยจริง จริงเหรอขี้โมอ่ะก็ขี้โมอ่ะ Well, it's not too serious at this กาก point. มากเลย She Oh, boy. overexerted, though I must Kimo, admit that Ishia. she was Oh, boy, interested nah. in the work of the forest rangers the ปกสว moment ย she น่า saw คือ us. แบบ I could see that she was แม่ serious ง about คนดู learning. So her stamina Wow. has gotten... All right, มาแต่ละ now that I've told you about เขาพูดไป Kale's ชนเนี่ยเขา past, พูดไปชนละ I think I'll head into the rainforest. ไม่มีอะไรสวยทั้งสิ้น We'd like to do something to help Kale too. All right, นี่ but เรา I must อย่า warn you ดาว two. เกรดตัวเองดี โอ้ ให้ Let's go then. We'll be looking for a นี่ plant เนี่ known ย as the จ Nilode ริงๆอะดิส Pala คอร์ด lotus. เนี่ยมันไม่ It's ควรมีบอ often ร์ด used เพล to ง help เว้ย those afflicted มัน with เป็นบอร์ดเพล Elazar งไป recover ซะ their energy. มันไม่ควรเอามาฟังเพลงเว้ยอยากไปฟังก็ดู YouTube หน่อย Hey, Tainari. Where exactly are we going to เอา find เอา this plant? เดี๋ยวเอาจริงนะบอดเพลง Nilode อ่ะ Pala lotuses can be found all over the ไอ้คน rainforest. ใช้ But คื it อ often grows คน right นอก here in YouTube Dark. นะไม่คือคนนอกคนเงิน YouTube คือบางคนก็งอใช้แต่ถ้ามึงไม่มีถูกไอ้อะไรวะ คือเขาขี้เกียจแบบว่า YouTube ไม่มีเรียน You are correct. ยู The Nilode ทูบ Pala มี lotus เนียน grows อะไร in the นั่นแหละ water. When fully Comment mature, lại. they look Điều like này giant à? blue flowers floating on the water's surface. Quite an attractive ทำ species, ไม if โฆ you ษ ask ณา me. มันก็แค่30 วิเองไม่ใช่เหรอ The large petals are actually the plant's leaves and sepals, which surround เหมือน a ขั very ด small ขั
ขัดมากกว่า
You should note that many of the plants found in Sumeru have names that are contrary ไม่ to their รู้มันเสีย species. คนใช้ Take the Discord กันมัน Calculata, for example. ก็เรื่อ The ง plant is not a นี่อยู่ lotus at all, but rather a vine. And then there's the Sumeru rose, which is not a rose and is ผมเป็ completely นคนที่อ่าน contrary แช to ท its เร็ว name. มากเลยอะรู้ป่ะแบบ Oh, แค่แบบอ่านอ่ะก็แค่ใช้ตาอ่านอ่ะไม่ได้แบบพูดไปด้วยนี่เนาะถูกไหมอ่ะก็แค่อ่านไม่ใช่เหรอ never bring up the topic of flowers with Tainari. เวลากูตอบแชทกูยังพิมพ์เร็วเลยแล้วกูพิมพ์ผิดแล้วกูก็ส่งไปเลยอะกูไม่สนเลย กูฝูเลย มัน ที เหมือ เดี น ยว โปเกมอนนะธาตุน้ำอ่ะมักจะแพ้ธาตุไฟเว้ยส่วนธาตุพืชมันจะแพ้ธาตุน้ำใช่ปะโปเกมอนอ่ะโปเกมอนอ่ะ โปเกมอนน่ะ ไฟแพ้น้ มันจะมีสามตัวไงบูจิกินะเด ำแพ้พืช There should be Nilo Nilo Kanye, Palalotus Nah, growing Pepsi. somewhere in this เออ area. Let's split up and begin พืชแพ้ searching. ไฟ If you could น้ำ manage to Nah. gather 4 of them, that would be sufficient. อืม We'll rendezvous here once you've gathered the มั needed งกร amount. แพ้น้ำแข็ง แล้วก็แฟรี่ แล้วพลังจิตอ่ะ พลังจิตแพ้ต่อสู้ พลังจิตแพ้ต่อ ความมืดชนะต่อสู้ ความมืดไม่ เหล็ก ใช่พะ แพ้ไฟเหมือนกัน โอ้และขี้เกียจนั่ง นี่เหรอ We've gathered enough new Atpala lotuses. Let's head back to meet Tainari. We found the lotuses you requested. Let me have a look. เป็น Good. กูเปลี่ยนไหม Very good. These are all เจมส์ excellent เปลี่ยน quality. รูปโปรไฟ ตามกั ล์ น มึงเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ I'm glad you two came along. นะ Your อยากให้ exploration อยาก experience helped save me a lot of Yeah. time here. อยากให้ It เปลี่ยน seems ว่า we even have enough time to stock up on other things I เสี need. ยง Hey, เสียงกู Tainari! เปลี่ยนยัง ไม่เปลี่ยน ถ้ายัง ระตุ ก็ เหมือนเดิม คือไม่กูถามว่า Someone's calling Okay. your name. They're dressed like Like the I forest thought, โอ ranger. เค Ah, yes, that's Amir ก and ระ the ตุกแบบ others. แย่ๆเลย But didn't they just set When off they're not một too lượt. long ago? What are they doing back so early? โอ้ยเจ็บ Let's go find out what's going ออก on. กำลังกายมาแล้วอยากกลิ้ง นั่นแหละ ในวันนี้ก็ต้องแบบผ่อนคลาย ฟังเพลง ฟังเพลงกล้ามเนื้ออยากว่าฟังเพลงกล้าม อื เนื้อ ม เปิดเพลงแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยอะมันจะได้แบบ ออกกำลังกายแล้วแบบไม่เปิดเพลงมันรู้สึกว่า Tainari, เหนื่อยเว้ย thank เหนื่ goodness อย we เว้ย found you here. We were just about to head back and find you at What the Genshin. hell? Yeah. What's going on? We just discovered a withering zone. The withering is back? อืม The patrol route you were on should have been already อ่ะ cleared กู just a นี่ week ให้ ago. นะกันไอ้นี่เลย Appeared กดไลค์อ่ะ นี่กูจะส่ง Can ให้ you มึ tell ง me โด the ย exact โดย location? แท้เลย โดเนทอ่ะ It's up ahead, deep in the river Wow. valley. It's appeared in a Wow, stock cái of gì blocks luôn. nearly the Cái entire gì northern là part of the gì? valley area. So we decided Cái to come gì, find you as kiểu quickly hot. as possible. เคียวโคตร คน And the น่าจัด radius of the contamination? น่าจัด น่าจะ น่าจัด Sorry. ไม่น่า I จัด couldn't get a clear enough view to tell. เล่นเล่นมุก No นี้ one แม่ in ง our เลย patrol team had a Something vision, จัดหรือไม่ and จัด it appeared to Feel still be like- spreading. So we didn't risk getting any Ooh. closer. Okay, I ถาม understand. หน่อยว่ามันคืออะไร You made the right decision. I'll go deal ก็ with คือ it เว็บ right away. อะไร In วะ the meantime, เว็บมัน please จะ guide these มี two back สอง to ตัวเลือก Gandharva. แล้วเนี่ยสิ่งมึงง่ายๆยูทูบเบอร์มึงกดไอยูทูบเบอ You ร์ two มา have only ปุ๊บ just ใช่ไหม arrived in Sumeru. Ah, You're man. still unfamiliar with many เลือก things ได้ in ว่า this land. เออ There's เลื a อก unique type ยู of ทูบเบอร์ anomaly ที่ that ช occurs อบ in the Sumeru แค่นั้นแหละ rainforest. มัน It's ให้ called สอง the ตัวเลือก withering. มาประมาณนั้นแหละ The affected สองช่อง areas ดัง not only จบ cause แค่ nearby นั้นจบ vegetation to wither, but it's กู also ขี้เกียจพูด lethal แม่ง to เหนื่อย wildlife and even เข้าใจ people. If you don't carry a vision, Yes, Amir is absolutely right. As Amir นั่นแหละ said, แม่ง only someone with a vision, that is, the power to manipulate elements, will be able to resist the withering's corrosive effects for a time. that's right. If any of the forest rangers without a vision come across a withering zone, อาหารบี we บ first กล้า make ม a record ได้ of the location 180 and กรัม then have a ส่วน ranger กู with the บีบ proper ได้ตอน abilities นี้ deal ก็ with it, กี่ like กรัม Tainari here. Only someone with a Like, vision can venture 50 within a อยู่ withering zone and find a บี way บ to deal ไอ้ with เค it. รื่องบีบมือ อืม ที่มันต้องบีบอะ
ข้าม you ยู don't โน seem to carry a ไม่ vision. ดิข้าม แต่ ยูโน ดูเธอไม่ได้มีวิชั่นนะ Don't worry, he may not have a vision, but he's a Pero real como pro que at viene using the aquí power of the solo, elements. ไอ้มันคอยช่วยเลย Seems the rumors about you were true then. In that case, ยูโน alright, you two may accompany me. สกายเลตไวโอเลตไอ้เหี้ยมาเป็นเกมโปเก We มอนเลย typically สัตว์ only เลย teach visitors โปเกมอนผมเลือกแล้ว ผมเลือกแค่ตัวเดียวอะผมก็ชนะพวกคุณได้ นี่บอกเลยว่าโปเกมอนตัวเนี้ยเป็นโปเกมอนที่สามารถทำลายล้างโลกได้ มันคืออาร์เซอุสครับรู้จักเปล่าอาร์เซอุสอะที่เหมือนม้าที่เหมือนม้าที่แบบเป็นเทพเจ้าของโปเกมอนอะ อ๋อเอามันเป็นท่า normal นี่หว่า don't move any ก็ further. สัก Look โด there. นสัก ถ้าแสง Quang. Oh, Paimon doesn't. That is the withering. ก็ไม่ดิ All right, traveler. We're gonna have to enter that withering zone. Once, thank you. เน็ตมึงปิง But I must warn you, เน็ตมึ even ง with ปิงแล้วมึง elemental คุยกับกูแล้ว powers, กู once you ฟังไม่ step เข้าใจ inside the withering zone, you may experience extreme May discomfort. You ready then? ฟังไม่ออก Let's go. ทำ ใช่ ยัง กู ไง ฟังไม่ออกใช่กูฟังไม่ออก พื้นที่แห่งความตายเราไปกันเถอะ โอ้โห วิธีปลุกกำลังใจ เฮ้ย วิธีแห่งความตายไปกัน First, we must locate any branches to. เอาว่ะ โอ้ย มาละเสียงกูเหมือนเดิมไหม อะไรนะ ปฏิบเมดเหรอ อะไรมาซัมมอนวะ โอ้ยแม่งเลยซัมมอน ซัมมอนโคนิโครธาตุน้ำแพ้ธาตุพืชจริงไหมเนี่ย แค่ไง น้ำแพ้สายฟ้า เกมนี้ไม่รู้ Hey there! น่าจะน้ำแพ้สายฟ้า ถ้าเกมโปเกมอนแพ้พืช Hey there! Hiya! เกมนี้กูไม่รู้จริงเงินเกนชินเนี่ยถ้าโปเกมอนพืชแน่นอน โอ้ยาว พืชทำคูณ 4 กับน้ แล้วหินนะ Feeling lucky? Coming at ya! ำหิน แพ้น้ำหิน ต่อ แพ้น้ำ สู้ด้วย หินแพ้น้ำไง Ah! Ah! หินมันแพ้น้ ก็ Hiya! หินไงหินไงหินมันก็แพ้ต่อตู้อีกแล้ว ำนี่กูรู้ได้ไงล่ะเหรอ เพราะว่าไอ้นั่นน่ะ ไอ้ยิมของไอ้ที่เป็นตัวไส้เดือนที่เป็นหินนั่นน่ะ Great work. เขาบอกว่า Now that all the branches have been cleared, we'll need to take care of the tumor. เอาจริงอย่าเอานกไปนะกันเพราะแพ้คูณ 4 โดนแน่นอนนกคุณจะโดนนะคูณ 4 แน่นอนเหตุผลอะไรไม่รู้ แรงว่ะกดจบแล้วเนี่ย ไอโลเวสปืนเลน Coming at ya! Ah! Haha! Now, destroy the tumor of the withering. โปเกมอนฉันรักอยู่โปเกมอนโปเกมอนโปเกมอนเมื่อไหร่เขาจะจับปิกาจูได้สักทีวะตั้งกี่ปีแล้ววะเนี่ยโปเกมอนออกเนี่ยคือ Yes. แกแค่เมื่อไหร่จะ Thanks จับ to โป you เก two, มอนได้สัก we ที were. Tainari? It's that obvious, huh? ก็ Recently, มันจับ the แล้ว rate แหละ at มั which น withering จับ zones ทุก appear รอบ has been จับทุกรอบจน increasing. ปิกาจูกู Even จะ though เป็น we were able ปลา to เน่า quickly แล้วเนี่ย clear that withering zone, it won't be long จับ before ไป another one จับ appears. มาแล้วจบ If that จ simply บ meant ภาค more work for me, ถ้า then จะ that ที่ wouldn't be an ปุ๊บ issue.
แม่ง But it's far more ภา severe ค than กับ that. ภาคไอ้นี่ The withering is ภาค leaving ของ lasting effects ภาค on ห the นึ่ง rainforest ภาคใหม่ itself. นี่แม่งไม่ For เห็นเล็ก instance, พุ่ง even though ล็อก we cleared เก็ต out เล the ย withering zone, ขนาดแต่ แม่ ก่ ง อน เออ plants that were affected ข will นาดแต่ not ก่อนกู recover. ไม่รู้กูเล่น This โปเก presents มอน a โก crisis แบ for บ the ไมค์ครับได้ ecosystem ไง itself. แล้วกูก็จับหม Many ดแล้วกู plants ก็ in the ไม่รู้กู rainforest จะไป are โดนกับ already ใคร in decline, เพราะกูเล่นคน directly เดียว impacting the wildlife that Yeah. depends on those plants. กูเปิดเซลล์ไม่เป็นได้ซ้ำแต่ก่อน And most disturbingly, ไม่รู้เดี๋ย as the กูก็พ appearances ยายา of ม withering. ทำแบบลูกบอลนะ I'm กูต้อง still เอา not คอน sure มา of the exact เพื่อทำเป็น reason. โปเกบอล However, I'll I've pitch received my word from Hampton acquaintances at the academia that similar cases are being no, none that we know of. เป็น The Minecraft withering has Pokemon been เวอร์ชัน recorded in 1.7 Sumeru for millennia. It oh, Jamได้เลย by the จำได้ way, have you heard of Irminsul is a tree located deep beneath the surface. Although it isn't like any I'm sure you've heard of ley lines, right? They're like the roots of Irminsul, spreading and extending from a massive cavern deep underground all the way up to the surface. มาเตือนโพนี่มาเตือนโพนี่มาเตือนโพนี่ Ley lines continually Peter absorb Parker the memories of this right. world, which are then funneled into Irminsul, Oh, don't fight, allowing look, it to kick collect him, knowledge get and it wisdom back from to ancient time, times to แบ่งปัน present กั day. น The Dendro Archon is Ku- known as ku the du god, na. and Ku as siya for ba the ako ku du withering, that's right. ทุกตัวละครที่ My เป็นตัวนาง ancestors เอก learned อะ of คือ this แม่ง from เป็นผู้หญิ Greater งหมดเลย Lord เว้ยแล้วทำไม Rukadava's กูต้องดู familiars. ทำไม I'm Tama afraid yung we kumilo. ranged. Ah, All tama right, yung kumilo. that's enough on this topic for the ใช่ไหม time คิว being. นอนมันก็ชอบ Now ดู that we've taken care of มันชื่ออะไรกันแน่หนู อ๋อกูก็ดูนะไอ้ไม่ที่เธอ My Little กู Mermaid ดู My Little Mermaid ดูป่ะ เอ ดู อ ป่ะ จริงกูดูนะ กูดูทั้งองค์หญิงอ่ะกูยังดู องค์หญิง พวก เซเดอเรล่าผมยาว เออทั้งดูทุกแนวเลยคือดูทั้งหมดเลยของค่ายอะไรวะดิสซี่หมดเลยยกเว้นมาเวลกูดูหมดเลย นี่ การ์ตูน อยากรู้ส ดู ปอย หม ป่ะ ดเลย อยากรู้สปอยป่ะจริงๆแล้วซินโดเรลล่าเขาไม่มีผมนะเขาใส่วิกพูดจริงพูดจริงไม่เชื่อมึงไปดูเทคดิ รู้ตั้งนานแล้ว เขาใส่วิก ไม่กูรู้ตั้งนานแล้ว ว่าเขาไม่มีผม กูแค่ขี้เกียจไปดู แบบจริงๆเขาหัวร้านอะไปดูเทคอะเข้าใจปะคำว่าเทคอะเทคยักษ์เขียวๆนั่นน่ะ ไอ้ยักษ์เขียวที่กูชอบดูนะ ชอบดูมากๆจนกูก็ เริ่มนี่แล้วล่ะเริ่มหาย อาบ จาก น้ำด้วยโคลน เสร็ อะ จ นะ เรียบร้อยแล้วคนรู้จักอนิเมะได้ตอนไอ้นี่เลย ไปดูไอ้นี่อะไรวะเซเลอร์มูนแม่งจะฉายพอดีด้วยนะตอนกูดู กูไม่ดู พี่ลิเกียวก็ดูอ่ะ กูดูทั้งพี่ลิเกียวครับ บิกิเมาไม่ล่ะโหลบิกิเมาอ่ะ ก็ดูอยู่แต่วันเนี้ยดูแค่ถ้าจะไม่เด็กตอนเป็นเด็ก an แค่ answer กด from this ช่องเด็ world? กไว้เพื่อดูเมสเฉยแม่งวิกิเขามาก่อน ก็ดูไปนิดนึงแล้วก็ ก็ตื่นตอนเช้าๆจะได้ดูไม่ใช่เหรอก็ตื่นเช้าๆดิ ใช่ตื่นเช้าแล้วไง ตื่น เช้า เช้า บ่อ ไม่ ย อยาก แล้ว ดูโปเกมอน ตอนนี้ เปิดมาเป็นชินจังนี่กูปิดเลย อันจริงไงกูดูอยู่คือมีโคนันเซเลอร์มูน เมื่อไหร่จับผลลาย พิ ได้ ติ ที เคียว เมื่อไหร่จับผลลายได้ อะไร ที วะ แล้วก็มี Oh, ไอ้ Tainari, อะไรวะ you all made it back. เคโอ How did it go? นิวจำ the ได้เลย withering แม่ง zone เค you โอ reported has been taken ฉาย care of. ช่อง7หรือช่อง เขาถามว่ามึงเป็นชายแท้ใช่ไหม แม่ง ทำไมมึงแบบอันนี้วะตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะโดนขันแกเอง จริงๆแล้วอ่ะ ไอ้ เจ้าหญิ เหี้ ง ย แห่งดวงจันทร์ของจริงอ่ะคือปางมุจินเว้ยเขายังบอกเลยว่าโอ้คนนั้นเขามีรูปพระจันทร์ตรง This กลางหน้าผาก dustbird is Apasia's เขา designated ก็คือ courier ปาง for มุจินเว้ย urgent news. จริงๆแล้วตัวแทนแห่งดวงจันทร์คือ How ปาง could มุ we จิน forget? แกน่ะ So did ดู something ภาคไหน happen? มา เอา Let จริ me ง see ไง what's written in the letter first. เอาจริงคือ Weird ไอ้ expression on your เซเลอ face. ร์มูนอ่ะกูดู Just let แค่ Paimon read it. ตอนนั้นโผล่มาคือเข้าสู่ฉากYes. Allow me เข้า to สู่ explain. ตอนที่ After เป็น we ต brought, อน she must นี้ have เลย just finished.
It's been Oh, nearly my. 3 days since she's had anything ไป to คุย eat. ลากตัวม่วง วันพีชเจอ Well, ก็คือตูดของลู obviously, ฟี่ because, needless to โซ say, โลกับซัน I've จิ got some เป็นเก emergency. ย์ Wait, อุ you ซบ want us? ติด Let's find ห out. มี So, ที่เหลือ How do you feel? ไม่รู้สิจำไม่ได้แล้ว Really? But wait, how'd you นี่ know? back when we were เอา clearing จริ the งนะ withering zone. ไทย And if I แท้ may เว้ย ask, ต้องดูพิธีเคลียร์ That's เว้ย correct. Those รู้ weren't รู้ไหมการ์ตูน hallucinations at all. ผู้หญิงที่ Though I don't intend to แม่ง apologize for สาว deceiving ร้อย you. เวทมนต์เวอร์ชั่นแบบ Because what you อะไรวะ saw is of หมัด significant ล้วน importance. ๆแล้วก็ Not ใน just for พ the ลัง nation จบ of ตอนท้าย Sumeru, but the entire เอ่ world อ of แล้ว Teyvat. แล้วมึงไม่ชอบแบบ My การ์ตูนแบบแน forefathers ว were ที่ shown much แชทมัน favor ต้องไล่ by คาถา greater อะไร Lord กันนะ Ruka Devada. กูชอบคาถามากเลยนะ We แล้วกู took an oath เอาไป to ทำจริง protect ๆอะ this nation คือ ไฟ together. เยอร์ไฟเยอร์ Now that ได้ that ศัพท์ภา duty ษาอัง has กฤษด้วย fallen เอ้ to ย me, กูชอบกู it ชอบ was a part of my responsibility. Now, after seeing you in action with my พิ own ธี eyes, เคียวแม่งคือ you have ของ earned my ดีเลย confidence, แบบ and I no longer โค feel ตร the ดี need to hide any กูต้องไปดู secrets ไม่ from ได้ you. คิเคียวคืออะไรเนี่ยฮะให้กู พิ ไป ธี ดูไหม เคียวเป็น พิธีเคียว การ์ตูนสาวน้อย When เว you ทมน passed ต์ out, ใ your ช้พลั consciousness ง had connected directly with ADK Irmin's soul. กล้าม What เนื้ you อ witnessed ล้วน were actually realใช่เหรอ memories contained within มัน Irmin's ต่อย soul อะ itself. ๆสายหมัด I could try Ờ, to mình tell พิ you ธีเคียว more, เนี่ยนะ but it would be Toi- better toi if you gặp- went to ask ต่ Hypatia อยแบ instead. บต่อย Her focus ต่อย on เสร็จปุ๊บ meditation เอ่อ and use of spirit เขา borneo เขา are aimed at หมดแรง establishing ปุ๊บ a connection ใช้ with ท่าไม้ Irmin's ตาย soul, ปิดยิง just ดี as จบ you did. ทำไมไม่มาปุ๊บแล้วไรเดอร์คลิกเลยวะ Will she really help? ทำไมมาปุ๊บต้องตบตีกันก่อน That was mình có because when rider you ran kick à. into her, อ่า มันก็ please ไดเดอร์ wait ขี้ here ใส for a ด้วย moment. อ๋อเฮ้ยการดไฟเป้าเอ้ยแวนการ์ดเป้าผมมีอยู่การดไฟแวนการ์ดก็มายูกิก็มา อ๋อออนยูกิการดไฟพวกบัดดี้ไฟก็ดูเหมือนกัน มีไอ อ๋อ กีการ์ดด้วย ทาสุคุหล่อค่ะ เยอะแท้ทาสุคุอ่ะ Here, take these. ผม ไอ้ ช เหี้ อย บ บัด กา ดี้ โอ ไฟ Light ใช่ pack ไหม for ผมชอบ Hypatia, กาโออ่ะ as well as อ๋อ some กาโอ other มันเป็น มั ลู น กพี่เจ้าแห่งสุริ ทาดู สุริ คู วันนี่หว่า เนี่ยหล่อจริง Also, ใช่ใช่ here's a letter that I ผม would มัน like. ยาว แต่ No, ว่ามันเป็นเด็ก I นะ should be the one thank. เอาจริงนะ ผมยาวมาก กู เลย ไม่ นะ ชอบอ่ะเนี่ยกาโอ อ้าวทำไมอ่ะ ชอบยิงตัวหนึ่งคือเป็ พ น ระเอกมึงไม่ชอบเหรอ ไแล้วว่าชื่อ มึงไม่ชอบพระเอกเหรอทำไม ตัว วะ ตัวร้ายเว้ยตัวร้ายหลักเลย ตัวผมขาวอะนะ กาเอ็นเว้ยกูชอบเพราะมันเท่ มันเท่แล้วมีมังกร3 หัวด้วยมัน ดา เท่ สีดาฮากา เท่ ไม่ ไป ใช่เหรอ ใหญ่ แล้วมึงชอบอันนี้ปะแล้วมึงชอบยี่ตกใจกูคิดว่าตกน้ำซะแล้ว Propagate! อะไร มึงชอบตัวที่มันอยู่ในผ้าที่มีเทพอสูรที่มันชอบกินเนี่ยที่มันชอบกินหนูอะไรที่อย่างนี้แหละที่เป็นบัดดี้ของมันก็คือตัวตะขาบที่มันหิวอะ อ๋อไอ้ชื่อยามิเกโด ใช่อย่าไปกินดูร้อยหน้า แล้วก็ของเขาชื่ออะไรวะชื่อไม่ลืมชื่อไอ้ตัวร้าย คือ ภาค100 เขาต้องกูหิวข้าวตามเลยอ่ะคือเขาแบบแดกกินคือเขาชอบกินอะไรรอหน้า ถ้าตัวร้ายที่เก่งสุดคือให้เป็นกาเอ็นมากกว่าพวกเคียวยามากกว่าเพราะมันเก่งแล้วก็ ฟีเจอร์ฟ เนื้ อ อ ร์ เรื่องมันมาถึง2 ภาค 2 ภาคเลยคือภาคแรกกับทิปเปิลดี ที่เป็นดีมี เนี่ยเก่งนะเอา รัม จริง บังเกอร์มีเราจังแล้วก็มีอะไรอีกอันนี้มี4 ภาคแล้วปะหรือว่า3 เบา 3หรือ บัส 4 ไม่คือมี3 ตัวถูกแล้วมีดำมีเบา มึง มี เรียกดำอย่างนี้เลยเหรอ Let's go inside and see how she's ด doing. ำเลยดำเลย ไม่มันชื่อรัมมันชื่อรัมมันชื่อว่ารัม เออ รัมแบบอร่อยอ่ะเข้าใจปะ ล เออ ำลำแม่งกูชอบเรียกว่าดำมากกว่าเพราะแม่ง รัมไงเราเด็กรัม ลำดีวะ ดัมบังเกอร์รัมบังเกอร์ริวดัมบังเกอร์ เอาจริงนะไอตัวนั้นเนี่ยกูไม่ได้เรียกชื่อแบบปกติหรอกกูไปเรียกชื่ออีกชื่อหนึ่งมากกว่า แล้วก็กูไม่ชอบเฉยๆแหละกูเล่นคือมีเด็กแค่เบา โอเค กูมีเด็กมันด้วย กูรอถา จั ม ด คน เต็ ดู ม อยู่ ด้วย กูรอถา จั ม ด คน เต็ ดู ม อยู่ แล้วด้วย
แค่อยากถามว่าตอนที่บัดดี้ ไอ้ เอาบัดดี้อะไปสู้ในสนามอะคือเราต้องทิ้งการ์ดบนมือหรือว่าเราต้อง ให้มันไปเรียกมันไปสู้เลย คือผมไปดวลกับเพื่อนแล้วผมไม่รู้ว่า เอาบัดดี้อะไปสู้ยังไงแล้วคือผมก็ตีจนเพื่อนแพ้แต่ว่าผมก็อยาก วางช่องครับ ไม่มันอยู่ข้างๆแฝกแกมันอยู่ข้างๆแฝกเราก็อยู่กับตัวเราอะอยู่กับตัวเราอะ มึงรู้จักไอ้นี่ไหม ฮะ มีช่องกลางช่องซ้ายช่องขวาใช่ไหมมึง ฮะ วางบอกว่าบัดดี้แล้วก็วางแล้วจ่ายค่าคอร์สแล้วมึงจะได้เพิ่มเลือด1แค่นั้นแหละ ทำไมต้องจ่ายค่าคอร์สอะ แล้วที่เหลือสกิล บางตัวก็จ่าย บางตัวไม่จ่าย มึงเอาเป็นบัดดี้ตัวอะไรล่ะ ตัวก็ก็เห็นในหนังใช่ไหมเขาแบบเอาการ์ดตรงมือเนี่ยทิ้งแล้วก็มันก็ไปด้านหน้าได้ แต่ชีวิตจริงคือกูไม่รู้ไงว่าทำไง คือทำง่ายๆคือทำจากไอ้บัดดี้บัดดี้ที่อยู่ข้างๆแฟนใช่ไหม จ่ายเกรด ทำ ปุ๊บแล้ว เป็ ก็ น ให้ไป ตัว วางไว้ เล็ก จ่ายเกรดไว้แล้วก็ไป Some water first. วางไว้ตรงช่องอะไรก็ได้ที่มึงอยากไว้ Wait, อ๋อ มันสาระล้วนๆเนี่ยถ้าเล่นบัดดี้ไฟอ่ะ ดีไฟ เพราะกูเล่นบัดดี้ไฟเนี่ยกับเพื่อนบ่อยจนกูจำทุกสกิลได้แล้ว really? ดราก้อนิก Oh, พันนิเชอร์ maybe you're กับ right. สมัท Go พันนิ investigate เช the อร์ area. กาแกนทัวร์ผานิชเชอร์ต้องออกเสียงด้วย ออกเสียงยาวด้วย ถ้าอยากใช้ท่าไม่ตายอ่ะแห่งเข้าเรื่องการ์ดปุ๊บเนี่ยกู This place is huge. ก็จริงก็จริง Paimon knew there's Don't do something off Jing. about that cave. ต้องดู Find แบ a บ way to get over there and have a 100% เลย closer look. ดูแล้วก็ดาวน์โหลดเลยนะ Maybe we'll find a lead of some kind. นี่ไงตามมาละ Umbrella warfare, I guess. เอาจริงมีการ์ดอยู่แหละมันทำเด็กงามไปแล้ว2เด็กคือดาร์คอนสวายกับของเต็มแล้วก็Swear by my sword. สังวาย ไอ้มือ4เลือด20ไงแบบ เป็นหุ่นยนต์ แบบ หน้า เทพไอ้เหี้ย ไม่มันเป็นแฟกดาร์คอนสวายคือมันจะใช้แค่มอนเตอร์อย่างเดียว แล้วก็มอนเตอร์ที่เผาเป็นมังกรหรือดราก้อนได้อย่างเดียว เวทบนต์ก็ใช้ไม่ได้ มือ4ใบ2เกรดเลือด20หน่วย ไม่ได้อ่านแฟกต์นานแล้ว ไอตัวดราก้อนสวายนี่ แค่งงนิดหน่อย แต่ที่3ชื่ออะไรวะดราก้อนชื่อมันเป็นภาษาโรมัน รัสเซีย ที่เกียจนั่งพูด ดราก้อนโวล สาม ดาร์คฮีโร่คาร์เนชั่นนี่คือ ดาร์ อะ ค ไร ฮีโร่ไม่ Carnation คือ เขาเขียนว่าคาร์เนชั่นนี่คือนมเหรอ่ะ ดาร์คฮีโร่มันไม่ใช่ไอ้ มันก็คือ ถ้าพูดจาก มันก็คือ ใจ ฮี เล โร่ ย อะมันก็คือ มัน ฮี มี โร่ แฟกต์คือ มันก็คือฮีโร่แต่ว่ามีแค่ด้านดีกับด้านร้าย เออ ก็มีสองฝั่งแค่นี้แหละแต่ว่าเป็นโวลเดียวกัน มันคือโวเดียวกันเลย คือฮีโร่โวแค่มันเป็นเผ่าดาร์คฮีโร่ ใช่มีฮีโร่ดีแล้วก็ต้องมีฮีโร่เลว แฟกต์จำไม่ได้แล้วแฟกต์มีอะไรบ้างดาร์กอนโวเอนเชนโวแมจิกโว เมจิ ดาก ก้อน โว ดาร์กอนสวาย รู้จักแอนโมไดปะรู้จักแอนโมไดปะคือถ้ามันโดนอัญเชิญลงมาแล้วมันสามารถไปหักคอคนอื่นได้อะเห็นเขาบอกกัน ใช่
ใช่ คือสกิลมันคือทำลายมอนเตอร์ ก็ หนึ่ง คือหัก ตัว คอ กูโดนบ่อยด้วย ก็คือเหมือนหักคอ นั่นแหละ พลังสูงแค่ไหนเลยโดนหักคอตก ไม่ต้องเล่นไอ้เหี้ย แต่ว่าไปดู โคตร ตอนหนึ่งอ่ะ ไปดูตอนหนึ่งมา คือเขาเล่นภายใน1 ตาคือจบได้เลย เพราะว่าใช้สกิลบนมือหมดทุกอัน แล้วก็ใช้ซัมมอนช่วยติดก็ ก็ คือ ก็ก็ทำได้นะเนี่ยวันอื่นคือทำได้หมด Hey there! Proper send up! From the Đấy. Cena with ใน love. ในชีวิตจริงก็ทำได้เหมือนกันประเด็นคิวแบบเคยมีคนพูดไปไหมว่าไฟนอลเทิร์น ไฟนอล เทิร์นสุดท้ายของเกมแล้ว ถ้าไม่พูดไม่ได้เหรอ Spring forth! Watch out! ไม่พูดก็ได้แหละมันก็ Proper send up! คือ From แม่ง the Cena with มี love. คนในกลุ่มเหมือนแวนการ์ดแม่งเจอไฟนอลเทิร์นแล้วแล้วก็แม่งแพ้มาแน่ๆเลยดูของแม่งด่าไอ้พวกเดียวไอ้เหี้ยการพูดไฟนอลเทิร์นอ่ะไอ้คนเดียวเท่านั้นแหละ Power of the ended python! ไอ้เหี้ยเหมือนมีเกตกับเพื่อนคนหนึ่งเลย Hey กู there! พูดก็พูดเหมือนกัน Hey เลย there! ไฟนอลเทิร์น ก็ มันทำฉากอะไรตั้งแต่ตอนที่มันนั่งไหมอย่างเช่นว่าหยิบการ์ดออกมาทำเหมือนกับมันจะฟันอะไรสักอย่างอะ Hey there! มันการ์ดจริงมันไม่นี่เหรอ Hey there! มันแค่เร่งได้โอ้แข่งรอบนี้โอ้เด็กแม่งก็มีดัก 2,000 อะไรวะไอ้เหี้ยภาคลูกเก่าเป็นครั ไอ้ บ ตัวร้ายหลักลืมเลยโอ้โหจำได้แล้วเดี๋ยวแป๊บ I really want to go traveling. โอ้ I don't ไม่ mind แล้ว where we อย่างเงี้ go, ย as long as I have ไม่ my ใช่ ไป ยาง คุ วัด ย ผม นั่ง มันจะช่วยได้นะ มันต้องมีกิบด้วย กิฟฟอน กิบอะไรที่มันหนีบอะหาทางเข้าไปยังชั้นบนของโพรงต้นไม้ต่อคาร์เนชั่น โอ้โหอัปเดตช้านะเนี่ยเมโวไอ้เหี้ยอัปเดตช้ามากเลยอัปเดตช้ามากเลยตอนนี้ ดูนะ แม่งอัปเดตตัวโซโล่เอวูชิน สุกุนะตอนนี้โดนยูจิใช้ไม้จิ้มฟันแทงจนสุกุนะตายแล้วนะเชื่อปะ ไอ้เกียอย่าพูดชื่อดาบเทพกูแบบนั้น ไอ้เหี้ย ดาบแห่งการวิพากษากลายเป็นไม้จิ้มฟัน แม่ง กลายเป็นไม้จิ้มฟันไปซะแล้วเอ้าก็มันแทงหลังอ่ะก็มันโดนแทงหลังอ่ะก็เหมือนเดดบาร์เดย์ไลท์ไงตอนที่มันโดนอุ้มอ่ะแล้วแบบแทงหลังไงไอ้เหี้ยดาบวันช็อตได้ไอ้เหี้ยดาบวันช็อตได้ไม่เห็น คือ ไง บางคน เรีย ก็ ก สันนิษ เสี ฐาย น เลย ว่าบางคนก็สันนิษฐานว่าไอ้ทนายอ่ะตายฟรี What is going on ใช่ here? This place is getting เพราะว่า weirder ฉาก by บาง the อย่างที่เขา minute. เผยออกมาก็คือฉากที่โดนยูจิอ่ะถือดาบเป็นการพิพากษาแทงสุกุนะด้านหลังนะเหมือนเดดบาร์เดย์ไลท์อ่ะแล้วก็มีอีกฉากหนึ่งคือยูจิอ่ะโดนสุกุนะบอกว่า
ฉันนั่งเบื่อแกก็โดนฆ่า ไม่ไอวิธีที่สองไม่เป็นจริงหรอกเพราะยูจิเป็นพระเอกแม่งต้องมีสกิลพระเอกโผล่แหละไอ้เหี้ย ถ้าไม่โผล่เลยคือแบบ ไม่สมเป็นพระเอก ไม่สมเพลงพระเอกอะไอ้เหี้ย ไม่เคยเห็นว่าตัวละครอะไรแม่งไม่มีสกิลพระเอกแบบนี้เลย อย่าพูดถึงไอ้มายิโตะไอ้นั่นเนี่ยยูจิแม่งแท้งจริง ไม่สกิลไม่สกิลพระเอกอันนั้นคือความแค้นล้วน ยูโรคิโตะแกฆ่านานามิ อันนี้เรียกว่าไอ้สกุนะกับยูจิสู้กัน น่าจะต้องมีสกิลพระเอกแน่นอน ยูจีไหนอ๋อลืม ก็เนื้อหัวชมพูเอ้ยให้พูดเหมือนเนื้อหัวสีส้มไม่หลายแม่งเอ้ยมันก็เนื้อเหมือนกันกับยูจิเลยแม่ง ไม่เธอเจอกันอีกแล้วนะ หัวส้มหัวส้มแม่งนะก็พระเอกหัวส้มก็บทก็น้อยเหมือนเท่ากับยูจิเป้เลยไอ้ คือ เหี้ย ในความทรงจำเนี่ย รุ่นพี่ด้วย จำอะไรไม่ได้ เลย จำอะไรไม่ได้แล้วหัวสีส้มใครวะบาบาร่าเหรอ ไม่หัวสีส้มบีไง อ๋อ พระเอกหัวสีส้มกูพูดพระเอกหัวสีส้มก็ Where'd that come? รู้อยู่นะ Propagate! Germinate! ก็ไอ้เนี่ยอิซิโกะในบีแม่งก็บทน้อยเหมือนกันมีบทตอนท้ายเลยตอนสงครามเลือดพันปี Hey แม่ there! งเพิ่งมีบท โดนหักปนักไข่ไปซะแล้ว เทียมยอด With rocks. โดนหักปนักไข่ไปแล้วนะ ก็ชนะอยู่ดีแหละ ก็ชนะได้เพราะอะไร ก็ชนะอยู่ เพราะ ดี ดาบคนเก่าหน้านะโดนหักมันบังไข่ไป ใช่ โดนหักขับเนี่ยหักไม่มีแล้วอีจิโกะ ก็ ซาแบบ ก็ไอ้ ซาปาก็นาตีอันตีทีโดนหักโดนทำลาย ดาบรู้ไหมว่าดาบนั้นคือดาบยูฮาบัตที่ ยูฮาบัต เป็นปลอมแปลงเป็นไอ้นี่ยูฮาบัตกลัวมันก็เลยหัก คือเห็นภาพดาบนั้นปุ๊บ แล้วทำไมไม่อันตี2 รอบ Watch out! รอบ Hey ดาว there! นี้ก็ แบบหักไปแล้วคือต้องรอสกิลดาวอีก Hiya! Attack! That's ไม่ the มัน way. หักปุ๊บมันแตกปุ๊บใช่ไหมมันจะมีโผล่ดาบใหม่มาโผล่มาจากไหนไม่รู้ มันไม่ได้โผล่มันก็คือดาบอันเดิมอ่ะมันก็คือดาบอันเดิมที่ ดาบ Watch out! มันเรียกว่าอะไรมันเป็นแบบดาบประกบเลย ดาบแบบ ป เดิ ระ ม กบแบบ มันเหมือนกับเอาดาบ2 อันไปรวมกันกลายเป็นดาบใหญ่ Ow! ที่กูเห็นนะ Fine. เล่นเกมเห็นชินแล้ว มันก็เอาทั้ง Faced others like him before. What's wrong this time? มันก็แปลกนะคือแบบแปลกจริงนะ ไอ้เหี้ยวนมาจากตอนแรกดูวนอยู่ตรงดิสนีย์อยู่ แล้วหลังๆแม่งเริ่มเอาอนิเมะมา มันคือไวรั แต่ ส ฟักแม่งไม่มีอะไรคุยอยู่แล้ว ไอ้แกคุยใน YouTube ก็ได้วะ Your meager existence in her eyes is that of an annoying bug, only to be stepped upon. เอ้ย นี่มันเดมอีก8 คนว่ะใกล้300แล้วอีก8 คน กูก็บอกอยู่อีก8 คนนี้อ่ะ Today will be your last. 8 คน8หัวใจ ให้มันเหลืออีก7 คนเนี่ยกลายเป็น7 คนไงให้เหลืออีก7 คนไง7 คนผู้โชคดีอะไรประมาณนั้น เฮ้ย
ฝันไปสักครู่ What do we do? เดิน We นอก haven't ไม่ seen มี Hypatia ของ anywhere นั่น else. เล Oh, ย there she is. Quick, let's see how she's ที่ doing. ตรงนั้นเอง Well, the good news is that she's still conscious. เต้ Hey, เชิญ oh, guess that makes sense. She does look kind of rough at the moment. Anyways, we can talk about this later. การ์ตูนหนัง Gotta make จี sure น she's ที่ alright first. เยอะชิบเป่งเลย หนังเอาจริงการ์ตูนของจีนนี่ Wait a sec. ก็สวยเนื้อเรื่องก็ดีอยู่ We ใน can เรื่อง put มัน that ก็ to ดี good อยู่ use. ดีตามของไอจอมยุทธน่าจะเป็นหนึ่งท็อปร้อยเลยนะงั้น คือซีรีส์อ่ะ ที่ Who's ชอบดู Tainari, is that you? ไอพวกจอมยุทธมันดูแล้วมันไม่ค่อยเบื่อ เพราะจอมยุทธมันมีฉากชึ้งตึงเหมือน It's okay. พลัง You ก็ can โอ relax เวอ a ร์ bit, กว่า yeah? อนิเมะบางเรื่อง Sent us here to bring you some แม่ food ง and water. สังสาร Here. กับชาติมาเกิดอ่ะ แม่ง จำ เอ้ ความ ย จำได้ด้วยเหรอมีเนตรวิญญาณด้วยโอ้โหอะไรเนี่ยมีเนตสีม่วง แม่งI มัง see. งะอันหนึ่งมันจำ So, ชื่อไม่ you're ได้ละ friends with Tainari. กูทำไมโดน จอ ดั ม ง ยุทธ ขนาด Apologize นั้น for วะ all เนี่ย the trouble ฮีโร่ I caused you. จอม I'm ยุทธเนี่ย grateful that you came so quickly to save me. จอมยุทธ Actually, ประธาน we ฮีโร่แม่งรู้สึก kind of wondering เนื้อ about เรื่อง that แม่งก็ actually. When โอ we เวอร์ found จัด you ๆเลย here, there was all this fruit lying around and even some juice dripping from your lips. จอมยุทธมาจากต่างโลกเป็น Oh, really? ลังเรียก I ว่า seem to จอม understand ยุทธ now. มาจาก All โล the ก fruit was จอม likely ยุทธแล้วก็ from my neighbor. Must โลก have ใหม่ come มัน by ถ้า and จะ saw มี me like โล this. กใหม่จอมยุทธที่อยู่ตอนนี้คือ มันจะมีแต่ฮีโร่พลังของฮีโร่ ฮีโร่ จอมยุทธประธานฮีโร่ So you're able to see them too? ฮีโร่ รู้สึกว่าพลังพวก Wait, traveler. You say that before we พลัง arrived, ภาย you ใน saw นี่ some แม่ง mysterious creature โอ and เวอร์ suddenly had a strange ทุก เดิน dream. บน เรื่อง อา จ กาศ ริง เดินบน No, อากาศ I actually do believe what the ไม่ traveler is เดินบ saying. นอากาศ I myself ทั้ง had ย you ก needn't ภู worry. เขาได้ They มือ mean no เดียว harm. They only dragged you into the dream because they hoped to Yok buy bu themselves kavday a little buydu ya. time in order to scurry away. ทั้งอะไรวะ ทั้ง Hypatia, แบบ just what kind of creature is เรียก your ว่าอะไร neighbor ดีควบ exactly? คุมจักรวาลได้ I'm not sure what it's called, to be honest. But I do know that คือ they แบบ have some น่า sort ดู of deeper จริงนะ connection ไง with the ไอ้ควบคุม Dendro Archon. นะ I know this because the สร้าง first โลก time ก็ I ได้ saw them มัน was also the exactคือ day my พลังจอม conscience was ยุทธ able จ to form ริ a งๆเลย connection with Ermin's soul. Even after I opened my eyes and stopped meditating, my heart, and at that very moment, in my curiosity, I began to walk พู over ด to ถึง the นางเอ creature. กใน They เรื่อง must พว have กจอม already ยุท been ธแม่ used ง to me living in the เพิ่ง cave รู้ตัวตลอด because เล they ย didn't seem to แม่ง mind เอ้ me ย approaching them. เพิ่งรู้ตัว They ว่า just kept อยู่ it wasn't ข้างๆแม่ until ง I เก่ง crouched down ตอน next แร to ก them กูไม่รู้ that ว่า they suddenly เสี่ยวอู่ realized มัน that I คื could อ see them. เสี่ยวอู่มันคือนางเอกนะ เพราะว่าผมเห็นมันอะตอน And แรกอะ then I had a ผม dream. คิดว่า By มั the นแบ๊ว time ขึ้ I นไป came มัน to, ไม่เหมาะเป็น they นาง were เอก nowhere ละ to be seen. แล้วตอนที่มันโต I ขึ้น was มันก็แบ๊วเหมือน convinced เดิม they'd never show up เพราะว่ามันชุด again. มันสีชมพู But กู sure รู้ว่าเป็น enough, ผู้หญิงแต่ว่า I saw them สีชม nearby พู a few days ทั้งชุด later, เลยมันรู้สึกว่า and they แปล weren't ก alone. I feel like they aren't as afraid of me ถ้า as เป็น the ผู้หญิง first แบบ time เท่ I. ๆก็ผู้หญิง Yes, ออกช no มพู doubt ออก about ดำ that. ไม่ถึง By ชุด the way, ไม่ใช่สีผิว Tainari mentioned. Sorry about that. Sounds like just drinking juice Oh. still isn't quite เอา enough จริ for ง my จัง stomach. เลยก็มันก็ Well, มี if เยอะนะ somebody hadn't dropped the food earlier. Anyway, looks like we'll need to prepare something ourselves. All right, we're up, traveler. Today's menu will feature sweet madame and a ใช่ปะถ้าพูดที่เขาคิด Are you already finished cooking? Are you already finished cooking? นี่จุดไฟก่อนเหรอ
ปรุงอาหารด้วยกองไฟ All done. Let's use the empty ปรุง box อาหาร that ด้วยกองไฟ Kainari นะบอก gave ให้ us since เขา we ไม่ได้ already ทำแบบ watched it. เขาแบบปรุง ไอ้ ด้วยกัน ดีด้านเงินเซิร์ฟ Smells ไทยเรา amazing. And the box is a nice touch too. Let's go serve this up and start eating with Hypatia. เซิร์ฟไทยไม่มีโปร Are you already มี finished แค่โปร cooking? แฮกแมปที่ Smells ที่ delicious. เหลือมีโปร โอ้ ไอ้คือโปรของเกมไงเซิร์ฟนอกนี่เซิร์ฟนอกแม่งโปรแฮกแมปแล้วก็มีโปรลดคูล Even ดาว though น์เป็น everything 0 you mentioned was in เย็ดเท่ Tainari's letter, ดีแล้วเนี่ย it's เซิร์ฟ still ไทย hard to ไม่ believe เจอ you แบบ were นั้น able to connect with หนาว Irminsul. เหี้ย It หนาว took ขี้ me แน่นอน nearly 3 years before I could do so. And everyone at the academia even lauded me as a genius. You should know that some researchers spend their entire แม่งทุก lives เกมแม่งมี without หมดแล้ว ever แหละมีโปร successfully นะ connecting with Irminsul as you เกม have. ดี So why does this incense allow people to connect to Irminsul? The ingredients used to make Spirit-born ale primarily consist of plants created. Since the root of the Dendro-Archon's power lies คือ within แม้ว่า Irminsul, มึงเปิด naturally, ตอนไหน anyone who กู can จะไปนั่ establish ง a เล่งแล้ว connection ไอ้ with เหี้ย Irminsul. กูลบ Makes 7 sense. ชื่อ7 Paimon's got a question. สัตว์ Why เอ๊ะ was he sensitive to the smell of those plants for such a long time? 7ชื่อแต่แปลอะไร That was วะ primarily due to his body's unique constitution. Stimulated by the incense, he could perceive the Dendro-Archon's power and experienced a sensory overload, hence the adverse reactions. Taking in any scent similar to the ingredients of Spirit-born ale would cause adverse effects. Not to worry though. แม่ง It appears you've โอ้ already โห fully เนี่ย recovered. คนไล Technically, ค์เต็ม your เลย body should still be sensitive to the powers of the เกม Dendro-Archon. เกมไอ้ But ปืน unless หน้า you're using intentional ไอ้นี่ meditation ไง techniques, the scent of ไม่ Spirit-born ale should no longer เว็บ trigger such ที่กูส่ง reactions. ไปแม่งมีคนไลค์เต็มเลย Well, that's a relief. I ใคร must ใครดู admit, I ฮาร์ด am จอย quite envious of your โลเกต abilities. หรืออะไรวะจำ Even ชื่อ if ไม่ it ได้ meant ละ suffering from Mental. pounding headaches for the rest of my life. Whoa, you're really I am, as a member of the Ritalis Darshan at the Academia, my main area of research is the stars and their connection to the fate of living beings. But there is still so much we don't know, especially regarding the mysteries that lie in the starry skies. Which is why I must turn to the all-knowing Irminsul for answers. If only my perception wasn't so limited. Unfortunately, I cannot guarantee that my every attempt to attune with Irminsul will be successful, or that doing so will leave my consciousness intact. I am currently in the stage of training known as Satyavada ผม life. มาแห้งปุ๊บแม่งยาว Many researchers in Sumeru have lost their minds while seeking to attune with Irminsul during this stage. Sages have said that Irminsul contains divine knowledge, and touching such knowledge without the proper preparations and abilities will only lead to one's mind caving in on itself. That's why we meditate alone. We need to ensure that our minds will be calm while minimizing the whoa. ไม่ได้ลง Knowledge คลิป from นานละ Irminsul เดี๋ยว can be super ทำคลิป dangerous. วิดีโอ Don't you ตัด ever คลิป feel กัน afraid of the risk, เอ็ด Hypatia? ปรอกแป๊บ Of course I do, especially during nights that are pitch black with no moonlight, and dead silent without even the sound of กู insects. มีคลิปอะไรบ้างวะ However, I've been feeling better as of late. I don't get as scared anymore knowing that I have a little neighbor living nearby. คลิปวิดีโอ I believe that being able to see them is a sort of blessing from the Dendro-Archon. But what's strangest of all is that they're clearly an envoy of the god of wisdom herself, and they have the curious power to make people dream. What's so strange about that? It doesn't sound so out of place for a divine being, does it? Well, it's strange because nearly nobody in Sumeru can ever dream. Huh. Is that true? Yes, ไม่ได้อั well, ดคลิป to an เอาวีเลย extent. Only children can dream in Sumeru. Adults, however, never do.
The sages say that wisdom implies rationality, but that which occurs in yes, if one struggles with anxieties, those emotions could influence their dreams. The fact that the people of Sumeru do not have dreams is seen as a blessing by the sages. They believe that Greater Lord Rukkhadevata, the god of wisdom, is keeping us away from the foolish delusions you encounter in your sleep. I was born into a family of scholars in Sumeru City. Ever since I was a child, my parents would always tell me that I'll know I've grown up once I stop dreaming. I studied hard, enrolled as a student in the academia, and went on to become a researcher. Sure enough, I never dreamed again. But then, on the day I scared the little Aranara, I suddenly saw a dream again. It was incredible. Though I don't exactly remember what I saw, I clearly recall the feeling. I suddenly felt like I was a child again. Back then, I was foolish and ignorant as any youth would เป็น be. คนอื่นนี่คือเขาน่าจะกดรวมเลย So, do you have any thoughts about the things he said? Sorry, I'm afraid I don't have any answers as of now. All I can... World forget me. What could that... if only I could ascend past Sati... if you two are ever in the area again, there's no need to be thanking me. โอเค Now that we know Hypatia is alright and had the chance to ask her some questions, Paimon thinks it's about time to head back to... ว้าว ส่งไปเจริญ เฮ้ย มีเฟิร์สปลอดภัยไว้ก่อน เนี่ยปิงโอ้โหเนี่ยโมเดลสวยชิปปิงเลย อาวีเหรอ เปล่าไอ้นี่แมปแบบไอ้คนสร้างแม่งโมเดลโคตรสวยเลย โมเดลกันดั้ม Think ด้วย about it, Tainari. Yeah, Refusing to join is tantamount to burying your head in the sand. I understand that you're a forest watcher, and that it's your duty to combat the effects of withering zones. But isn't it evident that such work is not a lasting solution to the problem? ไอ้ As เหี้ย Sage เกมกัน Kaji ดั้มตอน clearly นี้แม่ง stated, your มี presence แต่ and guidance in เกมในมื Sumeru อถื City อ is ตอนนี้ pivotal in ถ้า finding a cure for ถ้าไม่นับ Irminsul. How เก could you ม possibly refuse? UCN Keep เก your ม emotions in check, แม่ง Gulam. Let's at Tí- least tí listen to game Gundam Tainari's tí- reason forน่า declining. จะ We're here to ดีที่ invite สุด him ก็ to the academia, กระ not ดัม to สุ cause จี a น scene. กระดัมจีนนี่แห Sage ละ Kage, I Game am Gundam truly honored Jean. that you came here in person, but I'm afraid I must still decline your มี invitation. แค่นั้นแหละ I am merely a forest watcher. How could the great Baker Mobile minds of ก็ the Haravatat have อยู่เรียบ any ร้อยแล้ว need of someone หาย like me? ตัวไปแล้วค่อยชอบเลย Well, it turns out อยากไป that นั่ your งเล่นเบ refusal เกอร์ letter โม had บา some ย implications on your เยี่ยม master's ไปวันก่อน reputation. หน้านั้น He is a renowned sage Yeah, of she Immorta, picked it. after all. แค่เกมที่กูส่งให้มึงเล่นไม่ได้เลยอะมันยังสมัครไม่ได้ I see. Well, I figured that given his temper, he would คุณ come นั่ง here เล่น and งาน berate me personally. เบเกอร์โมบายดีไหมวะ Your master is an integral Ay. part of this effort, ดำ and จีน now he ต่อดีไหม requires วะ your แม่ง assistance. เหนื่อยชิปเป่งเลย And การ what เล่น exactly การ does เล่น my งาน master need of แม่ง me, ลง Sage เล่น Kage? กันแต่ละทีแม่งเจอตัวแบบ You'll know When once you've khuất arrived khen in alay Sumeru mà. City, that is. And, There's no definite answer as of now. do you mean to tell me that despite coming all the way here to conduct... If that's the case, then I'm afraid... Tainari, but you... So be it. Come, Gulam, we're leaving. มองมอง Tainari, what was that all about? It's nothing. Some people from the academia wanted me to go to Sumeru City to assist them with a project, but I had to refuse on account of all my responsibilities here. But all that can wait. How did things go with Hypatia? It was quite the eventful trip, but the main thing is that she's safe and
sound. She answered a bunch of questions for us, too. Very good. Now that the traveler has made a full recovery, there shouldn't be any reason for you to tear. That's right. We want to meet Lesser Lord Kusanali and ask her for advice. Sorry, I'm afraid I don't have any advice for you there. Well, do you at least know anyone we can try asking in Sumeru City? Let me think. My trips to Sumeru City have been fairly short, and most of my acquaintances are researchers. Oh, how about this? I'll write you a letter of introduction that you can give to a researcher I know. He's from the Amorta Darshan and is adept at gathering information. Asking him might prove worthwhile. Also, when you enter Sumeru City, you'll probably end up receiving something like this item here. I'm not sure if it will ever come in handy for you, but maybe you can give it a try. Oh? What is it? It's called an Akasha Terminal. It's a tool produced by the Academia that utilizes the legacy of Greater Lord Rukkhadevata. Some say that this item is the very basis of Sumeru's reputation as the City of Wisdom. Needless to say, this device and its usage fall under the Academia's expertise, so I'll leave it to them to show you how to use it. Great! Next up, Sumeru City! Sumeru City. But wait, before that... That's something important to say to Kale before we leave. Is she doing better now? Yes, she's doing much better. Wow. Think about it, Tainari. Refusing to join is tantamount to burying your head in the sand. I understand that you're a forest watcher and that it's your duty to combat the effects of withering zones. But isn't it evident, as Sage Kage clearly stated, your presence and guidance in Sumeru City is pivotal in finding a cure for Irminsul? How could you possibly refuse? Keep your emotions in check, Ghulam. Let's at least listen to Tainari's reason for declining. We're here to invite him to the Academia, not to cause a scene. Sage Kage, I am truly honored that you came here in person, but I'm afraid I must still decline your invitation. I am merely a forest watcher. How could the great minds of the Haravatat have any need of someone like me? Well, it turns out that your refusal had some implications. I see. Tainari. And what You'll know once. And, there's... do you mean... If that's the case, then I'm afraid... Tainari, but... so be it. Come, Ghulam, we're leaving. Tainari, what was that? It's nothing. Some people from the Academia wanted me to go to Sumeru City to... But all that can wait. How did things... It was quite the eventful trip, but the main thing... Very good. Now that the traveler has made a full recovery... That's right! We want to meet Lesser Lord Kusanali and ask her for advice. Do you have any idea on how we can find her? Sorry, I'm afraid I... Well,
Do you at least know anyone we can try asking in Sumeru City? Let me think. My trips to Sumeru City have been fairly short, and most of my acquaintances are... Oh, how about... Also, when you enter Sumeru City, you'll probably end up receiving something like this. Oh? What is... It's called an Akasha Terminal. It's a tool produced by the Academia that you... Needless to say, this... Great! Next up, Sumeru City! That's right! Tainari, we have something important to say to Kale before we leave. Is she doing better now? Yes, she's doing much better. After being confined to her bed all this time, I thought a little walk would do her some good. Last I saw her, she was taking the path towards the North Crossing. She knew you two would be leaving soon, so she must have wanted to see you off. Thanks, Tainari. All right, let's go! Farewell, and good luck to you both. I've been waiting for you two. Never mind. I guess I should just wish you two a safe and successful journey. Thanks for waiting here just to see us off, Kale. We're headed to Sumeru City. Yeah. Don't worry about me. I can take care of myself. My condition won't be getting in the way of my duties. I want to be a forest ranger after all. It's up to me and the others to protect the rainforest here. Always alright. And, I'm sorry. I should have told you both about my condition when we first met. I just wanted you two to treat me as a normal friend. Not some girl that needs your sympathy. But I guess now I understand that the most important thing is for friends to be genuine with one another. There's no need to apologize, Kale. We should be thanking you for trusting us enough to be your friends. We're probably still gonna worry about your condition, but that's because we're friends and we care about you. Thank you. That means a lot. Before you leave, I have something for you. Oh? What is it? It's my recipe for pita pockets. I told you that I'd give you a copy, remember? My handwriting is a little, messy, so please don't laugh. Yay! Thanks, Kale. Now we can eat. คำรามบ่อยเหลือเกินกู เดี๋ยวได้วิ่งมาเหรอ I've been waiting for you two. จบแล้วคุย Thanks for waiting here just to see us off, Kale. We're headed to Sumeru. Don't worry about me. I can take care of my... And, But I guess now I understand that the most important thing is for friends to be genuine with one another. There's no need to apologize, Kale. We're probably still gonna worry about your condition. Thank บอ you. กมาตัวละครรอบหนึ่ง What is it? It's my recipe for pita Yay! Thanks, Kale. I hope that whenever you eat them, you'll both remember your time here in Gundam. Well then, I, trainee Forest Ranger Kale, bid you both... โอเคเดินอย่างร่องรอยแห่งเทพแห่งปัญญาเทพแห่งปัญญาก็คือเทพแห่งต้นไม้ปะเนี่ยเทพไม้ปะการละมุดอะไร
วันอาทิตย์อะ Quick, let's pack it up.เลย Sumeru City! We finally made it! Oh, did you see that? When those people entered the city, something on their heads lit up. One moment, please, you two. It appears this is your first time visiting Sumeru City. Oh, yeah, that's right. But how did you know that? Because there's currently no information on either of you in the Akasha. But no need to worry, that won't prevent you from entering the city. In fact, the Academia conveniently provides each traveler to Sumeru City with a device. Perhaps you too have heard of the Akasha before. It's our beloved Greater Lord Rukkhadevata's lasting legacy, a treasure trove of collected knowledge. After centuries of tireless research on the Akasha, the Academia created one of its most ingenious inventions, the Akasha Terminal. As long as you are within Sumeru's borders, you may use an Akasha terminal to connect directly to the Akasha and access any knowledge you need. I should mention that due to technical limitations, the operation of Akasha terminals will be much smoother and more effective in large cities such as Sumeru City and Port Ormos. Oh, so this is the thing that Tainari was telling us about. It sounds pretty amazing. You two are quite fortunate. Until recently, it was standard practice to only issue Akasha terminals to outlanders who spent an extended amount of time in Sumeru. However, this policy was recently changed, and now all travelers are issued one upon arrival. Here are your Akasha terminals. Please handle them with care. It kind of looks like a leash. To activate it, simply hold it in your hand and say the following phrase to yourself. Oh, says this little doodad lets you May the mighty God Whoa! Just now, something clicked, and Paimon suddenly knew how to use this thing. It seems all we need to do is concentrate on what we want to know, and bam! You get it. Oh, that'll come in real handy. Exactly. That is the power of the Akasha. And with that, let me officially welcome you both to Sumeru City. May the wisdom of the Dendro Archon always be your guide. Okay, now that we're in, we can check the Akasha about Lesser Lord Kusanori. Let Paimon try. 500 years ago, the sages found a newly born deity from within some scorched ruins. Okay, next, let's concentrate on asking how to meet her. Oh, come on! Focusing on this question feels like when you have something you're trying to remember and it's on the tip of your tongue. Paimon's brain is exhausted. Oh, smart idea. But what are you going to ask it? ตอนคืนนี้หิวเลือดจริงๆ ตอนนี้กูเลยทีเดียวจริง Glad it's not just Paimon. เป็นอะไรว่างเหรอ กูได้ฟังเพลงวันพีชเนี่ยโอพีใหม่แล้วเองกูเลยที่เป็นThe Movie ป่ะตอนนี้เป็นภาคเวก้าพังเรียบร้อยแล้วตอนนี้เป็นภาคเวก้าพังส
รุปคือ ก็คือแถวๆนั้นแหละ Uh-oh. He's from Sumeru, and let's see. Tanari wrote an address on the letter's envelope. ใช่เหรอวะ เคย Are มา you ด้วยเหรอ Howie? Yes, that's me. Great! You see, Tanari sent us. What? Tainari? โซมี Please, there's no need to say anything, really. Sure, I had... Here, this is a letter from. Oh, let me see. โรคกระเพาะ What กำ a เริบ relief. อุ้ย You เกือบ nearly จะเป็น spared โร the คกระเพาะ life. กำเริบ Seems แล้ว even Tainari acknowledges my innate ability for procuring information. So, what... We want to meet with Lesser Lord Kusanali. Do you know a way we can do that? You mean you want to meet the Dendro Archon herself? น้องกระตุย ปืนเนตร Sorry, the Akasha didn't respond to my query. What? You too? But what about your abilities for getting information and all that? Well, as I said, this isn't my area of expertise. I am but a lowly researcher. The Akasha doesn't see a need for me to know more about the Dendro Archon. All I know is that ever since Lesser Lord Kusanali returned to Sumeru, she's never left the sanctuary of Surasthana or made a public appearance. ไม่อยากจะเชื่อ Huh. Didn't expect her to be such a mysterious figure. The Dendro Archon is somewhat of a recluse. Perhaps she just doesn't want to entertain visitors, which would explain the lack of information in the Akasha. Aw, but then what can we do? ปัญหา No need to worry just yet. I'm only hypothesizing here. ไม่อยากจะเชื่ You อ could certainly try asking around and see if anyone else has ideas. And besides, you two should consider the bright side of things. Not being able to see Lesser Lord Kusanali may not be a bad thing. In this world, there will always be information you cannot obtain from the Akasha, and things you can never accomplish. ไม่อยากจะเชื่อเลย Knowing when to yield is take me, for example. It's a miracle if my brain cells can spit out one paper every 3 years. อะไร But Tainari, คิดถึง that guy can publish 3 papers in just a single year. Okay. Thanks for your advice. อ่า กูตอนนี้ Don't กู mention it. If you two ever want information about things like who's been promoted within the academia or relations between the 6 great sages, come find me. Hey, come on. This is a survival skill at the academia. โอ้ย Oh, Paimon's expectations were pretty low, but this is so low it's like digging holes in the dirt. Ugh. ไน So กี้ what do we do now? Even if we want to talk to someone, we don't know anybody ตาม here. มา Huh? Like who? ไอ้เหี้ยกูรู้แล้วนี่ไอ้ Catherine! The Adventurers Guild has its own intel network. Let's สัญ hurry ญาณ about it. เด็กรู้ทำไมกูช้า ทำไมถึงช้าล่ะ ๆกูตั้งไว้10,000เนี่ยตั้งไว้ เอ็มเลยเหรอ 1 ทีหนึ่งคือเนี่ยกิกะไบต์แหละประมาณนั้นแหละรู้ไหมตอนนี้เน็ตกูใช้เท่าไหร่ Ad Astra Abyssos. ยอดรวมนะ Hello, traveler in Paimon. อีก3 สัน 9,941 จะเข้าค่ายแล้วยัง อ๋อ อีก3 วันจะเข้า Understood. ค่ายแล้วยัง The ไม่พร้อม Adventurers Guild is always ready to serve. We want to เข้า meet ค่าย with นี่คื Lesser อ Lord ไปเข้าค่ายลูก Kusanali. เสือปะ Do you know a way we can do that? You two wish to meet with Sumeru's Archon. เข้าค่าย Understood. เหรอเข้า Please ค่ายแบบ wait. รอดอหรือลูกเสือแนวเนี่ยใช่เขาไม่เคยพูดถึงว่าเขาค่ายนี่คือเขาค่ายแนวไหน I แต่ว่าเขาค่าย apologize, อ่ะ but I am unable to call up any relevant information in the Akasha. I'm also unable to locate any pertinent information in my personal memory. Aw, another dead end. Well, if Catherine can't help us, then we really don't know anyone else to ask now. ไอ้เหี้ยมันขึ้น Please do not worry. แม่ I ง may ขึ้น know หลั of ก someone who หลั can ก help you two.
รู้ไหม In ว่าเด็กดี Sumeru, แฮกกูขึ้น the หลักแค่ Adventurers ไหน Guild does not serve หลัก as the เค vanguard มี of information. Rather, หลักเค there are มี numerous active mercenary groups collectively known รู้จัก as เค the มีไหม Eremites. They take on various contracts and work all across Sumeru. จาก So they ที know วี an กับ Eremite brigade called the ก็ Corps of KB 30 is in charge of Sumeru City's คือ defenses. มากกว่าบีเหรอ Not only are they the KB oldest brigade, but they are เค responsible เค for บีคือน้อยกว่า What a เอ็ม weird เอ็ม name. บีน้อยกว่าเอ็มบี Supposedly, they are named as such น้อย because กว่า their ranks numbered 30 ก็ at คือ their 1 เอ็ม inception. ก็ Asphalt, น้อย an น้อย advisor with the จัดๆเล Corps ย of 30, maintains good คือ relations 1 with the เคคือ Adventurers น้อย Guild. แบบคือ Though he's มึง already ไม่ใช่ retired, เน็ก he and เน็ก his words เน็ก carry เลย great weight within mercenary circles. อยู่ If you'd ดี like ๆ to แม่ get ง in เซิร์ฟ contact with เซิร์ฟ him, เน่าเฉยเลย you can ของ find him at the Corps of ดีแท็ก 30's headquarters, the Citadel of Rexar. ปกติแม่งเซิร์ฟไม่ค่อยเน่านะ ของดีแท็ก กูพยายามพิมพ์อยู่ You're กู welcome. พยายามพิมพ์แล้วกูว่า I wish you two the กำลัง best ป of ฏิป luck. ต่อเรื่อง We look คำอยู่ forward ว่า to your กู exploits in เขียน Sumeru. เซิร์ฟไม่ค่อยเน่าอันนั้นร่วมมือกับทูปุ๊บแม่งเริ่มเน่าเริ่มบ่อยๆแล้วเริ่มเน่าจะจัดเลย หลับตาลงและคิดถึงเธอ คิดถึงเธอตลอดเลยสุเก้เธอไม่คิดถึงเราอะเนี่ยน้ำตาไหลเฮียน้ำตาลูกกระโปงทำไมมันเนี่ยขึ้นได้หมายถึงเลื่อนเมาส์อะจับเมาส์ไม่ค่อยได้sorry ครับ Welcome. แต่ The Adventurers Guild told me to expect you to. ภาพค้างอยู่เลยทีเดียว เดี๋ยวจบไปแล้วเราจะไปลุมคนคนหนึ่งกัน RV โหลดมายังเดี๋ยวมึงโหลด RV ใช่ไหมมี RV อยู่ในเครื่อง I see. So, Catherine's the one who sent you this way. วันนี้พวกเราจะไปลุมกันนะ Ha. คนคนหนึ่ง It's true that the Eremites' network is vast, but even I can't help you meet the เรา Dendro จะ Archon. เป็นคนที่ไล่ศักดิ์ศรี 1.6 Wait, KB seriously? แล้วก็ That's ศู it? นย์ Afraid so. The Eremites aren't Just terribly so- religious, so we don't know much about divinities. We originally came from the ก็ desert. กลายเป็นเบี้ย The gods there died off long แทน ago. เบี้ย Since those days, we've used our own two hands to carve out a living. It isn't just us, though. Oh? Why's that? Just take the Academia, for example. They're the ones who truly rule Sumeru. Although they believe in gods, most of them only care for the late greater Lord Rugadavada. In their eyes, she was the one who founded Sumeru and gifted us because of the Academia's influence. Not to mention that Lesser Lord Kusanali never makes an appearance. And the Academia never announced. ก็เห็นนะน่าสงสารจัง But who ท่านหญิงน้อยนี่เป็นใครอ่ะ เทพเหรอ เทพสมุยรู้เหรอฮัลโหลอย่าบอกนะว่ากูปิดไม้อยู่ไอ้สัตว์ไม่บอกกันเลย Seems Osfond was right about กู most people's ยุ่งกับ attitudes เน็ก here. ของกูอยู่ รอสอนี่คืออะไรวะ ช่วงนี้ ลูกเสือ Not only are they not interested in the Dendro Archon, รอสอ รอ they even say ร stuff อ like, สอลูกเสือ if the ขอเสือ Akasha สอ doesn't สอ think I should know, then I don't need to know about it. ก็แค่ สอ We've สอ been อะไร asking นั่น for แหละ information non-stop ever since we got to Sumeru. But the โอ้ harder we เขาจะไปเรียน try, ลูกเสือไม่ใช่ เย้ เขาจะไปเข้าค่ายลูกเสือ ก็น่าจะเตรียม isn't ชุด there ไป at least ใช่ปะ one person in this entire Yeah, city who goodbye, cares about Lesser Lord แล้วก็ Kusanali? เล่นกิจกรรม Oh, you two เอา are ขี้โคตร interested โห in ดหน้า Lesser Lord หรือไม่ Kusanali? ก็เอาถ่านดำๆแล้วก็ให้คานตรง From the sound of it, you อะไร two are สักอย่างเลย outlanders อะ who แล้วก็มี recently คนเอา arrived น้ำ here. สาดใช่ปะ You've been แล้วก็ asking โหน around for เชือก information on Lesser Lord Kusanali, right? Oh, I'm Thank you, sorry. Lord. I forgot to เดี๋ยว introduce แป๊บหนึ myself. งนะ I'm doing your ขอ Really? นี่ก่อนแป๊บหนึง Then do you know how we can meet with her? I'm afraid I can't help you with that. But your conversation earlier did happen to remind me of a legend about the Dendro Archon.
Sure. It goes like this. Long, long ago, there was a man who panicked by what he heard. The man journeyed across deserts, and in despair he thought, alas, the Archon has abandoned me. Okay, and then what happened? And then the calamity came. But to his own surprise, the man at that moment a bird perched upon his shoulder. This bird was, in fact, an avatar of the Dendro Archon. Oh, Archon Seeker. Do you now understand? She and her wisdom have long been found by you. รู้ไหมกูแก้ไขยังไง Along your journey, we were in every flower and blade of grass, every ray of sparkling sun, and every breath of dancing wind. So long as you continue to think and ponder. เน็กช้าคือเปิดโหมดเครื่องบิน warm and fuzzy inside after that. เปิดโหมดเครื่องบิน In a way, it seems like the story is also one of the Dendro Archon's avatars. มันคือเหมือนเรียกว่าดีเราใช้เรียกว่าเป็น VVN ที่ว่าตอนนี้คือใช้จากคือจากเครื่องมันจะมีแบบเซิร์ฟเวอร์อะไรง่ายๆเซิร์ฟเวอร์มันจะบอกว่าจ่ายเน็ตไม่พอเว้ยมันจะบอกว่าจ่ายเน็ตไม่พอแล้วมันต้องปรับใหม่กูใช้วิธีปิดเปิดเน็ตก็ขึ้นแค่ KB แค่เปิดโหมดเครื่องบินค้างไว้5 นาที5 วิหรือ5 นาทีนี่แหละมันเกี่ยวได้เหรอก ลับมาเลยมันเกี่ยวได้กลับมา AB ทันทีเลยเกี่ยวมันเกี่ยวมันจะปิดมันจะปิดอะไรวะมันจะปิดทุกอย่างที่เป็นไอ้นี่ที่เป็นเด็กเย่กูได้สักทีเจ็บอื่นก็ล่ะเย่กูเล่นไงดีแล้วไม่เจ็บอื่นก็ล่ะตีไฟเตอร์ก็ล่ะอะไรก็ได้ตีบอลก็ได้มาเล่นได้หมดมีทุกเกมอยู่แล้วเกมสตรีมแม่งอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเกมสตรีมแล้วกูไม่มีไงกูไม่มีคอมถ้ากูมีคอมกูก็จะให้มึงนี่หรอกไอ้เหี้ยเศร้าอ่ะร้องไห้อ่ะพี่คนเล่นแม่งหายไปหมดแล้วเนี่ยคนเล่นเกมWe thought you might have been long gone by now. เศร้าอ่ะใครโดนไงที่แบบพยายามฆ่าตัวตายโดดลงมาจากแม่งหายจริงหายนะโดดลงมาจากเกาะท้องฟ้ายังไม่ตายแล้วแบบก็ร้องไห้เมื่อไหร่กูจะตายสักที Really? Thank you so much. Unfortunately, I believe there's still more of them out there looking for me. อยากตายใช่ไหมอาจารย์แกแม่งส่งลูฟี่แม่งทำไมเขาไม่เนี่ยเดินไม่ถ้าว่าอยากตายจริงอ่ะมันก็แค่ไปนอนในจุ่มแบกมาเหมือนในเรื่องที่มันแพ้ไม่ได้หรอมันก็คิดซะว่าแบบแบกมาคือน้ำเปล่า There's a tavern on the other side of the. All right, let's move out. Stay behind us. We'll keep an eye out for anyone looking for you. เปล่าสถานะติดไฟไม่ไงคือมันเป็นมังกรที่จริงคือแบบไคโดคือไคโดกูพูดจากใจเลยนะคนมันเท่ก็เท่คนมันหล่อก็หล่อตอนแรกมันเท่นะเอาจริงมังกรตอนแรกผมเห็นมันอ้วนนะตอนที่เจอกับชาคิดอะไรเงี้ยมันสูงมันใหญ่แต่ตอนที่มันอยู่ร่างไฮบริดมันรู้สึกว่ามันผอมคือมันเป็นไงนี่ด้วยไงสายอะไรวะสายโซออนสู้กันเลยแม่งศึกโซออนไม่ใช่ศึกแบบศึกปกติคาดเดาให้ได้ในกันไงพวกนั้นพวกไอ้พวกเพื่อนคืนนี้ก็ต้องคาดเดาให้ได้ว่ากูส่งอะไรไปส่งเลอวีไปไงล่ะเสียสละที่ตนให้กับ Wait, stand down, dear. เย่กลับมานั่งเล่นเกมอื่นได้แล้วเอย่าคนนี้เหรอ My lady, who are these two?
They're travelers that I met on the street just a moment ago. They happened to notice that you were all searching for me, so they helped me hide. I see. In that case, you two should scram. There's nothing here for you. Wait a sec! Who the heck are you? I'm Miss Dunyarzad's bodyguard, here to see that she returns home safe and sound. My lady, let's get going. You've been gone for so long that your parents are worrying themselves sick. And if I refuse to go with you, it'd be easier for the both of us if you cooperated. But if you insist on not going, then I'll have to carry you like a sack of potatoes. Hey! Dunyarzad already said she doesn't want to go back. Why are you still pushing her? Stay out of this. You don't understand the situation. Sorry, my lady. Even though I'm your bodyguard, your parents are my employers. I have to answer to them. How much? Wait, what? How much more do I have to pay you to become your employer? So you never listen to my parents ever again. Double? A triple? Give me some time and I'll get that much. My lady, this isn't about Mora. I don't know what you think of us Eremites, but let me say this. I like Mora, but I'll never go against my principles. That's why I'm here looking for you. Sure, it's an order from my employer, but my conscience was also telling me it's the right thing to do. And knowing your health, carelessly running around like this is gonna hurt ya. For the sake of those who love you, don't be stubborn. No, you're wrong. I'm aware of my limits and I know what I'm doing. Honestly, the only people being stubborn right now are my parents. And they know perfectly well that it makes no difference if I'm at home or not. Still don't accept reality. And every time I bring this up, they just change the subject. Dia, you've been living with us a long time already. This should be old news to you. Dia, I know it hasn't been easy for Mother and Father, because she saved me. The love I have for her is the same I have for my parents. This is my life and my last chance. So I want to do something meaningful. My lady, are you sure what you're doing now is meaningful? Yes, I'm sure. At least, it is to me. Fine, I won't ask you to return home anymore. But let me make something very clear. I'm only doing this because I respect your determination, not because I agree with you. Thank you, Dia. Don't worry about it, my lady. Today's little excursion caused such a ruckus that every single bodyguard at the estate... Since this definitely won't be your last escapade, here's a little tip. You should at least make it look like your room and things are still in order when you leave. Also, you'll need someone to cover you for when you're out and about. So, I'll let you hire me, my lady. This way, everyone wins. As for the pay, let's say half of what your father pays me. Okay, deal. Yay! Looks like they reached an understanding. ไปเลยจับแม่งก่อนเลย I'm fine. My lady, stop trying to look tough. We're already in a tavern, so let's rest up and grab some grub. I'm sorry for worrying you two. If you don't mind, I'd like for you to join us. ปิดแน่นอน Sure. After you rest up, โอ้โห เลือด 5% เอาหาบเป๊ะอะไร แม่งเลยโอ้มันคือสิ่งที่เรียกว่าชุบน้ำมือ โอ้โห SSR เอ้ย ไม่ดี ระดับไอ้นี่ สีเงินแม่งเป็นไงดูเลย Well, if it isn't Dia, haven't seen you in nearly half a year. Word on the street is that you're a bodyguard for the Homayani family now. Don't you find that kind of work boring? Nah, you get used to it. How about a menu over here? You got it. Huh? Isn't this little Miss Homayani herself? We don't get to serve personages like you very often. We'll be sure to prepare our very best. Thank you, sir, but there's no need. I don't have a lot of Mora on me and leave as much as I can. But please bring these two the best food you have. They're my new friends, so I want to be a good host for them.
ไปเต้นเข้ามาละ We're already super grateful for everything you told us about Lesser Lord Kusanali. เปล่าไอ้นี่เกม How เล่นกูเล่น about เกมอยู่ our charcoal baked แล้วก็ Agelena ไม่ cakes? มันคือเพื่อน They're กู our นี่แหละ signature snack, and they run cheap. Look, other customers over there are eating some now. They look kind of burnt and dry. Paimon will pass. Hey, come on! Paimon has personal preferences ป too, รับ you แม่ง know. เลือดเพิ่มละ Dunyarzad, we asked a lot of people when we first arrived, แต่มอน and almost nobody was interested in Lesser Lord Kusanali. So, what made you want to follow her? Well, remember when you asked me if I knew how to meet the Dendro Archon? ปกติ Even though I don't know how, I think I've actually seen her before. Huh? Really? Yes, it was when I was a child. At the time, my illness had kept me bedridden for the better part of a year. I was stuck inside and couldn't make any friends, and my parents did their best to find treatments for me. But even then, the Akasha didn't have any helpful information. วัน My จะมา younger self no ไม่ longer had any รู้สิ hopes or dreams. One flare-up was so bad that I was in a semi-conscious state for several มึง days. จับกูขนาด Then นี้ one night, ให้กูตายเถ I อะ woke up alone in my room. จับกูปุ๊บ I แม่ง was ตายเลย terrified. My body was paralyzed. Even if I cried, there was no sound. At that moment, an ethereal voice spoke in my mind. Dunyarzad. Dunyarzad, don't be ขึ้น scared. ไปวะ You don't have to cry. Who are you? How do you know my name? How do I explain this? You might not be able to understand, but actually, I know everything about you. Really? Of course. I know that you're scared of thunder, that you hate taking medicine every morning, and that you love counting the petals on your mom's skirt. Wow, you really do know everything. Dunyarzad, is there anything you want? Want? Not really. I can't go anywhere or do anything. Huh? But aren't you a กูกลับ child? มาสิ All children have wishes. Tell me what you want, and maybe I can make it happen. But can you make my illness go away? Oh. I'm sorry. But then, can you be my friend? กับฉันได้ไหม After that, the voice said, "Okay, I'll be your friend." Although my body was suffering during those days, that voice encouraged me and told me many wondrous things. Beyond my window was the flourishing Sumeru city. Beyond the city was a lush rainforest. And beyond that was, once I finally made it through that bout of illness, I couldn't hear that voice anymore. I told my mother about it, but she said that I must have been dreaming. But I know that that voice wasn't a figment of my imagination. Before that, I had never heard of Teyvat. Yes, for sure. If it weren't for that voice, I would have never grown curious about the outside world, nor would I have learned how to read and enjoy so many books. That voice sparked a desire for wisdom. It had to have been the Dendro Archon. I've been hoping for a chance to repay her kindness. In fact, What's the Sub-Zero's festival? it's Lesser Lord Kusanali's birthday, which was the day that she was found by the sages. It's actually an old holiday that I heard everyone was overjoyed when they welcomed her back to Sumeru. In those days, the festival was a huge, but because of the Academia's influence, people have gradually lost interest in the festival. The Academia actively, maybe they see Lesser Lord Kusanali's birth as confirmation of. Aw, but that's awful. It is. It's absolutely terrible. Sure, the Greater Lord. Just remember that we're still out in public. Don't get too careful. I know that people over by the Grand Bazaar still hold the Sub-Zero's festival to this day. But I hadn't met any of them before. But recently, I made a friend there who also follows Lesser Lord Kusanali. I gave her my savings because I want her to throw a wonderful festival this year.
That's the least I could do for Lesser Lord. Hold on, my lady. Does this friend happen to be Nilu? Yes, that's her. I saw her leaving the other day with a nervous look on her face. It seemed like she was hiding something in her arms. Did you give her something? Initially, I didn't have much more prepared, so I had Nilu sell one of my skirts. I've agreed with Nilu to meet up at the Grand Bazaar today and see how things are coming along. Dia, would you accompany me? Sure. That's quite the trip, though. I'll carry you. No, that would be too much, even for you. You might as well just accept the lift. If I let you walk, who knows how... But of course. Nilu will be thrilled to hear there are more people interested in Lesser Lord Kusan. เล่นเควสในเรื่องอยู่ Just can't beat the atmosphere. เดี๋ยวก่อนมันยังไม่จบไม่ใช่เหรอไม่ได้จบตอนไหนอ่ะฉันก็อยากรู้เหมือนกันโอนจังเลยนะนั่นไงเอาอย่างมาเห่ามาเลยลืมดูก็เลยลงไปว้าจะมีสัญญาณที่กลัวอยู่นะมีตัวพันเพราะว่าสีแดงมันสวยนะแปลว่ามีสกิลไฟแบบตลอดอย่างเงี้ยถ้านึกไม่เอาก็อารมณ์ประมาณเหมือนอายาโตะแบบนั้นน่ะตัวไฟอ่ะอยากมีแบบนั้นน่ะมันมีตัวไหนเนี่ยเอาสีนี่ไม่มามันอยู่ตรงไหนอาจจะอยู่ข้างบนเฮ้ยเดี๋ยวอยู่เลือดกดจิตสัมผัสมันบอกเป็นแวมไพร์อยู่เลือดได้หาพูดสัมผัสใช่ไหมเฮ้ยที่ไหนเลยว้าวที่ไหนอ่ะข้างบนหรือเปล่านะ
ที่ว่าเป็นเทพ Sorry I'm late, Nilu. Oh, Dunyarzad. It was taking you so long that I assumed you got trapped at home, but you made it in the end. พูดไฟ Uh-oh. But if Dia's here, มันมีไหม that means you got caught, right? แน่นอนว่ามันมี You could say that, แต่ว่าแค่ but everything worked หนา out. ว She's on our side now. หาไฟไม่เจอแล้ว ดีนะพี่ Not completely. จริงอ่ะ เอาไว้เชียร์บ้านจ้ะ Oh, and who are these two? มัน Oh, meet the Traveler and Paimon, my two newest friends. เสียง They're visitors who just arrived at Sumeru City and are looking for information on Lesser Lord Kusanali. ออกไปชื่อเสียง So you're followers from another land? มันชี้ไปทางไหนมันดูบางทีก็ดูงงนะ Oh, really? Well, that's บ okay. อกกดเตา You're still invited to... By the way, Dunyarzad, You're very welcome. เนี่ยมันไปทางไหน probably... เนี่ยมันชี้ไปทางเดิม มันอยู่บนเขาแล้ว มันเขาแสดงว่าขึ้นไปถูกแล้ว Wow! This place is amazing! Not bad. Huh. Last time I was here, the stairs were full of holes. The stairs were nothing. A little while ago, we discovered that the tree above the stage had a huge chunk of bark ready to fall off. แข่งใจไว้ Mr. Zubair was worried sick. We reported it to the academia many times, but they never sent anyone to deal with it. We didn't want anything bad happening, so we were going to cancel all the stage performances. ไม่ง่วงก็ไปนอน Oh, probably because it was the theater asking. The academia looks down on performers like us. ไอ้ตุ๊กเผ็ดร้อนเนี่ยเขาไม่ They probably think it would be best if the theater closed down completely. We can't let that เรา happen ต้อง though. ให้กินอีกจานหนึ่ง Not only would everyone involved in the theater go แดงแล้ว hungry, but then we wouldn't be able to hold the Sub-Zero's. Thank the Danger Archon for Dunyarzad. But the more she gave us, we hired someone to patch up the tree, and we also gave the stage a much-needed makeover. The stage is going to be even prettier when it's festival time. I can't wait for you to see it. And I can't wait to see you on the stage. You've been practicing so long already. It's almost time for your dream to become reality. รถหนาวได้ อ๋อสีแดงรถหนาวได้ It's our dream. I'll do my best for the two of us. นี่ Nilu, what are you gonna be doing at the festival? ไปแข่ง She'll be dancing the dance of Sub-Zeros, the most important performance at the Sub-Zeros festival. ไป Dunyarzad, have you told them the origin of this holiday? I only told them about the Greater Lord and Lesser Lord so far. Okay, นี่ไงนี่ไง then I'll tell you too about how this holiday came to be. According to legend, the Sub-Zeros festival was originally the Goddess of Flowers' birthday celebration for the Greater Lord. ไปนี่ก่อน A long, long time ago, จะมาไหมปักหมุ on ดไว้ก่อ one น of Greater Lord Rukadevata's birthdays, her friends threw her a celebratory banquet. Some of the gods got drunk. One started playing music, and the Greater Lord started singing, so the Goddess of Flowers began to dance. As she danced upon the grass, countless beautiful parisaras began to bloom wherever she stepped. Those brilliant purple flowers became her dazzling stage. All the gods clamored. อันนี้ก่อน Of course they เดี๋ยว did. ขอเวลานอกขอเวลานอก When people mention the gods, อ่ะ they always think of the Archon War. จะได้ต่อ But Sumeru's gods also had happy times. Although they aren't around anymore, they're preserved in our tradition of dance. This outfit I'm wearing is apparently based on how the Goddess of Flowers looked. หาไฟไม่เจ Though อ we're just tiny people compared to the divine, we still have to do our best to make sure that the birthday girl feels loved on her special day. Nilu, you of all people will definitely be able to convey our well wishes to the Dendro Archon. I also noticed that you went the extra mile and scattered Padisaras around the stage. They symbolize the Goddess of Flowers, after all. จะไปยอออกมาละ It's just a shame that all the real Padisaras went extinct after her death. Yeah. The Greater Lord brought forth Padisaras in memory of the Goddess of Flowers. But she ultimately could never truly replicate that beautiful purple. Thinking about the Goddess of Flowers dance makes me wish I could have seen it. If my stage were anything like that, อุ๊ยเดี๋ยวก่อนนะ I'd be thrilled if I had just 2 real Padisaras on the เอาไป stage. เลย
So, Traveler in Paimon, what do you think? Interested in the Sabzeruz festival? All of Lesser Lord Kusanali's followers will be there for her birthday. It'll be a good opportunity for you to learn more about her. อาหารเลือดเราผลิตในเป๋ามี 200 Ooh, Paimon thinks that's a great idea! อ๋อแบบหมายถึงว่าเก็บได้สูงสุดใช่ไหมเก็บได้สูงสุด200ไม่จำ อ๋อนั่นไงเจ แบ อบ แล้ว เรียกว่าแทบ Of course Not Paimon that- wants to watch. แบบ Those ว่า two จะ things aren't mutually มัน exclusive, you know. So how about we all attend the Sub-Zerus festival together? ก็จะได้เป็นไทยสักทีนะสหายนำไปเลยสหาย Dunyarzad, let me show you which stage decorations we've picked out so far. Traveler in Paimon, if that doesn't sound interesting to you, then feel free to explore the area. Everyone at the Grand Bazaar loves Lesser Lord Kusanali, and we're all looking forward to the Sabzeruz festival. In that case, we'll take a look around. โอ้ยเก้าส่งแล้วแต่ข้างบนน่ะข้างบนยอดเขามันต้องมีอะไรแน่เลยนะเพราะว่าเห็นในตรงนั้นน่ะตรงลมอ่ะมันนำทางไปอะไม่ใช่นำทางนี่มันมีที่เก็บเราเนี่ยนะตัวลม I do love Spina di Rosula's logo. It was designed by my mother. Have you noticed how it's shaped like a heart? จุดนึงลองขึ้นไปก่อนฮะแค่นี้หรอเดี๋ยวนะกี้เห็นไอ้นี่ Oh. กี้เห็นอยู่นะ Oh. อันนี้มีอะไร Whoa! What's with your yellow hair? And why do your clothes look so funny? Are you an Outlander? Did you know that the Sabzeruz festival is about to happen? There'll be loads of fun things to do at the festival. But the best part is when Ferris, the Knight of Flowers, passes out candy to everyone. ในหินแดงนั้นน่ะที่ถามน่ะยังไม่ได้เก็บหมดเลย Ah, dancing at the Sub-Zeruz festival. As a child, my grandmother, the Sub-Zeruz. พักก่อน นั่นไง มันหนาวแล้วเริ่มหนาวแล้วแต่ว่าหาหินแดงก่อนยอดเขามีคบไฟ อ๋อ ยอดเขามีคบไฟกดทนไว้กดถึงแล้วจะถึงแล้วอันใหม่น่าจะทันนั้นเดี๋ยวก่อนกินอาหารเนี่ย Huh. Revamp. I don't know much about the Grand Bazaar, but I do know. Oh, and the perfume sold around here is a lot better than what you'll find. I mean, that's what I've heard at least. มีแต่เหมือนนี่แหละมาเก็ตไก่ Things are really don't be fooled into think. And when it comes, ต้องทัน ต้องทันอยู่แล้วปึ๊บแข่งใจไว้ น่าจะทัน Milu, your outfit looks amazing. I thought I'd ask. Wow. Uh-huh. Sewing is a fundamental skill for everyone in the theater company because we make all our own costumes. Did you know that Mr. Zubair not only can make costumes, but props too? I've noticed that you can't keep your eyes off this crown. Would you like to try it on? May I? Of course. The legends say that the goddess of flowers had beautiful horns on her head, so this crown was made to reflect that. Hey! Is that who Paimon thinks it is? It looks like Catherine. 82
จมูกปากตึง Huh. Come to think of it, Paimon's only ever seen her behind the counter at the Adventurers Guild. This is the first time we've ever seen her taking a break. Hey, Catherine! Huh? Oh, hey! It's the Traveler and Paimon! What's shaken? Whoa. Break time Catherine sure sounds a lot less formal than usual. Paimon was still waiting for her to say Ad Astra Abyssosk. เราไม่ดูน้ำกันมีอะไรไหม Sure. Standing behind the counter at the Adventurers Guild doesn't require any complicated functions. But saying and doing the same old things over and over again can get pretty monotonous. Like watching the same Fontaine movie day after day. But take you two, for example. You travel across Teyvat to enrich your lives and gain new experiences. Well, we enjoy traveling across Teyvat and all that, but we're mainly looking for clues about his sister. Yes, you should keep searching. Sometimes the answers we're looking for aren't necessarily at our intended destination. Instead, they're found along the way. Huh. Haven't we heard someone say something pretty similar recently? No, not particularly. I guess you could say that I'm loving the recent atmosphere here. If festivals bring happiness to everyone, then that's where their true value lies. Oh, it looks like it's about time for me to be heading back now. ครับสุดหล่อ We'll see you next time at the Adventurers Guild. คือทราบว่าสุดหล่อ By the way, ครับ thanks for connecting us with the Eremites. We've already made some great friends in Sumeru City thanks to you. I'm sure you two will get along well with the people here. You've already been blessed by the element of Dendro after all. There's something really different about... Hey, Traveler. Oh, hey, Dia. What's going on? I've got something to tell ya. My lady knows you're looking for ways to meet Lesser Lord Kusanali, and she's been trying to come up with a way to help you. Well, I have an idea that might help. Are you serious? We'd love that. It might not necessarily pan out, so don't get your hope. My lady is feeling a little worn out at the moment. Nilu's found a place for her to rest. After I take my lady home, let's meet in front of the Citadel of Regzar. Sounds like a plan. Let's head over to the Citadel of Regzar and wait for Dia. Sorry, I'm late. It took some convincing for the master and mistress to believe that Miss Dunyarzad was only sitting in the port for a while because she was in a bad mood. Anyway, I guess I should be thanking you. I haven't seen Miss Dunyarzad that happy in a long time. If it wasn't for you two, she probably would have been caught and dragged back much earlier. You sure sound a whole lot nicer than when we first... It's called being a professional. Look, Dia's... Listen, you two. I don't expect to be working for Miss Dunyarzad very long, but I hope to finish things on a positive note if possible. Let's cut the chit-chat and head into the Citadel. We'll see if the person I... ฮะยังเหรอหรือว่าคนละที่อย่าไปดูใหม่กันนะมันใช่ที่ว่ามันดรอป3 กล่องไหมมี1 ครบไฟยังจริงอ่ะอย่าไปดูใหม่กัน Hey, Chief. อย่าไปดูใหม่อย่าไปดู Ha, Dia! What are you doing here? And well, didn't expect to see you three together. I take it you all know each other already? We met this morning after the Adventurers Guild pointed us to Odd... No kidding. Huh. So, where's Ruksha? I thought I'd help these two out by asking about the theft. Anything you can tell him? Ruksha's gone over to the Academia.
The Grand Sage recently ordered Sumeru City. Since you've already mentioned the theft, I suppose I might as well tell him what we know. Appreciate it, Chief. ตรงนี้ใช่ไหมใช่ตรงนี้ theft? Sorry, what? Just recently, the Academia lost something, and there's a chance the item is connected with. I suppose that. The Academia the Grand Sage took the whole matter very seriously. You two have heard of Port Ormos, haven't you? It's the largest commercial port in all of Sumeru. You can travel there by leaving Sumeru City and heading south along. The Academia's grip isn't long enough to reach all the way to Port Ormos, so the city's a little more laid back, meaning the population's also a mixed bag. You never know who. Apparently, what was lost has a great deal to do with the Akasha, knowledge, and even the gods. I'm afraid I don't have any other details for you, though. If you're interested, maybe you could head to Port Ormos and ask around yourself. Are you serious, Chief? All the Academia Count me out. I've got plenty of work to do here for the Homayan. And take it from me, if you two really do decide to visit Port Ormos, there are even some extremists. You bet they are. Not everyone's like you, Chief. Well, Traveler. Thanks, Tia. Since we've gathered all we... Miss Dunyarzad is looking forward to seeing you both at the Sub-Zerus. Good. Then we'll see you both. ห้องอันนี้ดีไหมห้องอันนี้ดีไหมห้องอันนี้ดีไหมดาร์กอนสปายดีไหม มันไม่แน่ใจรู้ว่าสวัสดีครับน้องเฟิร์สฮันแน่อะไรคือฮันแน่นะโอ้โหเป็นสโมสรฟุตบอลนะอ๋อใส่กายใช่ไหมใส่กายภาพผมอยู่ในดิสคอร์ดชื่อบอลไทย and ผม have ยัง a ไม่ good ชิน look ยังไง yourself. Traditional spice is of the highest quality. ไม่ถึงมัน You've ขาดอะไร got a บ้าง deal. I can't thank you enough for always looking after my business. Believe me, I'm not making this up. Several Eremite mercenary groups are nearly in open conflict, but does the core of 30 care? And that's not all. Did you know that... Wow! Talk about hurly-burly! This place is busy! Well, guess that's only to be expected for the... Ooh, we know that would have... Paimon doesn't get it. Won't we look even more suspicious? Well, given all the people that come through here... Welcome. Welcome. How can can we would like to ask you a question. Of course. Especially around this time of year. Students from Sumeru, many people often talk about how hard it is to get accepted into the academia, let alone graduate. ส่วนมาก But ก็ those คุ who ย finish พวก their studies, ทีมชาติ sure, อะ we may not be ส่วนมากก็ Sumeru คุย City, ทีมชา but ติ Port Ormos คุยกัน offers. เลยนะ Ah, you see over there? Those are students from the academia. They've been looking worried and miserable ever since they got here a few days ago. If you ask me, the life of a merchant is better. So long as the Akasha teaches us what we need, then life is... Those students seem to be discussing some... อันนี้อย่าดูไอ้ที่อธิษฐานเป็นเท่าไหร่ละที่อธิษฐานแบบเป็น It's no good. อ๋อมี9 I've tried asking. There's been a lot of fighting between the different Eremite factions in Port Ormos. If we choose to move on our own, then it would be wise to steer clear of them. ในเขา Especially the ไป group that's เอาอาวุธ constantly อย่าง shouting some stuff about King Deshret and some resurrection. อาวุธอะไร I've even นะ heard that the Citadel of Regzar is starting to get fed up with them. What was that? They're called Ain el Akhmar. Wait, come again? Don't you see? Many of the Eremite, they're usually pretty wary of it. I've heard that Ain el Akhmar likes to set up shop at the... Wait, did you say half of... I wouldn't worry too much. Our field of research... No, I guess that makes sense. Whoa! Did you hear that? So, what's our plan?
Didn't you hear what they just said? Oh, all right. จุดพบเพลิงอันนี้ไม่มีอะไรอันนี้ก็มาแล้วนะไม่น่ามีมันมีเควสเป็นข่าวเป็นข่าวตรงนี้หรือเปล่าคิดว่าน่าจะอยู่คนละโซนนะคนละโซนเบนจามินเดวิดไม่ติดทีมชาติไม่ติดทีมชาติซะงั้นอดีตนักเตะเบนฟอร์ดเดวิดชุดเลื่อนชั้นมาพรีเมียร์ลีกเบนจามินไม่รู้ว่าเจ็บหรือเปล่านะต้องไม่ได้ตามข่าวเลยน่าจะต้องรอตามข่าวบอลไทยส่วนมากก็บอลนอกนะส่วนมากจะตามพวกบอลนอกส่วนใหญ่ This is the place we heard those students talking about. นี่มันซ่อนอยู่ในเขา Oh, you've arrived. Please take a seat. So, they think that they can go toe-to-toe with the boss? Huh! Once we reclaim the power of King Deshret, they'll be the first that the boss punishes. They're nothing to be afraid of. Our main rival now is the Caracal Battalion. How can the Caracal Battalion compete with the boss when they're nothing but a bunch of money-grubbing opportunities? Yeah, with boss's fervent devotion. All these guys talk about is King Deshret, so they're probably the ones we're looking for. Greater Lord Ruka Devata. That traitor and her followers must not be spared. The day will come when King Deshret exacts vengeance on Sumeru, and all of them shall be punished. Yeah, Paimon was wondering what they meant too. We should ask about. มันนานมากเกมนี้ Huh? Who are you? What do you want? A student? What's a student from Sumeru City doing in Port Ormos? อ๋อพ่อดังเฉยๆแต่น้องอยู่ Well, กับ if พี่ it's info you want, you've come to the right place. The question is, can you รอ afford ปี it? อยู่กับ Paimon can't stand to see so much more ago. ไปแค่เครื่องยนต์ Here, this is the merchant's address. Whatever you're looking for, you'll find it there. Hmm? Well, what are you waiting for? Oh, that's right. We heard you mention King Deshret just now. We're actually interested to know more because... Fine. Since you've already handed over the Mora, I guess I can throw in a little extra info. As you can see, members of Ain al-Ahmar are devout believers of King Deshret. Years ago, King Deshret founded the great desert nation that was our homeland. It was an advanced civilization, far beyond anything you'll see in present-day Sumeru. King Deshret was the rightful god of wisdom, but he was betrayed by a companion he trusted. She even stripped him of his title, God of Wisdom. So, you mean the traitor was... Greater Lord Ruka Devata, yeah. Furthermore, she conspired with the... But the story doesn't end there, oh no. King Deshret isn't truly... Mark my words, our god... If what I'm saying makes you shiver with fear, it might not be too late for you to become a believer of King Deshret. I don't have anything to say to you academia people about that. I think this conversation has reached its end. Not just yet.
This man ไอ้นี่ใช่ is ไหม a ดาบใหญ่ fraud. ใช่ไหม You again? สันติภาพ Deranged มีทีมอะไรค academia รับ lunatic. มีปทุม Yes, it's me again. I already warned you that if you weren't willing to ให้ sit and ให้กรม discuss เรา things สอ with น me, ต่อ I'd take measures to make things ใช่ uncomfortable ไหม for ที่ you. ทางนี้ไหม Listen to me. That address he gave you หรือ is ว่าขึ้นไปทาง fake. นี้ Or at least, you won't find a merchant waiting for you there. This group has been boasting all around that they can provide information on a certain item as a means of luring. Once you show up, they keep up the act until they have hard evidence. Hey! Shut it all, Hatham! What are you playing at, trying to ruin our business like this, hmm? ถ้าอยู่ I ใกล้ๆจะ told you the other day. I wish to discuss my terms with your ทาง boss. นี้นะ Ha! The boss. Yes, and in no uncertain terms. But that was then. It does not preclude him from changing his mind in the เฮ้ย future. นี่ไงใช่ไหม I'm warning you. Don't push us, or this could get หน้า ugly. ใครนะเพราะ We don't usually get rough with people from the academia because it just complicates things. For a lunatic like you, though, we might just have to make an exception. If you're suggesting that we escalate this from a verbal exchange to a physical one, I accept. After all, even the Archons used war to negotiate the ownership of เฮ้ย Teyvat. อันกิด If, on the other hand, we can't agree on any means of negotiation at เรียก all, ว่า then I'm ไม่ได้ afraid ใจ my เลย next course of เก action ม will ก่อน sting a little more than the mere falling through of a few business deals. I will jeopardize the Amber, Eremites' Amber. reputation, which I Okay, know but you value they got above to all fight. else. I am quite confident that if I began to take such action, your boss would also. What did you say? Consider this. Have I ever failed to follow through on my word in the past? This guy is really out of his mind. Okay, then. If you really have a death wish, let's meet a week from today. The pier in front of the Pharos ตอน Lighthouse, นี้ติด 4 เกม o'clock อื่ in น the อยู่เดี๋ยวไป afternoon, ช่วย sharp. ได้เลยได้เลย Don't expect us to hold back. เราไป Not so fast. First, you return the 500,000 mora to them. ข้างบนเหมือนจะมาแล้วนะเหมือนจะมาเป็นไงตรงนั้นน่ะ Please, I beg you, don't provoke them. We can't afford any trouble with this crowd. They haven't even paid for their food yet. Ah, Mr. Iman. There appears to be fewer staff in the restaurant recently. This wouldn't happen to be because they're all busy spreading the word to the students, would it? ไฟแช็กจุดไฟได้น่ารักโลกต้องปลูกต้นไม้กำลังตัดต้นไม้ Someone who chooses to do business with a group like that really can't afford to get so flustered the instant someone confronts them about it. Consider the mere compensation for our silence. I'd say you're getting an excellent deal. ผมไม่ได้แบบค้นหาคำผมแล้วมาพิมพ์นะ He not only got us our Mora back, but sent the Amorites running too. Plus, he seems to know a lot about what's going on around here. Let's catch up with him and ask some questions. เจออีกแปด He went that way. After him. ทางนั้นทำไปแล้วที่ให้ไปติดตั้งไว้นั่นแหละเวทชื่อเสียง Should I adjust the shipping schedule? บนอีกมีลม3 จุดเป่าให้ลอย เหมือนจะทำแล้วนะเหมือนจะทำแล้ว Wait up. It's all เพราะว่า Hatham, ทำ right? เมื่อวันนี้ทำไปแล้ว What do you want? No need for thanks. My goal was to get to them, and you two gave me just the opportunity I needed. We're even. Oh, I advise you to keep your distance from them. เลยนะสุพนัท Since they weren't เหมือน able to- ตายิงเม็ดแรกได้แล้วครับ ยิงใส่ยู Goodbye. เป็น ผมจะกินหงส์ อ๋อ อันนี้ใช่ไหม Notices. We still have something to ask you about. ใช่นั่นเดี๋ยวยิงในที่สุดท้ายอ่ะ Since you tore through their scam right in front of them, you must know the real story about a certain something, no? Who exactly are you two? And why are you inquiring about that? นี่ไง A เนี่ย student. Right. Look, you should know that those thugs conducting business with you had nothing to do with your lie. Huh? Oh, yeah. He's really strong. Weren't you saying something about ได้ a ดับใจห physical รือยังในห้อง exchange? We can help. He doesn't even have a vision. Forget it. Maybe not, but he can still use Not elemental energy. Otherwise, there's เหมือน no way we น่าจะ go ยังไม่ได้ asking ได้ for ยัง info ไม่ from ได้ I'm
ให้ดาบคนสปายอะไรนั่นไหม Thugs are definitely gonna bring a lot of backup for your next meeting. Even if you don't go alone, you won't regret taking us with you. All right, I accept. Got a pen and paper? If you're searching for someone who sells that kind of merchandise, I'll give you one of their addresses, and you can try your luck. We'll reconvene at the appointed time by the pier. It doesn't matter if you show up or not. So, since you were happy to give us this merchant's information, does that mean you can tell us exactly what we're after? You were willing to part with 500,000 mora for something and you didn't even know what it was? Okay. Well, if you truly are as skilled as you claim, then you can beat the answer out of them when they become hostile. Look, if you've been making inquiries, then you have to know something by now. Tell me what you know so far, so I don't waste time repeating information. We know it's connected to the academia somehow, and that not only do the Eremites deal in it, but some students want to get a hold of it too. What else? You know almost everything there is to know, but you're unable to compile. This is what you've been looking for. Paimon can't tell what it is. It looks like some... This is a knowledge capsule. To put it simply, it's a vessel that can store a fixed quantity of canned knowledge. Anyone who links it to their personal Akasha terminal instantly becomes privy to its contents. Correct. Anyone. Unlike the Akasha, which heavily regulates who can access what information. That's amazing! It's essentially a convenient and harmless vestibule for knowledge. They were created as a means for scholars to transfer knowledge gained from Irminsul into the Akasha. But despite strict regulations, some of these knowledge capsules will always escape destruction. After all, there will always be those in this world. Over the past century, a wide variety of canned knowledge has been leaked from the academia. Meanwhile, those which the Eremites deem to be useless to them occasionally prove useful to... Well, I think that about sums it up. So that's your true objective. With our current arrangement, I don't believe I can offer an answer. You're still resolved. Fine. Let's talk somewhere with fewer people. Light. เดินไปไหนไกล Let's continue our conversation here. If you wish to learn more about the knowledge capsule that the Academia lost, then you must help me with something. I need you to find someone named Dory, a traveling merchant. Unlike the peddlers who hawk inferior knowledge capsules, she often has quality goods in stock. Some say that as long as there is profit to be made, there is nothing she won't dare to sell. She's guarded against people from the academia because most of her wares don't comply with academia regulations. I think she blacklisted me. I met with her informant, but it soon became clear that they had no intention of letting me get any further. Become one of Dory's customers and earn her trust. This is my condition for further collaboration. Why do you want us to meet with her? Until you complete this task, you don't... Fine. So how do we go about doing this? You two are outlanders who haven't been here for long, so Dory should view you as safe clients. I'll give you the informant's address and their contact password. Beyond the password, though, I have no way of knowing what other tricks she might have up her sleeve. You'll have to improvise. This is kind of nerve-wracking. The true challenge begins after you meet her. She has a keen nose for mora and a shrewd eye for wares, and she only likes customers who she deems to have good taste. I'll prepare some funds for you.
buy her highest quality wares, and earn her approval. What? We only just saw a knowledge capsule for the first time. We don't know how to tell which ones are good and which ones are bad. Is that something we can learn quickly? ถ้ำอันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม That's true. Have you two heard of elemental sight? Oh, that's a surprise. Guess I'll have to hold you in higher regard. Anyway, that ability should resolve your issue. Here are 2 knowledge capsules. Tell me, can you detect any difference in their quality? ไม่เจอเลย They look the same to Paimon. Try inspecting them with elemental sight. How'd it go? Did you see anything? Rumor has it that higher quality knowledge capsules generally appear brighter when viewed through elemental sight. That's because knowledge originates from Irminsul, the root of Dendro power itself. The more powerful the knowledge, the rich. However, some canned knowledge with a high concentration of elemental energy is of little use in contemporary times, so those capsules are of little value. Using elemental sight is merely a stopgap measure, but it should suffice for earning Dory's trust. That sounds pretty impressive. Here's a sheet with the informant's location and contact password, and here is the mora for purchasing canned knowledge. Don't be cheap. You'll need to spend to catch Dory's eye. If there's any mora left over, just keep it. Oh, and be sure to exercise some caution. There have been Matra present in Port Ormos lately. Your efforts will be for naught if they catch you. Matra? They belong to the Academia's regulatory body. They also handle cases of illegal canned knowledge transactions. Like I said, the Academia has banned both their trade and possession. The Matra are razor sharp. You're in for nothing good if they lock their sights onto you. If you two want to back out, now's the time. Okay, then we have a deal. If you succeed in your dealings with Dory, come find me at the Wikela Funduk. We'll have an open discussion then. เนี่ยตรงเนี้ยมันทำยังไงนะตรงเนี้ย Looking at what Al-Haytham wrote, Dory's informant is a trader near Old Ormos. Let's follow these instructions and try to get in contact with him. Hello. What are you two looking to buy? มันทำยังไงนะมันทำยังไงนะ What a unique palette. We have a Following the paper. Ronak. Got it. You too. Please follow me. You two have a fascinating fashion sense. We haven't seen a customer wearing a Sumeru rose for quite some time. Hold on. Let me think. Sumeru rose means common merch. No, look again. We're obviously wearing morning flowers. Ah, my mistake. I do apologize. Whew. That pop quiz sure was scary. Ah, warehouse is up ahead. Please follow me. Before I retrieve your products, I need to confirm a few things. Please forgive me, but we may not have sufficient stock for you today. Earlier, many of our hara fruits were taken by mice.
เดี๋ยวไปสำรวจแถวนี้ก็มีนี่ไหมมีพวกกองเลยตกขาไม่ได้ไปสำรวจนั่นยังไงข้างบนนั้นมีข้างบน Hold on. That's not right. Taken by mine. I'm sorry, but as things currently stand... He's cautious of us. Let's take a closer look at... Before I retrieve your products, I need to... Please forgive me, but we may not have sufficient stock for you today. Earlier, many of our hara fruits were taken by mice. Thanks. If better goods come in, you look like you have some skill. Why don't I pick out some fruits that'll make you dizzy? มีถ้ำใช่ไหมอ๋อคุณเจนี่ไง No, that's not it. The paper said that heat stroke is the end. I'm sorry, but as things currently... He's cautious of us. Let's take a closer... นี่จะไปเก็บนี่ก่อนนะนั่นแหละก็ F3 แล้วก็3ได้ตอนนี้กระเป๋ามีกล่องทองเล็กๆกี่อันกล่องทองเล็กๆใช่ไหมนี่ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมใช่อันนี้ไหมถ้าใช่ก็3อ๋อใช่ใช่ไหมมี3 Before I retrieve your... Please forgive me, but we may not have sufficient stock for you today. Earlier, many of our hara fruits were taken by mice. Thanks. If better goods come... You look like you have some skill. Why don't I pick out some fruits that'll make you dizzy? That's the right answer. But eating hara fruit that... Would you like your hara fruits to be packaged in the Sumeru City or Port Ormo style? I'm guessing that you're going for a more traditional... Wait a sec. Sumeru City style means we're only buying a few things. He won't take us to see... He's cautious of us. Let's take a closer look at the paper that Al-Haytham gave us. Before I retrieve... Please forgive me, but we may not have sufficient stock for you today. Earlier, many of our hara fruits were taken by... You look like you have some skill. Why don't I pick out some fruits that'll make you dizzy? Yep, that's the right answer. But eating hara fruit that makes your head... Would you like your hara fruits to be packaged in the Sumeru City or Port Ormo style? I'm guessing that you're going for a more traditional... Wait a sec. Sumeru City style means we're only buying a few things. He won't... I'm sorry. But as things currently stand, we won't be able to fulfill your... He's cautious of us. Let's take a closer look... Before I retrieve your... Please forgive me, but we may not have sufficient stock for you today. Earlier, many of our hara fruits were taken by mice. Thanks. If better goods come in, you'll be the first to know. You look like you have some skill. Why don't I pick out some fruits that'll make you dizzy? Yep, that's the right answer. But eating hara fruit that makes your head and ear... Would you like your hara fruits to be packaged in the Sumeru City or Port Ormo style? Wow, you two sure are generous customers. We'll be sure to pack... Okay. Everything has been confirmed. Miss Dory is waiting for you up at... Shoot! It's the Matra! Run! What? The Matra? Where? Al-Haytham said we're done for if they catch us. We gotta get out of here. We don't know this area, so let's follow that informant. He ran that way!
านจากไหนนะมันคนละอันใช่ไหมมีไม่พอ ฟังในมันได้ มันต้องไปอ่านที่ไหนนะโอเคได้ได้มันไปอ่านที่ไหนนะอ่านทีเดียวเอง Another password. Huh? Oh. Here, over here. You can stop running now. So you were the one who was calling out to us just now. But, are we definitely gonna be safe here? These two good customers wish to buy some horror fruit, Miss Dory. And if there's nothing else, I'll just excuse myself. Oh, very good. มันไม่ใช่มันคนละอันกันเดี๋ยวให้เอาดอกไม้ปักเลยดอกไม้ปักเลยใช่ไหม You're Dory? ปักหมุดไว้ด้วย I sure thought you'd look a whole lot scared. Hey, what are you trying to say, Princess Pea-Brain? I can be scary enough when I need to be, but it seems you two have actually done pretty well so far. Not only did you manage to find the informant, your reactions were also ปัก pretty ไม่ได้อะดอกไม้มันปักไม่ได้ Paimon's not sure if that's supposed to be a compliment, but I can't risk doing business with people who start huffing and puffing เดี๋ยว after ต้อง just มี a มา few บ่อยๆ paces. อ๋อต้องทำคนเดี No ยว matter how much more other คิด I ว่านะ have, คิดว่าน่าจะคน not เดียว only will they get caught by the Matra, but they'll also get us into trouble. As Long decent walk, okay, folks long trying to run an honest business. We don't need any of that. Wouldn't you agree? So that's why I prefer to have customers like you. สถานก่อนมี It's ดอ your กไม้ first อัพ time เด here, ท but don't worry, I won't ask too many questions. เอาจริงๆนะ Even if you wish มั to น buy คือดอก enough อะไรเอ่ knowledge ย capsules to decorate your มัน house คือดอกอะไร with, อะ please knock yourself out. ลืมจุดแน่ As long as you have lots of ตรง round, ไหนนะ shiny Mora, then we're all good. ๆเอาเควสคนเดียว มันคือดอกอะไรที่อัพเป็นตี Ah, yes, of course. Go ahead, help yourselves. Voila. อ๋อมีเพียบเลยนะ มันจะมีเพียบเลยนะในซีเรีย She has a trove นี่ไง of canned knowledge. มีนี่ไง She'd probably be in Okay. serious trouble if the Matra caught her with all this. ได้ What kind of products do you seek, my dear customers? Don't worry, I'm not interested in your reasons for เดี๋ยว buying. ขอ I can, however, offer some suggestions. เดี๋ยวค่อย Take เข้า this มาใหม่ one, for เดี๋ยวค่อยเข้า example. มาใหม่เดี๋ยว An ทำไม่ analysis นี่ of ปั the กไม้นะ sociological ideology and dialectics of the Hilichurls. Only 3 people in all of Teyvat have ever studied it, making it extremely rare. It's on sale now for 350,000 มันปัก Mora. ไม่ได้อะ Yeesh. Who would want to be an expert in that topic? Or how เกมมันเพลย์ไม่ได้ about the architectural styles Hey, and man, construction man, methods man. of Teyvat in the Man, early man, man. Archon War period? With this one, you can become an expert in historic Hey, darling, architecture let's- preservation and yeah, find yeah. an excellent, well-paying job in nearly any nation. Ooh, now this sounds like it could be useful. 2 million What- Mora, what the and fuck? it's The fuck? yours. No discounts. Whoa! That's a lot of Mora! Of course, you are free to pick whatever Any your minute, heart's Amina. desire. The contents and price of each knowledge capsule are indicated in small text on the body of each one, down at the bottom. Alright, let's try the method that Al-Haytham mentioned. หรือปักไปแล้ว น่าจะปักไปแล้วนะน่าจะปักไปแล้ว เพราะว่ามันโอ้โหมันนานมากเลยอะจำไม่ได้ น่าจะปักไปแล้วนะ Ah, you've really got a good head on your shoulders and quite the eye for quality. มันบอกว่ามันนานแล้วอ่ะน่าจะปักไปแล้วตอนที่ We'll มา take these, มา please and ทำ thank you. น้ำแข็งมาหวานน้ำแข็งใหม่ แหกขาวีอา My oh my, you are blessed with a taste for both the exquisite and the Listen, I have a special offer for you two. Say what now? Hey, did you hear ๆ that? จำป้ายหลุมที่เคย Spend ทำมา another เมื่อ 100K 20 นาที and we get a capsule worth a ป้าย whole หลุม million. ตรงไหนนะ
ที่ว่าเอากล่อง3 กล่อง All ไป the วางใช่ไหม canned knowledge we just bought is easily worth 500,000 mora. If we spend just a little more, we can get something worth 1,000,000 mora. Isn't that a fantastic deal? Think about it. We've gone to all this trouble to get this canned knowledge. And so far, everything we bought belongs to Alhaitham. Aren't you even the least bit curious about how this whole canned knowledge thing works? We're talking instant knowledge here. Don't you want to try it yourself? เควส Come ไม้หลุม on, ได้ come ตัวนี้ยัง on. We still เควส have ไม้หลุม around ศพอันนั้นมีแสง 100,000 of ทอง Alhaitham's ตรงไหน mora นะ left. ตรงไหน So let's put it to good use เรา by ดูกันนะ finding ว่า something เป็นตัว useful เปลี่ยน for you. Ahem. You've got a deal, Dory. ตัวอะไร We'd นะ like ตัว to อะไรนะ spend an extra 100,000 mora. Excellent. Then please, select from this fine collection of canned knowledge Anda. over here. สู้แล้วสู้โมอ่ะเลยนะ Hold on a second. Paimon thought we could choose whatever we wanted. Why can't we choose the ones from over there? Oh, but my dear customer, the knowledge capsules over here are worth 1,000,000 mora each. I'm sure discerning customers like yourselves will be able to find something to your liking. Please, take your time. Oh, Paimon has a bad feeling about this. Let's use Elemental Sight again to check these. So, what did you see? So, they're all worth about the same amount? Well, anyway, the mora's already been spent, so let's at least try to find something useful. จะ ขบวน จับผิดทุก Let อย่าง Paimon take a look here. An introduction to traditional Sumeru brewing techniques, โอ้ย the กล่อง art ขา of ว growing spices, พลาด an ได้ไง overview of ancient กล่องขาวนี่ runes. เอง Oh, how about this one? Sword fighting techniques 8. Not Ah, sure nila you'd ever Pitbox? find volumes 1 through 7, but at least this knowledge should เฮ้ย be จอสี useful, แล้วไว right? มาก Let's go with this เมื่อกี้ one. เห็นไอ้ตรงนั้นแวบๆนะ ครบละ ใช่ครบแล้ว จะเป็นไทยแล้ว อ้าวลูกสาวเงียบไป น้องหนูดีน่าจะอยู่นะ อยู่ครับเป็นลูกสาวครับสวัสดีครับ อยู่แต่ว่าน่าจะกินนม อยู่กันอยู่กัน3 คนนะครับ ใครก็ไม่รู้อีกคนหนึ่งครับ หนูเขาหายไปไหนไม่รู้ อ๋อ ตั้งแต่ค่ำแล้วครับ Dory, น่า we'll จะกิน take กง this เหล้า one. อยู่ในลิฟต์ All right, very good.น้องหนูดี I'm น่าจะกิน expecting นม some new goods in the next couple days, so be sure to check back ไม่ again อยู่ soon. Whether it's canned ไม่บอกว่าอยู่ knowledge or anything น่า else จะ you ออกไป need. แล้วแหละนึก Bring ว่า your ปิด mora ไม to ค์นม Dory, and doors will open. ครบแล้วโอ้ยจะเป็นไทยแล้วเพราะตอน Dory นี้ went มันเข้า smoothly ที่แล้ว enough. Let's head to Akala Funduk and meet up with Alhaitham. Hopefully now he'll finally tell us about what the Academia lost. ผมน้องหนูครับ น้องหนู ทำเสียงเข้ม ปักหมุดผิด ปักหมุดผิด Ha! You two made it. And from the looks on your faces, you were successful. Whoa, there's so many people from the Academia here. Why would you pick this place as our meetup spot? Well, Wakela Funduk is under the Academia's control, so naturally the Academia has people working here. สงสัยนอนแล้วมั้ง I came to Port Ormos under the pretense of conducting official business. You're a pretty daring ไม่ว่าถ้าเกิด guy. ว่า Relax. No one here is interested in anything we say, and the Matcha won't come here. Okay, now, tell me how your encounter with Dory went. นี่ไงยืนยันนอนยันอยู่เลย We did what you asked. So, can you tell us about the knowledge? Before that, I have to ask, why are you two so intent on tracking it down? You don't have to answer, of course. เย็นแค่เรียบร้อยแล้ว ครบแล้วคำนวณนี้ใช่ไหม Yeah, when we heard that the Academia had lost something that might be related to the gods, we came here in case it turned out to be our lucky break. In that case, you're on the right track. A ตอนนี้ short while ago,
The Academia lost a knowledge มุ่งไป capsule ยัง in the ต้นไม้สี desert. ขาวที่ It's supposedly a divine knowledge capsule. นำในเดือนนั้น Use it, and you'll gain the wisdom of the gods. Wow, there's really such a thing as that? Hey, if we find it, do you think we could learn how to meet the Dendro Archon? Ooh, or how to find your sister? I highly doubt it has any mystical properties, but it does indeed exist. And it's right here, in Port Ormos. So, where exactly? That's what we need to find out next. I won't deny that. I am investigating because I'm curious as to what the divine knowledge capsule truly is. As you know, the Eremites in Port Ormos also have their eyes on it. It is an extremely precious item. The knowledge contained within may bring great power or wealth to whoever has it in their possession. Several brigades have been vying for ownership of it as of late, but there is still no victor. My personal finances and connections cannot compete with those of the Eremites. I agreed to forego ownership of the divine knowledge capsule in exchange for the opportunity to study it. After all, there's no harm in understanding what it is. However, there are those who are less amenable to negotiation, such as those from Ain al-Ahmar. They adamantly believe that the divine knowledge capsule contains King Deshret's power, and that he will return to this world when they obtain it. They refuse to let anyone from the Academia tarnish their deity's soul. So you kept hounding them because they refused to cooperate with you? Yes. Ain al-Ahmar isn't exactly wealthy, but its members are determined to get that capsule by any means necessary. To that end, they've resorted to many methods more foul than fair in order to amass sufficient funds. So, I've been sabotaging their business to force them into negotiating with me. The divine knowledge capsule should be up for a secret to ensure the capsule's security and to evade the Matra's notice. The winning brigade will not publicly disclose their victory. Unless I know whose hands the divine knowledge capsule ends up in, my agreements with them will fall through. Dory is the most reliable source of information, but that avenue was previously closed to me. With you on board now, the situation is different. In other words, you wanted us to befriend Dory so you could find out where the divine knowledge capsule is. Yes, you can say that. But this arrangement harms none of us. The day after tomorrow, go back to Dory and try to purchase information on the divine knowledge capsule's whereabouts. If she has no information, wait 2 days and approach her again. If I get the opportunity to study the divine knowledge capsule, I will relay my findings to you. Will that suffice as compensation? Okay, then we'll meet up. Before you go, we actually bought a knowledge... You two want to try using a knowledge capsule? Sure, I can teach. Doing so right under the Academia's nose is a bit problematic, though. What? ได้อ่านแผ่นหินไหมแผ่นหินอ่านแล้วนะมันบอกว่าในต้นไม้ซีดอะไรสักอย่างนั่นแหละอ่านแล้วมันซึ่งมันมีเควสให้อาหารด้วยเควสให้อาหารใช่ไหมน่าจะยังไม่ถึงนั้นยังไม่ถึงให้คุณกงเราสอนให้อาหารแล้วในกล่องทองใช่เหมือนทำไปแล้วนะโอ้นานมากเลยอะตอนที่ว่ามาภูเขาน้ำแข็งใหม่ๆอะก็16แล้วเลย4แล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตไปอ่านแผ่นดินไหวแล้วกันได้แต่ว่าดามใจยังไม่ได้ Watch out! A proper send-off from the Stina with love. Hiya! Hey there! Chap! Hiya! Hey there! Go and fly! Wind, hear me. Attack! That's the way. Coming at ya. เอาสวัสดีครับคุณนี่สวัสดีคนที่อยู่ใน Coming at ya. ภูเขาเอเวอเรสต์ใช่ไหมและไม่เคยกลับมาเพราะว่าแข่งตายไปปรากฏการณ์ตรงนี้ไปเก็บตรงนั้นก็นะไอ้ที่อธิษฐานอ่ะ I'm loving this treasure hunt. Hup. Hup. ไปเก็บไปที่อธิษฐานกัน ยังไม่ได้เผาเลยสิ้นเลย อีก1 ชั่วโมงค่อยเผา Propagate! Spring forth! จุดไฟด้วย ตรงไหนนะตรงไหนจุดไฟตรงไหนนะ Eyes on me. ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ Coming at ya. Watch out. มันก็เป็นเมืองเปิดงานแบบ Attack. ที่ประตูบานใหญ่ อ๋อตรงนั้นไงไปประตูบานใหญ่ สวัสดีคุณโยเกิร์ตที่ลืมคุณโยเกิร์ต Watch out. Hey there. เอาคุณโยเกิร์ตกำลังเซ็งอยู่ เอามันเลยมันนานแล้วได้ละ Attack. That's the way. I must do my duty. Hey there. เฮ้ยวันมาพิษหรือเปล่าเนี่ย Go and fly. เดี๋ยวว่าไปใหม่ Guide รู้ us. สึกว่าน่าจะลงผิดทางเดี๋ยวว่าไปลงผิดทางมันต้องลงตรงนี้สินะผิดทางใช่ผิดทางนี่ไง I'll keep this close. นี่ไง เปิดออกมาไว้แล้วก็ไปเลย อ๋อ นี่ไงกล่อง สวัสดีคุณโยเกิร์ตที่ลืมกินโยเกิร์ตไป ว้าวติดเพชรเลย เอ้าเรียบร้อยแล้ว นี่ไง มันอันนี้คือกำแพงอะไรสักอย่าง All right. This place works. Show me the capsule you purchased. Here. โอ้นี่ไงดาบวูฟเนี่ย Sword Fighting Techniques 8. ดาบวูฟ Huh. A combat class knowledge capsule. This class is something of a rare find these days, since most have been taken by the Eremites to augment their battle capabilities. แลนดาบหิวเลย Yeah, what a great buy. ใช่เอาเคย If you อันนี้ want to ดาบนี้ determine เอง the เลยเคยเห็ efficacy น of this นะ capsule, I can evaluate your combat ability. However, effects will likely be minimal if you already possess a high amount of strength. We can conduct a controlled experiment where you fight 2 battles.
One คำสาป before ของ using ฟา this โรห์ knowledge เจ้ารูป capsule ร่าง and สิ่ง one ศักดิ์สิท after. ธิ์เจ้าต้องเป็นทราย While you fight, we can use an น้ำใส่ห Akasha รือน้ำ terminal ต to ก monitor your various physical พลังธาตุ parameters. There may be variances in your physical strength between. ชัดช้าในที่อะไรนะ You must have been ชัด one of ช้า those guys at the ที่ในเกมขึ้ academia น who got top grades on มันน่าจะ everything. ดีเลย์นะ มันน่า I'm จะดี curious เลย์ about อยู่ something though. You definitely weren't one of เลย those ช้า students อ๋อ who needed canned knowledge to ใช่ใช่ graduate มัน from the ดีเลยมันดีเล academia, ย right? So ไอ why ตัว are you risking ตัว getting นี้ caught เล by เซ the อร์นั่นแห mantra ละ for this capsule? ให้เลเซอร์ใส่เดี๋ยวใน achievement เนาะ achieve โอเค ห When มู you ขา are บลูก unable ชิ้น to เลยไหม understand a researcher's actions, most cases can be attributed to curiosity. This is but one theory. ต่อไปก็ไปหากล่องกัน You're trying ไปหากล่อง All right, let's begin the test. Just fight as you normally do. หรือใส่ KFC แบบผม อะไร เล่นมุกอะไรก็ไม่ออก เล่นมุกอะไรก็ได้นะ เล่นมุกอะไรก็ได้เลย ไม่ผมพูดจริงเคฟซี ไปส่งต้น ข้าวกับก๋วยเตี๋ยว เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวยังไม่เคยกินจาก KFC เลยนะ แต่ว่าข้าวนี่ก็ได้ ข้าวก็เหมือนกรอบแต่อันนี้เป็นไก่กรอบ โอ้โห อะไรนะ มากดตรงนี้หน่อย เมื่อกี้คุณพูดว่าเลเซอร์ไปส่งต้นไม้ครบยัง น่าจะ All เดี๋ยวดู right. กันนะ I'll link your น่า Akasha จะยัง terminal น่า to จะยัง record เพราะว่า data. มันต้อง The ส่ง next คนเดียว step is อ่ะ to use this knowledge capsule. Hold it in your hand. I'll Walang help you phone establish kundi a connection with it so นึกว่าให้เลเซอร์เพิ่มประสิทธิภาพใส่กับมัน มันคนละเลเซอร์กันนะ ตรงไหนนะกดตรงไหนนะ Hey, how are you feeling? You mean that it worked? All right. Time for round 2. Fight with the same composure as before. Hey there! A proper send-off from Vespina with love. Coming at ya! Hey there! Ah! อ๋อในกล่อง โอ้ ขอบคุณครับ Now, I'll start recording data again. Oh, hey, Thumb. How's it going? Well, the knowledge capsule you purchased did improve his combat capability. During the second fight, his overall fighting performance increased by 0.073%. นั่นแหละที่บอกให้กด อ๋อ ตรงนี้นี่เอง เดี๋ยวซูมไปดูสิ ขอบคุณกงเล่ามากใช่ขอบคุณครับ ของเรา Dory's such a jerk! She totally scammed us! แล้วก็ 1 มี million คุณชา mora? ดำอีกคนหนึ่ง This นะ thing isn't worth a ที่อยู่ tenth ใน of ดิส that amount! Of course, this could be because he is so powerful that the capsule's contents were unable to produce a substantial increase. At the very least, this test allowed me to gain more insight into you two. Our deal seems increasingly worth my investment. I'm heading back to Akela Funduk. I await your response in 2 days' time. This is Mora for when you ask Dory for information. Pay her as much as she requests. แสดงว่ามันต้องซ่อนที่ลับอ่ะซ่อนที่ลับตา
ดูเพชรสักหน่อยมีเท่าไหร่ละเก็บเลยนะโอ้ย8,900แล้วอ่ะ8,900แล้วถ้าเกิดว่าได้มือเพชรนี่ปล่อยจอยได้เลยนะได้การันตีชัวร์ๆเอ้าแอคชิพเป็นขึ้นเฉยอะไรกันครับเนี่ยโอ้นี่ไง My time with the Spinas taught me that caring. แปลพิมพ์ซะเหนื่อยเดี๋ยวไปมีสองทางยอดเขายอดเขาเหมือนไปมาแล้วนะการกินอาหารหลายๆอย่างย่อมมีไข่มุกอยู่แล้วอายาโทษกล่าวไว้นั่นเขากินชาไข่มุกหรือเปล่าบินลงไปตีมอนยักษ์หิมะยักษ์หิมะใช่ไหมมันอยู่ทางไหนยอดเขาใช่ไหมจุดนี่ไงมีจุดสังเกตแล้วมีจุดสงสัยแล้วเป็นลบจุดไฟอ่านให้คุณกงเล่าบอกนี่ไงจุดสงสัยที่มีขวดลอยน้ำด้วยเดี๋ยวจุดไฟกันโธ่ไม่มีอะไรมาทำให้หลอกเป็นจุดสายตานี่ขวดอ๋อตรงนี้ขวดโอ้ไม่เห็นเลยนะเก็บขวดละปลาตากแห้งฮะไฟปลาตากแห้งนี่ได้ขวดนี่ไม่ใช่อันนี้นี่เมื่อกี้ขวดนั่นอยู่ไอเทมเควสต้องไหนขวดตีบอสยักษ์น้ำแข็งบอสยักษ์น้ำแข็งมันอยู่ตรงไหนล่ะเดี๋ยวลองตามตามอาจจะมีกล่องใกล้ใช่ไหมแต่แล้วตรงนั้นแน่นอนเลยไม่ใช่ยังไม่ได้อัพอะไรเลย ตรงนี้มีขวดยังไม่ได้อัพโอ้คอนเลยดูเอวอีกแล้วไปนะเพิ่ง3 ชั่วโมง 30 นาทีเรียบร้อยตรงนี้มีขวดเนี่ยฮะผมไม่เห็นเลยนะSomeone attack! That's the leg. Watch out! มี1 ขวดบอกแล้วไม่เห็นเลยนะทีแรกก็ไม่เห็นเลยนะไม่ได้สังเกตเลยอะตรงนี้ขุดได้ว้าขุดได้98ตอนนี้ก็ทั้งหมดน่าจะ3ขวดถึง3
รงไหนนะที่ว่าให้อาหารอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราไปดูที่ให้อาหารก่อนเอาตรงนี้ใช่ไหมเป็นทีมกันให้อาหารมันจะได้เลยนะถ้าให้อาหารทุกวันมันจะมีอะไรนะถ้าให้อาหารทุกวันยาไปตีมันตายอ๋อได้กองทองมันจะมีตัวอะไรมากินนะอยากได้ดาบอะ รออีกวันเลยอ๋อรออีกวันเลยแต่ต้องให้6 วันแต่ต้องให้6 วัน6 วันโลก6 วันโลกจริงนะ6 วันโลกคืออะไรนะ6 วันโลกอ๋อต้องให้ทุกวันให้ครบวันประมาณนี้ใช่ไหมอ๋อใช่มันจะมีตัวอะไรมากินอ่ะอ๋อจิ้งจอกหิมะกินนี่เบอร์รี่เรามีเยอะมากเลยนะอ๋อวันเวลาจริงกองทองก็น่าจะอ๋อแสดงว่าต้องกองทองนี้ต้องรออีก6 วันใช่ไหมดูเอล ถ้าเกิดว่าครบ100อ่ะต้องรออีก6 วันได้เองนะก็มาดูเอลกับฉันได้นะ พี่ครับผมไปนอน ดูเอลกับผมก่อนนะอย่าเพิ่งนอนดูเอลกัน เพราะว่าวันใหม่พี่สาวกับผมอะอะไรนะจ๊ะอะไรนะอะไรอะคืออะไรขอให้ช่วงนี้ขอให้นอนหลับได้นะเป็นตัวที่อยู่กับแม่เพราะว่า6 วันน่าจะร้อยไปลีเย่กันเป็นโดนลีเย่กันOur bond is strong. You can't run. Out of my way. นั่นไงกล่องแล้วก็หาโดคุรัสกันร้านอยู่ตรงหอใกล้จุดรับอ๋ออย่าไปยอเอากล่องนี้ก่อนดาบอะไรก็ต้องเล่น2 รอบแล้วนะพาคุณพาคุณไร้ปักหมุดกิกกี้สุดแปลกอะไรคือกิกกี้สุดแปลกนะ I really want to go traveling. Hiya! ม
บอกคุณไปเล่าด้วย Benny's adventure team, assemble! Feeling อะไร lucky? คือที่แปลกๆนะ Or not. เดี๋ยวหาคุณรัฐก่อน เบอร์ก็น่าเควสยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวคุณรัฐอยู่ไหน อยู่ใกล้ คอสองตา ใช่ไหม ให้สองตา ผมสู้คุณผมสุดกำลังเลยบอกให้ ตอนอยู่ข้างบนนี้ เกียวคุณรัฐ โอ้คูรัสเฮ้ยแบนตัวสายฟ้าดิอย่าเล่นเลยไม่เอาได้ปะตีไว้ ลมเป่าเอาใช่ล เดี๋ยว ม กับส เป่า การละมุดได้อะเฮ้ย วับเป็นไงวับเป็นแบบไหนโอ้โหกองอยู่ข้างล่างนี่กองอยู่ข้างล่างนี่เดี๋ยวดูว่ามีกล่องไหมจะไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้เลยเจออีกขวดแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปหาขวดไปเจอไปดูขวดนะอ๋อตรงนี้เขาอยู่ข้างล่างนี้ขวดอันนี้มี8,900จาก 9,000 ละ โอเคก็ครบละครบละ ตัวของเขายังเปลี่ยนตัวไม่ได้ แล้วทำไงต่อนะ ถ้าเปลี่ยนตัวเขาจะเสียอันนี้เยอะ ได้เกมไหม ไม่ได้นะไม่ได้เลย ไม่ได้เกมเลย เ
Rain cutter. อ่านจดหมายหมายนี่ใช่ไหมขวดอันนี้หรอกขวดน้ำผึ้งรอยตากระแสคลื่นกระแสรักของมิตรภาพเก่าๆและความหวังว่าจะได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งมันคืออะไรอ่ะมันเบาไหม้อะไรบางอย่างหรือเปล่าดูสิอ่านแล้วไม่มีอะไรเลยนะเมื่อกี้อ่าน Ready and waiting. นี่ไงคุณรัฐเดี๋ยวให้คุณชาดำช่วยต่อเลยได้ครับไปทำธุระก่อนนะโอ้ได้ครับทำไมกองทองเหลือ1กองทองเหลือ1อันไหนนะอันไหน การ์ดถอดอาวุธเหรอ เหลือ1หรือว่าทำไปแล้วหรือเปล่า Charge! โอ้ยโดนนี่ในตัวมันในตัวใช่ไหมในตัวใช่ไหมนี่ไงไอ้เนี้ยอันนี้ก็ได้มาจากไอ้เควสไอ้เนี้ยลิงจูอะไรตัวมันให้อะไรสักอย่างนี่แหละกล่องโอ้มันน้ำนี่ Next time, be sure to make a proper appointment. Incinerate! ตีไม่ได้ Boom! กล่องฮะเก็บไม่ได้บั๊กอ๋อบั๊กใช่ไหมโอ้มันยังบั๊กมันยังติดบั๊กยังไม่แก้อีกเหรอโอ้มันติดบั๊กแบบนี้นานไหมอันเนี้ย It's a hung jury. โดนนิวเคลียร์พ่นกระจาย Peak shape. All forces, retreat. นี่ไง Peak
นี้เฉยเลย คิดว่าจะชนะมันใช่แล้วตอนแรกก็ลุ้นอยู่ชนะแล้วก็เหมือนเห็นคุณรักนะน่าจะอยู่ต้นไม้เปล่าหรือต้นไม้สร้างห้องใหม่แก้บั๊กด้วยเป็นทรงต้นไม้เลย อ๋อ ได้ไอ้ต้นไม้นั่นมันต้องทรงคนเดียวนะ แก้บั๊กคุณโบหวนใต้สะพานเดี๋ยวไอ้นี่กันคุณรับอันนี้ก่อนมาแล้วมา แล้วแต่ท่านโหลดได้เลย นี่ไงครูรัส ท่านโหลดตอนนี้กำลังดวลการ์ดสินะ I'll scout ahead. นี่ไงมีท้าทายนะข้างบนนี้มีท้าทายมาสวยShine down. Tremble and submit, mortal! ตรงนี้ก็ทำไปแล้ว อันตีว่านะเอาไหมอันตี ใช่ทำไปแล้ว No escape! Shake it, Aster! Bandit! ใต้นี้ I'll watch your back. แก้วหินใกล้ๆ อ๋อหินใกล้ๆอยู่ข้างใต้ตรงนั้นนี่ไงมาแล้วบึ้มไปเลย มากลับมาแล้ว น้องไปแล้วเหรอมาแล้วน้อง
นึกว่านอนแล้ว จริงก็จะนอนแล้วยังไม่นอน ยังไม่นอนพรุ่งนี้ไปโรงเรียนใช่ไหม ใช่สอบ So soon? ใช่สอบ คิดว่าทำได้ไหมหรือว่าได้ทำ ดูจากสภาพแล้วหนู ได้ทำได้ใช่ไหม ไม่รอด รอ ทำยังไงก็ไม่รอดช่วงนี้บทไฟบ่อยไม่ค่อยไปเรียน Will not absolve ก็ you! กินนี่ก็ได้อะกินอะไรที่ว่ามันให้แบบว่าโล่งๆอะพวกเบสทีนะเบสทีก็ดีนะแต่ว่าพี่ไม่เคยกินเบสทีนะ Need my help as usual? เบสทีนะโอ้โหกินแล้วปวดหัวมากเบสทีนะมีใครเคยกินเบสที ไม่รู้จัก Must one day be paid. รู้แต่ว่ามันออกมานานเลยนะ Keep my eyes open. ตอนนี้นั่งทำงาน นั่งทำงาน ไม่ใช่งานโรงเรียนนั่น อ๋อไม่ใช่งานเรียน Dare overstep your mortal authority? ช่วงนี้นั่งเงินนิดนึง ต้องเข้าใจด้วย ทุกอย่างมันขับเคลื่อนแบบโหการแลกเปลี่ยนเงิน นั่นแหละห้องไว้เพื่อคอม เพื่อเงิน เฮ้ยกองอยู่ในบ้าน เหมือนเห็นในตัวนั้นอะซีรีส์มันอยู่อันนี้ไงซีรีส์นั่นนำทางไปเลยลูกนำทางไปเลย อย่าไปกินแบบทีน ใช่ผมเคยกินแล้วนะโอ้โหไม่เกณฑ์ขึ้นเลยนะแบบทีนอะเห็นโฆษณาโหโฆษณาดีเลยนะแบบทีนอะบอกเห็นโฆษณาบอกว่า กินแล้วหัวโล่งอะไรเงี้ยกินแล้วหัวโล่ง แบบไม่หัว แล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วกินไม่เกณฑ์ขึ้นเลยปวดหัวอ๋อมีสารบางอย่างไม่มีแบบกระทิงแดงอ๋อมันเป็นสารบางอย่างนี่เพิ่งรู้เลยนะ Shake it and stir. เห็นโฆษณาบอกว่าอะไรนะสำหรับเด็กเรียนอะไรเงี้ยเห็นออกมาโฆษณาเห็นเดี๋ยวจะคือ กินขวดเดียวรู้เรื่องเลยนะขวดเดียวพอเลยแบบผี กินแบนดีกว่าแบนกินไม่เป็นเลยนะรังนกอะรังนกแท้กินไม่เป็นเลยนะเอาไว้ทำไมไม่ไป ชนะแล้ว ทำไมไม่ไปอ่ะ ในสุดคือชนะแล้ว โดนถึงไม่พอหรือว่ากระโดดไม่ถึงโอ้โหกระโดดไม่ถึงแล้วก็ตรงนี้แหละคุรัส เหนื่อยจริง propagate คุรัสแต่นี่ไงคุรัสอะคือที่อธิษฐานแต่ถ้าแคลคูลัสอะคือคณิตศาสตร์ โอ้ยอะไรนะ แคลคูลัสคือคณิตศาสตร์ คือที่อธิษฐานแต่ถ้าแคลคูลัสอะคือคณิตศาสตร์ โอ้ไม่ทำไม่เป็น เคยเรียนไหมแคลคูลัสอะหรือว่าเรียนไปยัง เรียนที่ ไม่ถึง เรียน ปวดหัว ช่วงนี้ก็เรียนแบบคือแบบทำไม่เป็น เหมือนกัน เราเพื่อน เหมือนกันเลยแคลคูลัสนี่สบายเลยนะทำไม่เป็น แคลคูลัสพิทักษ์คือแบบโอ้ไม่ โอ้โหนี่มันวิชาในฝันชัดเลย
โอ้ว้าวหนูดิฉันผู้ชายในฝัน สวัสดีครับน้องโยกลังนกก็วุ้นใสหวานแค่นั้นแหละอ๋อมันคือวุ้นใสแล้วนึกว่าเป็นนี่สกอตลังนกเทมันคือวุ้นใสคนละอย่างกันใช่ไหมแต่ถ้าสกอตเลยนั่นน่ะสบายเลยนะสกอตอะ สกอต ไม่ใช่นะมันฝาเขียวๆอ่ะมันฝาเขียวๆแล้วพอเราดมแล้วมันจะเป็นคาวอ่ะอันนี้ก็รังนกใช่ไหมหรือว่าซุปไก่สกัดเป็นเปิดไฟมีใครเคยกินซุปไก่สกัดไหม ฉลามสกัด อะไรฉลามสกัด ซุปสลาม ซุปหูฉลาม ใช่ใช่ หูฉลามยังไม่เคยนี่เลยยังไม่เคยกินเลยแต่เคยกินปิงทะเลน้ำแดง เหมือนปลาเลยเหมือนกินปลากระป๋องนะ อ๋อก็มากินปลากระป๋อง มันกินกับปลากระป๋องที่ร้อนๆ ดึกแล้วนอนก่อนมันฝันดีครับน้องงานรังนกก็เหมือนหมดอ๋ออันนั้นรังนกนี่เองใช่อันนั้นน่ะกินอร่อยนั่นรังนกอันนั้นเคยกินอร่อยที่มันจะเม็ดซุปไก่ดำสับสนอ๋อซุปอันนั้นแหละซุปไก่ที่พูดถึงนั่นแหละสกอตอ่ะเฮ้ยลมนี่ขอบายเลยนะวันนั้นจำได้เลยตอนที่โดมอ่ะเขามีสกอตแจกสกอตซุปไก่สกัดแจกนะทิ้งเลยนะทิ้งไปเลยยอมทิ้งเลยดีกว่าเพราะว่ากินไม่เป็นอ่ะพอดมแล้วโอ้โหมันเหม็นคาวนะสกอตอ่ะซุปไก่แต่ถ้าเป็นผสมช็อกโกแลตอ่ะอันนั้นได้มันจะมีรสช็อกโกแลตอยู่อันนั้นอ่ะกินไหวซุปสหวัตไม่ใช่ซุปสัตวัตโทริโกโอ้โทริอ๋อใช่เคยได้ยินอยู่นะโทริโกซุปสัตวัตเลยอร่อยพี่ต้องกินสูตรเด็ก ใช่สูตรช็อกโกแลตอ่ะอันนั้นแหละกินได้เลยนะแต่ถ้าเป็นออริจินอลอ่ะซุปไก่ออริจินอลอ่ะบายเลยขอบายเลยมันเหม็นคาวมากเลยนะเหม็นคาวมากเด็กคืออนาคตของชาติแต่ถ้าพี่อยากมีอนาคตไม่ใช่อะไรที่อย่างนี้เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปได้นะสู้ Give up. I must leave no stone unturned, as a dutiful maid would. หน้าห้าวเลย ว้าเสร็จแล้วแรก29 I'll catch up. Your life is mine เนี่ยทางนี้อะไรนะพอน้องหนูดูน้องนี่คุ้นเลยนะอะไรเหรอเสียงแจ้งรู้เลยว่าเพลงอะไรนะเดี๋ยวขุดนี้จะเป็นซุปไก่ดำมากนะแมวที่บ้านป่วยใกล้ตายกินตาวันจริงอ่ะมันหาซื้อที่ไหนนะซุปไก่ดำอ่ะให้ต่อได้ไหมพอดีว่าต้องการเยอะเลยมันหาซื้อที่ไหนนะอะไรนะเวลาทำไมเวลาผมจอยโลกกับคุณในสตรีมกับเวลาที่ผมเล่นทำไมมันไม่เท่ากันไอ้นี่หรือเปล่า Temple of Wisdom.
มัน ดีเลยนะไปไม่ได้หรือถ้าเกิดว่าต้องไปดูแดงที่ไอ้ดำใส่ต้องรอยังไม่ถึงว่าไก่บ้านไก่บ้านเคยอยู่สีทอง ควรให้ นี่ แม ไม่ ว ออก กิ เล น ย นะมันเค็มอันตรายต่อแมว นี่ก็ส่งถูกเรากินได้ด้วยหรอ ใช่ส่งเหมือนกันเลยนะที่ขายที่ขายในเซเว่นไอโซนนั้นแทบจะไม่ได้ไปตะล่อมเลยนะโซนที่เขาขาย ไม่อัพเม ดื่ ด มอ่ะ เล จะ ซิ ไม่ น ได้ไป ก่อน ส่วนมากก็จะไปโซ อัพ น เม็ด โซน เล พวก ซิน ขาย ก่อน อาหาร อัพ สด เม็ดเลซินก่อน อาหารเวฟอะ แล้วใช้เลซินอัพตอน เหมือน รับ กัน ข เล อย ง เหมือนกันใช่ไหม เอ๊ะทำยัง มัน ไง หลายอย่างนะ ส่วนใหญ่หนูกินข้าวผัดอะข้าวผัด นั่นแหละอร่อยข้าวผัด กับโลกเดิม เดี๋ยว ได้ปะ ต้องเข้าชอบกินข้าวผัดปู ข้าวผัดปูอร่อยนะข้าวผัดปู ทำยังไงล่ะ เนี่ยเพราะว่ามันออกหวาน อ๋อ แบบรสมันก็ไม่ได้จัดอะไรขนาด ใช่ต้องกินกับไข่ลวก โอ้โหแซ่บเลย ใช่ใน YouTube มันดีเลยใน YouTube มันดีเลยนะ ใช่ ไปที่โต๊ะสร้างสรรค์โอเค ก็พยายามแก้อะไรเงี้ย มันแก้ไม่ได้ถ้าดีเลยมันดีเลยมันแก้ไม่ได้ ถือว่าพยายามสุดแล้ว พยายามแบบสุดแล้ว ก็ประมาณนั้นเลย ใช่ มันคือสิ่งที่เรียกไม่ได้ชะตาที่ไม่ ใช่ไหม อาจหลีกเลี่ยง คุณโยเกิร์ตก็เป็นใช่ไหมดีเลย ใช่ มันเป็นสิ่งที่ หรือว่าเป็นกันทุกคนนี้ไม่รู้เหมือนกันเลย คือทานอส มันเป็นสิ่งที่แก้ไม่ได้ เขาบอกให้อัพเรซิ่งอันไหนคืออัพเรซิ่งอ่ะ อัพอะไรนะ อัพเรซิ่งมาทำได้ด้วยเหรอ อันนี้เปล่าอัดเม็ดหรือเปล่า เรซินอัดเม็ด ใช่ไหม ผมก็งงอยู่อันไหนคือเรซิ่งอัดเม็ด รู้จักแต่ป้าเขาเลี้ยงแบบนั้นเคยบอกไปแล้วน่าจะหมายถึงซุปไก่ดำ ชื่อเสียงใช่ยังไม่ได้ทำชื่อเสียงเลยสักอันเลยเวทชื่อ ตอน เสียง นี้ นี่ คุณ คือต้อ ก็ งมีด้วย ยุบตี้คือตี้ยุบทันทีเลยตอนคุณก็จะบอกใช่เพราะว่าผมออกแล้วมันยุบหมดเลย กรอบแกรบ ตรงนี้ต้องรับเควสต้องรับเควสใช่ไหมน่าจะเป็นเควสโลกนะ อยากพับกระดาษอยู่พับกระ เคว ดาษ ส ดี โล กว่าก มันชื่อเควสอะไรนะเพื่อมีนะมันชื่อเควสอะไรนะ เควสอะไรเหรอ ไอเนี่ยที่เปิดประตูตรงเนี้ย มี มันคือเควสอะไรนะ ที่มีแบบสามที่วิวสามที่จะได้รับแต่ว่าตอนนี้หนูไม่รู้ ไปรับก่อนแล้วจบเควสในเรื่องก็น่าจะพอดีโอเค เควสโลก แก้โดนรีเฟซที่เว็บดู จังหวะที่ยุบตีมันไม่ตรงกับสตรีมมันดีเลยมันดีเลยนะทุกคน ใช่ขนาดพูดยัง มันเป็น ดี มัน เลย ได้นะทุกคน ใช่คุณโยเกิร์ตก็ดีเลย ผมเรียกเข้ามาคุยในดิสดีกว่า ไม่ดีเลยเลย ใช่ในดิสมันไม่ดีเลยนะ ใช่ แต่ก็ไม่แนะนำให้เข้ามาดูทุกคน YouTube มีไว้คนดูนะ ใช่ เวทชื่อเสียงนี่คือเล่นกันกี่คนได้คนเดียวเหรอ
กี่คนก็ได้ โอ้โหงั้นก็ช่วยกันตีสินะโอเคเพราะว่าผมตีคนเดียวผมแทบจะตายอยู่แล้วเควสโลกหรือว่ารับมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ท พี่ลองขึ้นบนเขา ำมันนั่นนะอันนี้ใช่ไหม มันมี อันนี้ใช่ไหม ขึ้นไปเลยจำได้ว่ามันมีปีนก้อนหินนะนี่ไงตรงนี้ นี่ไง ใช่ตรงนี้ แอปเปิลเรียงราย พี่ลองกดแบบตรงกลาง ตัวหนังสือที่เขียนลูกลวก นี่ไงเล็กดาพิษนี่ก็เดี๋ยวพี่กด เควสน่าจะชื่อชี้แห่งกูยุนเฮ้ยคุ้นๆนะ ใช่พี่ใช่ อันนี้ใช่ไหมไม่ใช่ ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยวอยู่ไหนว่า พี่กดไอ้นี่ก่อนพี่กดนี้ก่อนดูพี่ตัวหนังสือที่เขียนลูกแปลให้ตะวันออกเหนือตะวันไหนตกเฉียงเหนือตกเฉียงเหนือตกเฉียงใต้ นี่คุยได้ พิจารณา เหนือแป๊บนึงนะ เหนือใต้ออกตกมันไม่มีมันมีออกนี่มีแต่ออกเหนือ งั้นเอาสองอันแรกก่อนเอาสองอันแรกก่อนคือด้านหน้าที่อยู่ด้านหน้า เหนือ ที่อยู่ด้านหน้าพี่ก่อน อันนี้ใช่ไหมเหนือ ใช่ไปตามที่เคยะ ตามพี่เคลยะ โอเค ท้ายสุดกล่องทอง ใช่อันนี้ก็จะถือไปรับเควสแล้วนี่ไง อ๋อนี่ไงเนี่ยชิ้นส่วนจำชิ้นส่วนมา พี่คุยกับไพมอยู่ตรงนั้นอยู่เลย ไพโมกฮะมันคุยไม่ได้ แสดงว่าถ้าจะรับเควสก็คือต้องรับเควสคนเดียวกัน ใช่น่าจะคนเดียวหรือเปล่านะถึงจะคุยกับไอมอนได้ คือต้องรับเควสคิดว่านะ I really want to go traveling. ไม่งั้นไพมอน There we go. อยู่ตรงนั้น As long as I have my friends with me. หรือว่าต้องคนเดียวนะ ต้องรับเควสคนเดียว สรุปคือสู้กับมอนใช่ไหม อ๋อจัดเรียงหินไม้ตามทิศถ่ายมือถือไว้ไม่ต้องจำอ๋อนั่นเราออกก่อนได้ครับ เดี๋ยวลองอันนี้คนเดียวกันนะเดี๋ยว รับเควสถูกต้อง น้องนิ่ง แสดงว่าต้องคุยคนเดียวนี่ พี่ออกจากโลกหลายคน น้องนิ่ง น้องบอก นี่ฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย แบบแท้นะ เฮ้ยไพวันหาย วิ่ง โอเคพี่ต้องได้เป็นหาใหม่พี่ต้องอีกอันแรก อะไรนะสแต็กอะไรนะ เดิมเหมือนรอบที่แล้ว 3 อันแล้วก็ไปสู้มอน พี่จะไปไหน ต้องใช้จิตสัมผัส มันไม่ได้นะ จิตสัมผัส ได้พี่ใหม่อ่ะพี่ต้องทำใหม่ ทำไม เวลาเนี่ยสำรวจไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ เหนือไม่มี นั่นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ ละบักละ ฮะบั๊กเหรอจริงอ่ะบั๊กใช่ไหม เดี๋ยวพี่ลองกด เอ้า ลองดูเฟซ อันนี้หรือเปล่าเนี่ย ที่ว่าได้ไอชิ้นส่วนอะไรนั้นหรือเปล่า พี่ลองดูเฟซ เพราะว่าได้ไปแล้วนะชิ้นส่วนอะไรนั้นนะ พี่ทำไม อันนี้มาไทยนะนี่ไงชี้แห่งโบราณกาลใช่ไหม ที่เกี่ยวข้องเฟซดูรายละเอียด
อันนี้ต่อหน้าแล้วเบื้องหลังอันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม Wait, hear me. ที่ทำอันนี้เหมือนทำเควสที่เขาบอกทั้งต่อหน้าและหลัง อ๋อไปทำเควสตอนหน้าและหลังใช่ไหมใช่ย้ำให้ทำน่าจะทำอันนี้ก่อนไหม เพราะว่า NPC ติดคุย น่าจะใช่นะน่าจะใช่นะ เพราะว่าแสดงว่าไม่ ว่าน่าจะใช่ เล่นหลายคนไม่เพราะว่า NPC โอเค ไม่ได้มาทำอีกรอบไม่ได้อ่านโอ้นี่ To ashes. เก็บเงินบ้างเฮ้ยกูไม่ได้ Proper send up. ไม่ได้ มันปีนไม่ได้อยู่ เก่าอย่างนี้กันทำ Propagate Hey there. พี่ปีนตรงนี้ก็ปีน ได้ไหม ปี ไม่ นตรง ได้ นี้ไม่ขึ้นปีนไม่ขึ้นพี่ ปิดหลังคาเนี่ยหนูปิดนี้ พี่ปีนหลังตรงนี้ก่อน น่าจะปีนกับปีนตรงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะวับใหม่ก็ลงมาแบบรอเนี่ยวันหัดวางน่าจะอันนี้นะไม่มีที่ท้าทายด้วยอ่ะ Watch out. Hiya. Go as one. Attack. Hey there. เดี๋ยวต้องเป็นเดี๋ยวลองเป็นนักหาปีนเขาโดนลงมา Germinate! น่าจะปีนทั้งขันได้ง่ายเลยนะปีน Scatter! Coming at ya. Eyes on me. A proper send off from Messina with love. Watch out. Here! ต้นไผ่ Coming at ya. Coming at ya. Propagate! Fire. Well, with rock. Hey there. Spring forth! I swear by my sword. Here! Coming at ya. To ashes. นี่ไงเจอแล้ว Go as one. Propagate! Attack! Hey there. Watch out. Here! Coming at ya. Hiya. Headlock. Go as one. Fire. Well, with rocks. Propagate! Germinate! Power the ended python. Barbados. Guidance. Scatter! Watch out. Hey there. Fire. Well, ว่ามันน้ำ with rocks. ก่อนเล่น Propagate! ทำบนนู้นไม่ถึงไม่ถึงลองไม่ถูก เผ็ด
คำว่าต้านทาน โอ้เราเจอมาด้วยแต่ว่ามันเป็นสลามน้ำอ่ะแล้วแถมมาตัวลมมาด้วยมันตีไม่ได้ Spring forth! ตัวโคตรตีไม่ได้เพราะว่ารถเรือลอยเรือลอย Wind, hear me! To ashes! Coming at you! Coming at you! มันดูคนทรมาน Proper send off! From mosquito Propagate! ตายเลยตกน้ำตุย Coming at you! โอ้ยเมาพาเมาแค่พา Scatter! อะไรนะใครไปตีมาเลยนะเพลงมาช่วยแล้วเอาตายตกน้ำตุยเลย ไงนี่ปะMOJ เป็นจ้านะ เต็ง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 แต่แค่จะกินจ้านะกินจ้านะไม่เป็นไรนะฉันโอเค เดี๋ยวไม่โมโลโก้ ใครไปแกล้งหมาอันไหนนะอันไหนนะ นั่นจะกินอยู่ไว้บ้างอยู่ไว้บ้าง ข้างบนมีสวัสดิ์ ต่างไม่พอ เกี่ยวกับอิสเกงเป็นติมาบินแต่อายาโตะไม่บินอายาโตะไม่บินคนหล่อนะเขาไม่บินเขาปีนกัน ไม่ใช่ได้แค่เมาเหรอที่ว่าใช้จอยได้สิเดี๋ยวจะลองเสียบดู ตอนเล่นเมื่อกี้มันมีหมูเต๋าในตี้ผมมีประเด็นตอนนั้นโคผมมีไปฮิวแล้วโดนเขาทับเอาไปฮิวแล้วเขาตายใช่ไหม หูเถาออกมาเป็นที่จำเป็นจะต้องเลือกต้องเลือก ได้อันนี้ได้อยู่มันจะให้ชิ้นส่วนอะไรสักอย่างนี่แหละ ใช่มันเป็นแบบคล้ายๆกุญแจสรรพคุณมันจะเป็นกุญตามฟูลิงนี่เอาผิด โอเค เอาได้นึกว่าก็ไม่ได้ถูกตึงทางเหนือเดี๋ยวมานะโอเคครับ
君にさせたいな。ช่างมันการเงิน แป๊บนึงเดี๋ยวจุดยากันยุงเยอะมาก โอ้ บ้านเจ้ามียุงอย่างนั้นเหรอบ้านข้าเนี่ยมีลิกกี้แล้วยนะสนใจ ลิกกี้ เพื่อนรักผมเองเออ โอ้ว่ายน้ำลูกพ่อ Coming at ya! Hiya! A proper send-off! From the Cena with love. Power that ended Python! Barbados, guide us. มาแล้ว Watch out! เนี่ยเวลาอากาศเย็นจะมาเยอะ อากาศมันชื้น Watch out! ไม่ใช่มันชื้นด้วยเดี๋ยวบัคไพมอนเดี๋ยวลองดูกันนะว่าไอ้นี่มันจะบัค Hey เรานี่ there! เป็นเด็กไม่ทำงานงานอื่น Fire! Well, เอาเป็น watch out! เด็กดีมาก ขอโทษค่ะครูเป็นคนหนูหน้าเงินค่ะ แต่ว่าไม่ถูก คันแบบว่าแบบเป็น นิโมเดี๋ยวลองรับกันนะเพื่อเป็นคือมาจากไลฟ์ นิโมนี่คือปลาเหรอ นิโม ปลานิโม ปลานิโม โอ้ฮะ มันคือมี อ๋อผมเลยไม่กล้าเล่นกับโลกคนที่มีหูเต่า หากกำลัง เขาบอกว่าจะฮิวทำไมนักหนาดาแบบยาวๆโอ้โห มันรุนแรงขนาดนั้นเลย ด้ ใช่ วย ไหม คำนี้ในวันสิ้นหวังที่ในวันที่เธอสิ้นหวังโอเคเดี๋ยวไปเปิดฟังแล้วกันให้ผมสิ้นหวังทุกวันเลยรู้จักพลัง คน งาน ไท ด้าย นล แน่ บ เล อะ ยนะ พลังงานด้านลบบวกกับด้านลบอะมันก็กลายเป็นบวกเว้ยลบกับ เอา ล วั บ ส ผ ดี สม ครับ กัน คุณ ก็กลาย ชื่อ เป็ อะ น ไร บวก ดีสวัสดีครับแคนฟิชชิ่ง อ๋อหมายถึงแบบสูตรคุณหาใช่ไหมเล็กๆแบบ ตกเลยนะ ไปพักก่อนนะวันนี้ แบบสายเวท วันนี้การ์ตูน ไง ออกมา ลบ ใหม่ ไง เพียบอย่าลืมกดไลค์ช่วยกด แบ ไล บ ค์ โกโจไงที่ ใช่ ผม ครับฝันดีครับคุณนายทางไปขอบคุณมากครับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Eyes on me! Spring Force เมื่อกี้ได้ส่วนเลย Coming at ya! Hey there! เพื่อบอกนอนรูปแบบเงียบๆได้เลย A proper send-off! From the Cena with Hey there! โอ้ยสีนะแย่ยิบเก้า Chat! Propagate! Coming at ya! A proper ดาบแบบ send-off! ดาบ From เริ่ม the หมด Cena โอ้ with โห love! มันรุนแรงมากเลย Power that ended ดาบแปลว่า Python! พี่เห็นไปเห็นไอ้ตรงท้าทายเนี่ยไปท้าทายกันนะตรงข้างล่างนั้นอะไปท้าทายกันไม่รู้ใช่หรือเปล่านะตรงนั้นอะแดงๆอะเขาไม่ใช่ มันคือป้ายธรรมดานี่เองเห็นไกลๆนึกว่าตรงท้าทายแต่ว่ามันคือป้ายอ๋อนี่ไงเจอแล้วนี่ไงท้าทายชนวนโอ้โหเดี๋ยวว่าเปลี่ยนธนูก่อน
ขอเลขนี่ยังไม่ได้ปั้นเลยอะแม่สาวน้อยขอเลขยังไม่ได้ปั้นเลยอะใช่ไหมขอเลขเป็นผู้หญิงใช่ไหม ผู้หญิง ผู้หญิงใช่ถูกแล้วใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ล่าสุดก็พี่ติ๊กนะ คุณก็ดูไลฟ์ผม พาราเท่าไหร่พี่ คุณก็ดูไลฟ์ผมนี่ในกิจตอนเช้าอ่ะ ตอนเช้าคิดตอนเช้าเลย Germinate! ใจเย็น ลงคลิปเลยนะยังไม่ได้ดูเลย Coming at ya! Hey there! Attack! That's the ใจ way. เย็นนะคะ ล่าสุดก็ติ๊กถ้าเกิดว่าถ้าไม่ได้ยินเสียงคือนึกว่าเป็นผู้หญิงเลยนะติ๊กอะ I swear by my sword. พอได้ยินเสียงแล้วอ๋อดูผู้ชายเหมือนคนไม่มีการศึกษาแทนทำแทนจะพูดโอ้โหมันหนักหนาเลยนะจริงๆมันไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้นะไม่ต้องด่าขนาดนี้ก็ได้นะมันแบบว่ามันด่าแรงกัน Eyes on me. ปรับไงปรับกันไป Propagate! เนี่ยคุรัสพอเล่นก็ยังไม่ได้ปั้นเลยกล่าวว่าจะเล่นชื่ออะไรเป็นทีมนี่ใครจะดีหรือว่าทีมมะเฟืองตึงตังนี่เอง นอนไม่ถึงฟาร์มเกมเนี่ยโคตรเมื่อยมิวเชื่อเลยทุกคนที่มาดูไลฟ์ผมเนี่ยแม่งหลับกันหมดแล้ว อะไรนะ หลับกันหมดแล้วไลฟ์ผมเนี่ย หลับกันหมดเลย ใช่ไม่คุยกับผมเลยเนี่ย อย่างต้นไม้ก็เห็นคุยกัน Coming at ya. นำทางไปเลย ถ้าในบรรดาซีรีส์อะโดนพูดอะที่ชอบสีเขียวนะว่ามันดูน่ารักจริง Watch out. Fire. Well, ๆแต่ว่าสีแดงก็ดีนะ มันมีประโยชน์ก็คือลดความหนาวสีขาวนี่ไม่รู้เลยนะมันช่วยอะไรได้หรือเปล่า หมายถึงที่อยู่ในเหมือง hey there. มันก็เอาไว้เรื่องไฟฉายอะพี่ เอาไปฉาย มันมีกี่สีนะ ตอนเนี้ยปัจจุบันมันมีอยู่4 สีก็คือเป็นสีเขียวมิ้นท์สีแดงสีขาว Let's pack it up. แล้วก็สีม่วง สีม่วงอินาซึมะสีม่วง แต่ว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเรียกว่าซีรีส์ได้หรือเปล่าแต่มันก็ทำหน้าที่คล้ายๆ ขุดได้ใช่ไหมยังไงนะตรงนี้ใช่ไหมขุดได้ ที่บอกว่าจะนับเป็นซีรีส์ได้ไหมก็เป็นเพราะว่ารูปร่างมันไม่ใช่ซีรีส์เป็นก้อนสายฟ้าเฉยๆ ผมเลือกจอยโลกคนอื่นแบบมั่วๆเลยไม่รู้จักจริงๆอ๋อใช่ยังผมจอยได้ทุกคนเลยนะจอยได้ทุกคนเลย จอยได้ทุกคนเลยแค่แปลกบอกว่าเอ้ยเรามาถ่ายคลิปนะเขาให้แล้ว ใช่ เขาติดตามช่องเราด้วย ก็ส่วนมากถ้าคนที่มาจอยก็ต่างชาตินะส่วนมาก ใช่เราต้องพิมพ์กิจเก่งด้วย I'm loving this ส่วน treasure ใหญ่ hunt. เขาแค่ต้องการอะไรสักอย่าง เวลาเดินผ่านแร่เขาขุดเต็มเลยแล้วก็เก็บไปหมดเลยเอาแร่ฉัน นี่ไงเนี่ยซีรีส์ให้ของแต่ต้องมีซีรีส์ต้องมีแถวๆนี้มีไข่
พูดถึงไข่มันมีไข่เดียวใช่ไหมเบิร์ดเอกอะใช่ไหม วันนี้เขาไม่ปกติเขาฟาร์มแล้วเขาไม่ มันมีแค่เบิร์ด ใช้ เอ เล ก เซนอันเม็ด มัน เขา มี ใช้ พวกไข่ I do love Spina di มันมี Rosula's พวกไข่ logo. ไก่อะไรอย่างงี้ไหม It was designed by my mother. คือต้องใช้เล Have เซ you นเป็น noticed เม็ด how เหรอ it's shaped like a heart? เพิ่งรู้ว่าเนี่ยคือเลเซนเป็นเม็ดผม ใช่ ไม่สามารถ ใช่ คราฟได้ เลเซนอัดเม็ด ผมไม่สามารถทำได้คราฟเองไม่ได้เลยตอนนี้ มันต้องทำเควสมันต้องทำ ชื่อเสียง ะไรสักา ชื่อเสียงชื่อเสียง จะมีที่อัดเม็ดอะ ไม่ใช่ ฮะลืมไปแล้วนะว่าทำอะไรนะเลซินอัดเม็ดอะ ถ้าจะเอาแบบว่าแบบแปลนรีซิต้องทำเควสอะไรสักอย่าง ใช่ทำเควส ทำเควสอะไรสักอย่างคงไม่ได้แล้ว หรือว่าจะเป็นเควสไอ้นี่รู้ไหมเควสโลกเดาเอ้าคนไทยนี่แม่นึกว่าต่างชาติเห็นหัวบาย Attack! Watch out! What's your problem? ลงมา ถ้าตัวละครจริงที่เที่ยวในประเทศจะรีแอคยังไง อะไรนะ ถ้าตัวละครจริงๆที่ไทยเขาจะรีแอคยังไง โอ้โหมีไม่มี แบบว่าอย่างเช่นที่มีมาดื่มน้ำอะไรเงี้ย ดื่มน้ำพุ นี่เดี๋ยวขออันนี้คือมาฝั่งเฟซบุ๊กอยู่ โดนแข็งโดนแข็ง มือเด็ดและทองแก้วแก้วมือเป็นน้องสมุดไล่ชิมันเอาเป็นทีมพัดทีมนี้ทำไปเรื่อยอยู่ในเฟซบุ๊กมันเน่เฮียอยู่ที่บังคุยอยู่ใต้คนภาคใต้ที่เป็นคนภาคมีเลี้ยงช่างมันไปซื้อของข้าวหวานแต่ว่าไม่ขายจงหลีมาแต่เพื่อนใจให้เยี่ยมจงหลีก็เป็นจริงที่นอนในคุกโดนตำรวจเรียกไปแตกเลยBarbados, guide us. Barely a scratch. Eyes on me. Watch out. Hiya, coming at ya. Propagate. Attack. มาจากสายไฟเดินไปสะพาน Germinate. เราจะต้องเห็นเหตุเดินสายลงสะพานสีมีสีพยายามจะถูกป้าที่ไหนไม่รู้เนี่ยก็เป็น Proper send up. จับตกไม่รู้สึกมันขนาดนี้เลยกดหัวมากเลยเกมนี้ ตอนนี้เก็บได้9,000แล้ว To ashes. Propagate. มัน I swear by my sword. มันอย่างเดียว โอ้ยวันนี้ลงคลิปใน TikTok ไปนะ Spring
Spring forth! Yeah! Scatter! Watch out! Attack! That's the way. นั่นไง Coming at ya! Hey there! Yeah! Propagate quickly! Watch out! Cat power that ended hot shot. A proper send off from the Stina with love. Scatter! This isn't good. การต่อสู้คือการไม่ใส่อาร์ติแฟกต์อะไรแล้วสู้กับมอนนี่แหละมันรัวๆมันใช่ไหม เล่นตัวเลยนะ ผมเล่นดาบอย่างเดียวอะ ดาบหมดเลยฟันลบรู 46ละสวัสดีครับคุณเบคอนอ๋อเพิ่งเห็นว่าพิมพ์ช่อง YouTube อ๋อขอบคุณครับใช่ใช่ใช่ผมพิมพ์มีตรงลายเซ็นเลยนะเลยเมื่อกี้กำลังอยู่ในไลฟ์อยู่ ที่ว่าที่แรกนึกว่าเป็นต่างชาติเลยนะทีแรกที่ว่าเข้ามา จังช็อก ผ่านเซ็งไม่รู้อ่านถูกปะนะ ชอบกดตีรัวๆมันอย่างนี้กดอะไร เดี๋ยว วะ วันที่ 9 เนี่ย อ๋อ เราจะได้รู้กันว่าจะออกที่โลเท่าไหร่ วันที่ 9 เราจะได้รู้กัน นั่นก็คือตู้โยอิมิยะหยอกใช่ น่าเคนชินมันเดินก็ได้นะสุดยอดเลย แล้วเมื่อกี้เห็นผู้ซีรีส์หรือเปล่านะ เมื่อกี้เห็นเว็บแบบนะ หรือว่าคนละอันกันเอายังไงพูดซีรีส์ I guess I'm going home. ลงหลุมเลย อ๋อตัวละครเราตายเฉย คุณรัฐได้อยู่บนต้นไม้หรือเปล่านะ กำลังชมนกชมไม้อยู่เลย เคยท้าทายกับคนนี้บ้างไหม คนไหน แดนดี้นักผจญภัยน่าจะอย่างนั้นน่าจะยังไม่เคยนะ น่าจะยังไม่เคยเลย แต่ว่ามีจุดท้าทายนะตรงนั้นนะมีจุดท้าทายอยู่ค่อยยังชั่ว ขอเล่ยังไม่ได้ปั้นเลยอะท้าทาย3 รอบอ๋อยังไม่ได้ท้าทายเลยนะ ยังไม่ได้ท้าเลย สนุก โตฮิวก็อยากจะปั้นชาร์ลอตขอเล่ก็อยากจะปั้นอีกเอาไว้เล่นกับไรเดนมีจุดอื่นด้วย นี่คือสภาพของคน จะไปนั่นกันไอ้ตรงนั้นอะมีคุณรับ คนคุยกระเป๋าแต่ลืม CO มันมีไอเทมนี้ไหมที่ว่าเราจะสามารถหาจุดคุณรัดอะง่ายๆมีไหมมันไม่โดน
ได้อ๋อมีได้จากชื่อเสียงมันถาวรไหมหรือว่ากดใช้กดใช้ทีละอันเหมือนได้แล้วนะเหมือนเคยได้แล้วต้องครับว้าวโอเคมันจำเป็นไหมเสีย หนึ่งอันหนึ่งที่จริงๆมันจำเป็นไหมหรือว่าไม่จำเป็นก็ขี้เกียจหาว่าครับไม่ได้อ๋อจะครับแต่ไว้ครับตอนแบบหาไม่ค่อยเจอแต่แบบหาไม่ค่อยจะเจอแล้วอ๋อคุ้มกว่าใช่ไหมแต่ว่าเมืองลมนี่ขาดอันเดียวนะเมืองลมอ่ะขาดอันเดียวจะได้เสาเวล10แล้วผมนี่ตกน้ำตายบ่อยมากเลยว่ายน้ำไม่เป็นเมืองลมมันมีเกาะหนึ่งต้องบินไปเกาะไหนนะเจ้าหนูริวดูเอวเจ้าหนูริวตอนนี้เนี่ยมีเท่าไหร่แล้ว15อันเกาะมันไม่ขึ้นในแมปอ๋อเกาะนั้นไปมาแล้วใช่ไปมาแล้วนะที่เราไปทำเควสอะไอ้ก่อนนั้นนะไปมาแล้วนะขาดอันเดียวค้ามันก็ได้อ๋ออย่างเช่นเวลาเราค้าเนี่ยมันจะแทนไอ้คูลัสเลยใช่ไหมหรือว่ามันจะค้าแค่จุดที่หาตัวคูลัสแล้วมันจะหายไปเลยเหรอ Ad Astra. Thank you for ครับเนี่ยครับไม่ครับดีกว่าเพราะว่ามันเหลือ Welcome to the มันเหลืออัน Adventurers เดียวก็ Guild. จะเวล10แล้วได้แล้วนาฬิกาแบบเวลานะได้แล้ว อันนี้สินะนี่ไง สู้เราด้วย Animal Plus นี่ไงใช่ไหมใช่อันนี้ไหมน่าจะใช่โอเคเรียบร้อยเราดูวิธีใช้กันนี่ไงอันนี้คือมันอยู่ได้ถาวรใช่ไหมหรือว่ากดใช้ปุ๊บหายไปตรงนี้เองอยู่ตรงนี้เองอย่าไปหาก่อนเวลากดใช้เนี่ยมันจะบอกพิกัดเลยอย่างนี้นี่เองไปส่องไลน์ซิเพราะว่าเราจะได้ด้วยนะ Active ข้างล่างแน่เลยนั่นไงกลมๆอยู่ตรงนี้ตรงนี้นี่เองผมก็ว่ามันคืออะไรถ้ามันบอกพิกัดมันจะหาแต่ถ้า
แต่ถ้าไม่บอกพิกัดจะไม่หายอ๋อตรงนี้นี่เองหาเป็นนานเลยนะเลยสงสัยมันหายไปไหนวะเหลืออันเดียวนี่ไงโอ้ยเรียบร้อยแล้วครบแล้วแอคชิปโอ้ยเรียบร้อยแอคชิปแบบตึงปังละนี่ไงอันนี้อะไรเนี่ยเปิดกดผนึกวิหารแห่งพวกทั้งหมดในมอนสเตอร์อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้มันคืออะไรนะกดผนึกวิหารอันนี้คืออะไรนะปลดผนึกวิหารหรือก็คือดันเจี้ยนพี่ลองดูในแมปหน่อยขอดูในแมปขอดูหน่อยสิจำได้ว่ามันมีแบ่งเป็นสายอย่างพี่ลองดูดันเจี้ยนอันใกล้ๆไม่ใช่อันนี้อันไหนหมายถึงการทดสอบหรือเปล่าไม่รู้สิอันไหนเอ่ยคืออันไหนมันเหลืออันเดียวนะมันเหลืออันเดียวพี่เดี๋ยวหนูจะไปทำงานอ๋อได้กดผนึกวิหารแห่งผู้ลึกทั้งหมดเลยมันจะอันไหนอ่ะพี่หนูไปก่อนได้เลยฝันดีล่วงหน้าด้วยทุกคน ฝันดีนะน้องหนูดีที่ใช้กุญแจไงวะอันนี้ใช่ไหมประตูแห่งอินซีใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมมีกุญแจใหม่นี่อ๋อหมายถึงอันนี้ใช่ไหมหมายถึงว่าเป็นประตูนี้ใช่ไหมประตูสมบัติใช่ไหมอ๋ออันนั้นเองไม่มีเลยอ๋อแสดงว่าต้องลงดันนะเนี่ยลงดันเนี่ยแต่ตู้คราฟจังเลย ดูแห่งอินซีครับไม่ลึกสู้ยากอะแค่เสียงมันสู้ยากจังวะวันมันยิ่งเก่งตามโลกที่เราอันเนี้ยถ้าลงมันต้องลงคนเดียวอ่ะวิธีได้ เดี๋ยวไปสำรวจนี่ต่อสำรวจดีเย่ต่อเดี๋ยวอันนี้ถ้ามาทำนะอันนี้จะสำรวจอันนี้ยังดีเย่พลังกายเพิ่มพลังกายพร้อมใจพร้อมคนละอันกันละไปสำรวจลิเย่ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาหาสำรวจนี่ก่อนเพราะตอนนี้มี 9,088 ละเฮ้ยจะได้แล้วนี่น่าจะทันอยู่นะอันนี้ใช้หิน
ทันอยู่นะไม่ใช่เข้าอะไรเนี่ยไม่ใช่มีโนแอลก็ยังไม่ได้ปั้นเลยอ่ะไม่มีปูจงรี่ทุบอีกไอ้เป็นเลยนี่เดี๋ยวเก็บไปคุรัสนี่ก่อนนะไม่ถึงเปิดทางขึ้นสามารถเซียนกันไหมได้ไปเปิดทางกันเดี๋ยวก็เปลี่ยนชื่อจากโยชิกลายเป็นอย่างอื่นละย้อนกลับไปดูเจนมันภาษาอะไรหมายถึงอะไรหมายถึงชื่อเสียงเหรอ Let's see Dory. ข้างบนใช่ไหมเปิดใช้งานกลไกอ๋ออันนี้มันเห็นคุรัสอยู่นะเห็นคุรัสอยู่ Oh, welcome back, my loyal patrons. What can I do for you this time? อ๋อขึ้น เขาให้ นี้ โพสต์หรือว่าฉันไม่เห็นก่อนปิด นั่นไงคุรัสเอ้า achievement ขึ้นกล่องทอง3กล่องหวานเจี๊ยบนี่หวานเจี๊ยบเลยกล่องขาว คือคุณจะเอาหัวโขก 50เพชรเลยอ่ะ โขกทำไมวะเนี่ย แล้วก็ได้สารหูสูตรอาหาร I'll find a way to get it. Where there's a waterfall of Mora, there's a way. Can you really มึง get มอง us จาก anything we want? เบื้องบน Anything at all? Aha! ดูสูตรอาหารกัน Here's the canned knowledge นี่อุ้ย alone. 5 is ดาว no longer sufficient for your opulent สูตรอา appetite. หาร5 ดาวด้วยนะ Then please oblige me. แสดงว่าต้องน่ากินมากๆนะ เกียดบอกเลย เมื่อก่อนเราเคยโดดลงตรงนี้แล้วกดตุ่มอะไรนะตุ่มการทานใช่ไหม I mean, customers with pockets as deep as yours would undoubtedly crave something more profound than ordinary canned knowledge. But you know, that kind of information isn't going to be 4 cheap. วันที่ผมหยุด After all, I had to work มันคน really ละโซนกัน hard นะ to weasel คน my ละโซ way น into กัน the นะ auction site. สอบ And นี่ not to mention that if anyone found out that I was the leaker, I would be in big,
big trouble. But how can we be sure your information is accurate? Paimon's curious how you just happen to have this kind of info the moment we need it. เกลืออยู่ อ๋อ Because to me, anything of value is what I consider to be my ค่ายแบบใน supply. ป่าหรือว่า Therefore, ค่ายที่ I โรง must เรียน always be aware of what's hot on the market อันนี้ in เรา order มา to นอกโซ secure น more นี้แล้วอะ sales. โซน19 As for the information's authenticity, well, you've no need to worry about that. I used a camera to take a picture of the transaction. That way, no one can dispute it. วัน2 คืนก็ไม่แย่นะแค่ห้องน้ำมันไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ It's always a pleasure doing business with such sterling patrons. Now that you've paid in full, here's the scoop. The Divine Knowledge Capsule was purchased yesterday by a certain Misery, the leader of Ain el-Ahmar. Ain el-Ahmar? You mean the Eremites who worshipped King Deshret? Ah, so you're already familiar with them. The group has done everything in their power to obtain จุ่ม the ใน Divine กาศัก Knowledge ดิ์สิทธิ์สุดละ Capsule. โอ้ต้องลองนะ After all, they believe it ต้อง contains ลองต้องลอง the power of King แต่ Deshret. เพื่อนดูดวงใน The กาม Divine ไปแล้ว Knowledge Capsule is unlike any other canned knowledge I've seen before. It was glowing bright red. The capsule is clearly visible in the picture I took. You can look for yourself. Thanks for the info, Dory. จะ Please, ทำ it's โซน my นี่โซน pleasure. 49 ก่อนนะ All เดี๋ยว thanks to สำรวจโซน discerning 49 ก่อน customers such as yourselves that my efforts yesterday were not in vain. Please, don't hesitate to contact me ไหน if ดู you อาหาร ever 5 ดาวมัน need เป็นยังไง anything หน้า else ตา in the เป็นไง future. โอ้ More นี่ไง Dory, open ซุป stores. โมใหญ่ เพิ่มพลังโจมตี Well, ให้กับ we figured out ส where มา the ธิ Divine Knowledge Capsule is. โอ้ Turns out, it ได้นะ ended up in the กุ้ง hands of กุ้ง Ain กุ้งเผย el-Ahmar. อะไรเนี่ย Let's head back and talk to Al-Haytham. ไวมากไวอย่างที่คิด Al-Haytham, we got the info you wanted. Really? ทำอาหารเพิ่มมัน Let's hear it. เมื่อกี้ทำไม่ได้ Dory even gave us evidence to แป้งมานะ verify the intel. Have a look. Fish and chip Huh, look at that. Clear as day. It must have taken some guts just to infiltrate the scene of the Eremites อัน transaction. นี้เหมือนเมี่ยงเลยนะ But then, to เมี่ยง get close enough to take a picture like this. Bold ขนม move, ปังกระ Dory. เทียมเพิ่มพลังโจมตี Very ให้ bold สมาธิ move. All right. The person in this picture is indeed Misery, the leader of Ain al-Ahmar. And the glowing red capsule he's holding appears to be the Divine Knowledge Capsule. In which case, if we play our cards right, นี่เนี่ when ย we เห็นท้า confront ทา them ยนะ next เป็น week, ท้าทายกัน we should be able to force them to show their hand. At first, Paimon didn't get why you were provoking these Ain el-Ahmar guys. But now, it sort of makes sense. Everything's playing right into your hands. After we defeat them, we can finally have a serious talk with their boss and get them to lend us the Divine Knowledge Capsule. Thank you for your time and efforts. Take a few days off while I make some โอ้ preparations. ยังว่ายน้ำได้นะ Let's meet up again on the afternoon of the arranged date, 3 o'clock sharp. See you then. โอเคเตะแบบ กองทอง Al-Haytham sure is taking his time. Where could he be? Oh, there he is. แป๊บหนึ่งนะ Sorry to keep you waiting. Let's head to the pier in front of Faros Lighthouse. Yep, let's go. เข้าค่ายม.3 โอเคมาแล้วกองทองเรียบร้อยแล้วไอ้สลามตัว ก็นอนไง กลุ่มนั้นไม่น่าจะมีแล้วนะ นอน ไม่น่าจะมีแล้วสลามกลุ่มนั้น แต่ว่าแอบเสียดายภูเขาน้ำแข็งนะ ต้องรอ6 วันเลยอ่ะ มันถึงจะได้ 100%แอบเสียดายนิดนึง
มันพายเรือได้ไหม พายเรือได้ไหมเนี่ยธุระอยู่ตรงนั้นนะเราไปนอนแล้วฝันดีครับฝันดีนะ ใช่ฉันเห็นมันชิลิทอดฟังแป้นพิมพ์มีอันเดียวเป็นแป้นพิมพ์ภาษาอังกฤษ สงสัยต้องอันนี้แน่นอน หาที่สูงๆก่อนเพราะว่าไม่มีปู ไม่มีปูอ่ะทำไงดี I knew you were crazy, but I didn't know you were crazy enough to actually show up. It was I who demanded that these negotiations take place. I was more worried that you might go back on your promise. But to your credit, it appears that you're sticking to your word. This is turning into quite an occasion. I also brought some backup. I assume you don't mind. Backup? Aren't you the brat from the restaurant the other day? You've come to support this lunatic because he helped you out? Fine. Your funeral. I'm not going to mince my words. Once we're done with you, you'll be nothing more than fish food. Get 'em, boys! Uh-oh, here they come. Good luck, you two. เดี๋ยวมันดูไม่ต้องแพ้เลย That's close enough. Where do you think you're going? Watch out! Oh, the jungle. Coming at ya! Watch out! Scatter! Fire! Well, with rocks. เสียงมันไว้ เฮ้ยไปเราไปต้นไม้ก่อนไป Propagate! Hey there! Coming at ya! Fire! Well, with ใช้นักเดินทางท่าถิ่นอ๋อนักเดินทางใช่ลืมไปเนี่ยเดี๋ยวลองดูกันโอ้ใช่เลยลืมนึกถึงเลยนักเดินทางท่าถิ่นขอบคุณครับผม โอ้คุณไม่ใช่นักเดินทางแบบผมแม่ Scatter! นักเดินทางไม่ได้ปั้นเลยอ่ะ ก็ผมปั้น อัน นะ นี้แทบจะไม่ได้แตะเลยอะไรเนี่ย Academia scum! มีอะไรเอ่ยเนี่ยโอ้ลืมนึกถึงเลยนะมีนักเดินทางด้วยมีมันเสกเสาได้หนึ่งนักเดินทาง Did you use it? Great! Now we can... Boss? เดี๋ยวลองไปตรงที่นั้นนำทางเพื่อมันมีอะไรให้เก็บตรงนั้นเพราะว่าเดี๋ยวมันใหญ่ขึ้นนี่ไงเรื่องอัน Boss! Boss! What's wrong? ตอนนี้เนี่ยชอบทำผมนะได้แน่นอน We have to cut his Akasha connection, now. อะไรนี่ฮัลโหลแต่ว่าลืมเติมเลยอีกแล้วลืมเติมเลยอีกแล้ว Do not impede our work. Is that understood, Alhaitham? Of course. I was only trying to help. Take him away! ไปเติมเลือดอ่ะอันนี้ก็เลือดเต็มละ Forget me. มันมี What in Tibet just happened? วันนี้ครับคุณเนมดองข้ามแพทแบบผมได้ It แน่ looks แน่นอน like เลย he เป็น used สี the ทอง divine knowledge capsule. ดองข้ามแพท You mean the divine
knowledge capsule แต่ว่าอย่าต้องดู is ก่อนว่า back จะ to ได้เท่าไหร่ him. นะ Oh yeah. You mean how some researchers go insane after getting knowledge from เพื่อนๆเขา Ermin's จะ soul? มองเราแบบเยี่ยงวีรบุรุษ I've heard of numerous incidents of researchers in Satyavada life going insane. The state that man is now in suggests that this is a similar situation. This divine knowledge capsule does appear to be linked to the gods, but beyond that, it doesn't seem anything like the rumors suggest. Possessing it doesn't grant you divine wisdom or power. Did you hear what he said? World, forget me. What could that possibly mean? ขอมัมอาหารเพิ่มต้องเป็นอาหาร Merchant เพิ่ took ม him คลิ away, then that means the academia got the divine knowledge capsule back too. ใครจะไปไหวนะ What a shame. แบบ We were แด so ดมันร้อนไปแล้ว Still, ยังไปโดนแดดอีก Paimon เอาไม่ didn't ใช่ต้นกระ expect บอง the เพชร divine knowledge capsule would be so dangerous. Imagine if we tried to open it. ผมยังไม่สบาย Oh, who knows what would have happened to us? As things stand, there is no reason for me to remain in Port Ormos. I believe our collaboration has also reached its end. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Oh, เฮ้ย อยู่หน้าสุด we ก็ were so busy ไม่ไหว trying to อะ find the divine Look, knowledge capsule that Paimon forgot to ask you something. Since you're a member of the academia, do you have any idea how we could go ผม about ไม่มีแมส meeting ธรรมดา Lesser Lord มีแต่แมส Kusanali? แล้วมันหนา Truthfully, I don't. ถอดก็ไม่ได้ Lesser Lord Kusanali appears to exist outside of Sumeru's entire administration. ซีฟู้ด Most of the time, อย่ายุ่งนะ you อย่ายุ่ง wouldn't นะ know she exists at all. Moreover, since the Academia possesses the Akasha, a symbol of our deity's wisdom, นั่นไง scholars have no รู้ reason งาน to อีก desire to make contact with the deity ผมดอง herself 5 แผ่ anyway. นน้ำตาจะไป Everything น้ำตา about จะไป Lesser Lord Kusanali is อยาก such ก a ดกา mystery. ชับแต่ก็ I'm ต้อง heading ห้าม back ใจ to the Academia. หู How ดอง about you 5 two? แผ่นนานเลยนะ5 Almost แผ่ the น day of the Sub-Zero's festival. Maybe we should head back too. We've been rushed off our feet over the past few days, so maybe a little rest and relaxation will do us good. นี่เวลาไม่สตรีมที่คนในดิสเขาไม่อยู่ในดิสเลย Then we'll part ways here, Al-Haytham, until we meet again. Now, do I deal with this thing first? Or should I Well, no, I produce can the be Tata, report ni. that the higher-ups require? เราผ่านมาได้ไงนะ ไม่เห็นเลยนะ เพิ่งเห็นว่ามีท้าทาย ผม5 ชั่วโมงแล้ว จะลงแล้วใช่ไหม พอจบในเรื่องก่อนอ่ะจบแล้วยังวะเมื่อกี้มันมีอะไรขึ้นอ๋อจบแล้ว โอ้ จบตอนสุดท้ายจบก็คือต้องไปเมือง โดดอ๋อไม่ใช่มันคนละอันกันมันคนละอันกัน จบฉากหนึ่งจบฉากห นึ นึ่ ก ง ว่าใน นี่คือก ล่ พ อ อง ไหมหรือว่าไม่พอผมดูถึงตอนตี 1อ่ะไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องมันจบถึงตอนไหน ของผมนี่เพิ่ง3 ชั่วโมงเองเพิ่ง3 ชั่วโม โอ้ ง ก็คุณทำ3 ทุ่มนี่นะก็ผมทำ6 โมงอ่ะ ใช่ใช่ โอ้คนดีใจไหมเนี่ยได้5 ดาว เปลี่ยนตัวกันเอาธนูตึงๆมา 1 2 3 โอ้ย ดาวนี่ เอ้าไม่ลงอีกทันไหมทันอยู่แล้ว อยู่แล้ว โอเค ก็ได้ที่อธิษฐาน เราดูกระเป๋าก่อน ใส่อาหารตึง อาร์ติแฟกต์เราแทบไม่มีให้ใคร
ข่หนูใส่มั่วไปก่อนแล้วกัน โอ้ต้องทำว่า เล ทุ ส บอะ คิดว่าต่อไหมคิดบอกวายโอ้โหคิดว่าอ๋อดีอันนี้เควสในเรื่องไม่ใช่เควสในเรื่อง อันนี้กำลังหา อันนี้สำรวจให้มันครบ100แล้วก็เอาเพชรด้วย เพื่อที่จะเปิดไรเดนนี่แหละ ที่ มีบนแน่ เศ เลย ษ อะ ต่อไปการันตี มีการันตีได้5 ตู้การันตีนี่คืออะไรครับก็คือผมสุ่มเพื่อผมจะได้ไอเดการ์ดแล้วนี่ครับต่อไปการันตีนี่คือผมต้องหาเพชรเพิ่มใช่ไหมการันตีเอาจ้าซะเหลือเกิน ข้างบนอ๋อนี่ไงข้างบน ขึ้นไปนี่ไงก็ต้องใช้ธนูเลย 10 20 โอเคเรียบร้อย เสร็จแล้ว อันนี้มันน่าเข้าไปเล่นด้วยจัง มาได้นะ มาได้นะ อันนี้คือมันจะขึ้นทุกวันใช่ไหมเควสพวกเนี้ยโอ้ยขาดอีก1อ่ะ ขาดอีก1เอง ผมสุ่มทุกอัน ขาดอีก1 ผมยังถึง เกือบตึงเลยขาดอีก1แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวสำรวจลิเย่ก่อนให้มันครบ100แต่ก่อนอื่นเนี่ย เมื่อกี้เห็นแวบๆนะ เห็นว่าเดี๋ยวต้องอินคุลัสแวบๆอยู่อย่าเป็นนักเดินทางนะ นี่วันที่Miss the Sub-Zero stuff. นี่ไงไม่มีเพื่อน เดี๋ยวผมพิมพ์ UID ในคอมเมนต์ให้นะ เดี๋ยวพิมพ์ UID ให้อยู่ ลองพิมพ์ในคอมเมนต์ให้ก๊อปก่อนปึ๊บพิมพ์ UID คอจะแตกแล้ว นี่เลยนะ พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะ Let's hurry and find Dunyarzad. Paimon thinks she must be around the Grand Bazaar since she showed us around there last time.
วางวางซะวางซะเท่เลยนะ There she is! Dunyarzad, we're back! Just as promised, Traveler and Paimon. I'm so glad that you two came back to celebrate Lesser Lord Kusanali's birthday. เราต้องการอะไรในจิตใจกันแน่ทำไมเหมือนไม่มีอะไรเลย อ๋อ ทำไมเขา อ๋อ โพสต์อย่างนี้อี นั่ ก น แล้ว คือ ทำไม ฮี เขา โร่ เขียนอย่างนี้อีกแล้วเมื่อวานฉันก็อ่านแล้วฉันก็โทรหาเขาผู้หญิงที่เข้าใจอะไรอย่าง Indeed. The festival's tomorrow. We've been preparing for so โอ long เล่ that ก็อยากจะ I เล่น can't นะ help but แต่ feel ยั a งไม่ได้ little ฟัง nervous. There's no need to be nervous. ช่วงนี้ก็ I'm หาย sure that Lesser Lord Kusanali will feel everyone's gratitude. Thanks, Paimon. I hope that everyone who comes to the festival will also have a good time. รู้สึกแย่จัง Speaking of which, did you manage to make your way to Port Ormos? Discover anything over there? Of course we went. A lot of things happened there. I see. Sounds like you two had another exciting adventure. แสบตาจ้า If there is another chance, I would love to join. My lady, if you went to Port Ormos in your current state, we'd both be in for a lifetime of trouble. ฟิลทำไมคุณไม่ใช้ท่าดาบใหญ่อะ Yeah, you were eavesdropping. It's called covert protection. Keeping an ear out for what's going on around my employer is part of the job. It's all right, Dia. I merely said I would like to go. นี่วันจันทร์ I know better than to think my body could handle it. อาร์ตไม่มา ถ้าจะเป็นเรา The festival's tomorrow. I've been doing nothing but causing trouble for you. So, Dia, please take some time to relax. I'll be fine. Even when you put it that way, it still doesn't feel right. Don't worry, my guardian knight. Okay, fine, but only tonight. Tomorrow's a big day, and many no-good scumbags are gonna try to take advantage of that. Oh, you two must be exhausted from your long journey back to the city. My apologies for not realizing this sooner. I've already prepared a room for you to rest. Please follow me. Whoa, you're so thoughtful. Yeah, I'm yeah. so ready. ตีหนึ่ง ลงไลน์พร้อมกันไหมล่ะ Here we are. It's also fairly close to where I've been staying. ต้นธนู It looks really nice. Not at all. Just tell me more about your adventures when you next get the chance. That's Paimon's specialty. Paimon can tell you stories. Oh, if you don't mind, how about we all walk around together tomorrow? All of my friends will be working the festival, and Dia is still insisting on her covert protection. Yeah. It'll be pretty hard to relax and enjoy the festival if Dia's constantly hovering over you, right? Then let's meet at the nearby bazaar first thing tomorrow morning. Have a great night. It's a deal. Good night, Dunyarzad. I may be too excited to fall asleep tonight. See you tomorrow. Paimon's starting to really look forward to the Sub-Zero festival too. Will there be lots of yummy food? Oh no. Thinking about food is just gonna keep Paimon up all night. The earlier we sleep, the better. Let's go inside, traveler. โอ้เก็บไว้หินก่อน Did we oversleep? ตื่นสายไปหรือเปล่านะ We should go meet Dunyarzad right away.
traveler, Paimon. I've been waiting for you two. Good morning, Dunyarzad. You must have overslept a little bit. Not at all. I arrived early. Today is finally here. I must cherish every moment as if it were gold. You've worked so hard for this day. You gotta enjoy it to the fullest. You know it. It's just that, as expected, I had some trouble falling asleep last night. I'm hoping my body won't be too much of an issue today. Well, shall we? Let's start with the stalls over there. Many vendors came out of the blue to support the event, and they insisted on covering costs themselves. Let's go give them some business. They paid for everything out of pocket? Oh, sounds like they're not in this just for the Mora. They all said that contributing to a lively festival atmosphere is more important than money. Especially since we don't often get to celebrate Lesser Lord Kusanali's birthday. Ooh, they're selling food over that way! Let's go take a look! This is a stall offering foods from the Haftmewa feast. Oh, you could tell straight away. I thought most people nowadays wouldn't know. Mushrooms, flowers, and all kind of fruit? It's all vegetarian! So, what's the It's another Sub-Zero's festival tradition. People used to set their tables with 7 different foods. Generally speaking, the most common selections were foods like Rukashaba mushrooms, Nilopala lotuses, Sumera roses, Sunsetias, Kapalatas, Hara fruits, and Zaytun peaches. So, the Sub-Zero festival is a vegetarian holiday? You don't have to be a vegetarian to enjoy the spread. We just use the 7 foods to symbolize the 7 virtues of the Dendro Archon. Wait, but if that's the case, if Sumero uses vegetarian food to represent the Dendro Archon, then wouldn't the Pyro Archon's festival be full of food like roasted fowl, juicy meatballs, grilled steak? Oh, traveler, we have to go to Natlon as soon as possible! I hope your wish comes true one day, Paimon. เดี๋ยวต้องให้ครบร้อยเลยนะ Alright, how about we also check out some of these other stalls? Dear customers, would you like to try your hand at alchemical divination? What's alchemical divination? Those two things sound like they'd be fun to try together. Right? I thought the same when I first heard about it. It is said to be a mysterious craft invented by none other than Lesser Lord Kusanali herself. So, how does it work? It's quite simple. After you give me any 2 alchemical reagents, I'll use them to perform a random transmutation. Sure sounds random. So random that it will probably fail. That is precisely what we need. After the transmutation fails... Well, according to Lesser Lord Kusanali, everything is interconnected, and all that occurs can be traced back to fate. Why does everything sound so much more credible when Dunyarzad says it? Are you guys working together? So that's the true wisdom behind it. This young lady sure knows her stuff. So, how about it? Want to give it a try? นี่ไงข้างบน ถึงไหมถึงไหมถึง Okay, one moment. It's the moon. Paimon wants to take a look too. Is it? It looks more like a pie that Paimon bit into. Thanks for the follow. Generally speaking, the moon signifies... ตรงเนี้ย It means... wait a moment. Is he really looking
looking it up in a book? Oh, I remember now. It means illusions and lies. Illusions and lies? That sounds rather ominous. Yes, but this book says that if you trust your intuition and overcome your fears, the sun will surely rise. He's not even trying to hide his book anymore. Naturally, fate will only ever show you the beginning. Oh, it's nothing. I'm just learning as I go. Guess that was still pretty interesting. Okay, on to the next stop. They say the Sub-Zerus festival was very lively a long time ago. Large flower carriages used to parade through the city. As they headed towards Port Ormos, people would throw flowers, candy, and liquor all along the way. Dunyarzad's eyes are sparkling right now. I wish I could have seen that spectacle. But if you ask me, I'm sure Nilu's dance of Sub-Zerus will be just as impressive. Attention! Soldiers, fall into formation if you want any Yalda candies. It's a weird guy with a weird hat. Hey, it's Dunyarzad! Wow! Miss Dunyarzad, the children love you even more than the Yalda candies. In the few short days it took to prepare for the Sub-Zerus festival, the children have all grown very fond of you. The Hallowed Night of Flowers. It's an honor that you know my name. Attention! In the name of Ferris, the Knight of Flowers, I commend you on your contributions to the glorious Sub-Zerus festival. All right, little soldiers. Take your Yalda candies and don't forget your loyalty to Lesser Lord Kusanali. Dismissed! Yes, Knight Ferris! Just what is going on here? Ferris, the Night of Flowers, is another Sub-Zerus festival icon, and one immensely popular with children. In the past, the actor portraying Ferris would also sit on a flower carriage. It's all thanks to Miss Dunyarzad's sponsorship that the children can make such wonderful memories today. As are we to you, Vihar. Oh, not at all. Oh, speaking of tradition, do you want some Yalda candies? They're a festival staple, and I happen to have some boxes readied here. Take a look and pick whichever one you want. Whichever one? Don't these boxes all look the same? That is the fun part. Each box contains a random flavor. It's up to the luck of the draw. Flavors include lavender melon, hara fruit, sunsetia. Ooh, those all sound pretty good. And there's also lizard tail and oni kabuto. Huh? What's up with those two flavors? Oni kabuto is a little spicier than lizard tail. Dunyarzad, you tried them before? Traveler, help Paimon pick one. Paimon wants the sunsetia flavor. It's all right. Paimon will... I also believe in your intuition. Great. These boxes of candy are numbered 1 to 5 from left to right. Which one do you want? ทำไมพูดไม่ไปอ่ะต้องทำอะไรก่อนไหมถึงจะไปAttention! That's... Paimon thought you survived so many epic battles because you had incredible luck. But looks like Paimon was wrong. The sunsetia flavored candy was in box number 4. How about this? The most Thanks for the important follow. thing is that everyone has a good time at the festival. So please, take both boxes. Really? Thanks a lot, Knight of Candies. It's Night of Flowers, not Night of Candy. Paimon really wilted the carriageless Night of Flowers. They'll
basically sound the same. We got our candy, so let's keep going. Oh, actually, I just remembered. Thanks that I for the left something follow. Behind. Since you're here, can you come with me to get it? Dunyarzad, you probably... How embarrassing. 9,200แล้ว จำได้ละ We're too late. Who knew the little lady was such an early riser? I know, right? Hey, wait a minute. Boss, isn't that her? ดูยังไงก็พอได้อยู่ Oh, that most certainly is. We're in luck. She's walking right into our clutches. Thanks for the follow. Eremites don't look like they're up to any good. Who are you? I don't believe the Homayanis hired you. That's right. We haven't received any of their mora, but... They're a gang of kidnappers! Hey, did you scumbags even consider that the Homayanis might have hired a merc that outclasses you? You're... Dia! Dia the Flame Main. Don't speak so disrespectfully. My family started working with her as gratitude for her past kindness to us. Don't worry about it, my lady. Just some friendly banter between mercs. One punch and those rabid dogs will expose themselves for what they really are. Aren't your claws all dull by now? Don't get too cocky! Traveler, take Miss Dunyarzad to a safe location. No, we're gonna stay and help. There's too many of them. Please be careful, Dia. Don't waste your time worrying about me. This is my job. Look out for yourself. After I've wiped the floor with them, I'll go find you all. Dunyarzad, are you okay? You look a little pale. Are you in shock? I'm fine. My body always reacts like this whenever I exert myself too much. You sure you're okay? I'll be fine after some rest. I'm more worried about Dia. After all, none of this would have happened if I hadn't insisted on coming out today. Yeah, don't worry. My lady, Traveler, found ya. Dia! You took care of them so fast! Any more of them? Or rather, did anyone follow you? Dia, your arm. Oh, this? I'm fine. It's just a scratch. Normally, they wouldn't have been able to land a hit on me at all, but I'm still getting used to this new greatsword. Please, let me take a closer look. Come on, it's nothing. Us mercs aren't as fragile as you think. Hold on, you said something about a new greatsword. What happened to the one you were using before? About that. Well, I sold it, 'cause I was low on Mora. Stuff like this happens every now and then.
It can't be. The anonymous donation that was used for the venue's final round of preparations? Hey, Miss Dunyarzad, I wasn't trying to make you cry, and I'm not gonna lose my commission because I made my employer cry, am I? Okay. You're so unreasonable, my lady. Thank you very much, Dia. โยงขึ้นบนนี้ก่อนนะ Don't be like that. I get embarrassed really easily. Are you feeling unwell again, Dunyarzad? My lady, your condition. ทำเควส Traveler, can you take มัน her มัน somewhere เคว to สใหม่นะ rest? มันเควสใหม่ I'll look around the area to make sure we're safe from an ambush. Truly, I'm sorry for the trouble, everyone. Are เอาไปไม่ได้ you feeling better, Dunyarzad? Yes, much better. Just give me I didn't realize you were concerned about it. I guess I shouldn't continue to keep it a secret. I was actually born with Elazar. It's terminal now. Can't believe it's Elazar. Oh, you've already heard of Elazar. In that case, you probably know about its severity. Sumeru's current medical advancements still haven't been able to find a cure. The disease's progression can only... Dunyarzad. There's no need to be sad. I've always lived with Elazar, and I came to terms with it a long time compared to the simple fact that I'm afflicted with this. Its effects on my life have been much more... I know that my family loves me dearly. They've done all they can to provide the best environment for me. Did you know? Before I ran away from home this time, the world outside of my home didn't even know that since I was a child, all I could do was sit on my bed and stare at everything outside of my window. I'm sure my family's worried and disappointed in me for running away, but I just didn't want to have any นี่มัน regrets. เขตนี่แล้ว3-4 คนละโซ I น wanted to meet other people. To me, there's nothing more beautiful than being able to meet and speak with others. Not to mention the incredible time spent preparing for the fest. This way, when my final day does arrive, I'll be less sorrowful. At the very least, many people will remember that I once existed in this world. Right? As long as you don't forget Paimon, Paimon also won't forget about you. Thank you two so much. I apologize for the depressing conversation. To be honest, Lesser Lord Kusanali gave me the courage to do all of this. If it weren't for her encouragement, I wouldn't have taken that first step. Thanks. There will always be frustrations in life, but oh right, isn't it almost... Almost time for... Isn't the dance of Sub-Zeros about to begin? Nilu will recreate that legendary scene with her most splendid dancing. And the Sub-Zeros festival will conclude amid everyone's applause and มันเป็น blessings. เควสคุย And with that, my เควส wish คุย will ใช่ไหม also... มันต้องไปคุยกับคนไหนนะ Then what are we waiting for? Yeah, คุยกับใครเอ่ย ตั้งชื่อ โอ้ยตั้ง
ชื่ออะไรต่างๆสตรีมอยู่ โอเค เอาง่ายๆแค่นี้พอ เขาจะเป็นมอนเตอร์เหรอเป็นตัวดำๆมอนเตอร์ก่อนที่จะแปลงร่างมันจะ Were you not aware that the law prohibits this type of performance from taking place without prior permission? Over there! Someone's yelling at Nilu! I think I just saw the Academia's Grand Sage. What? But the Dance of Sub-Zerus is one of the key parts of the Sub-Zerus Festival. If we can't perform it... The Sub-Zerus Festival. The law also prohibits the private hosting of large-scale religious festivals. Only the Academia can host such an event. If you continue to resist, we will have to order an The Grand Sage has already granted you much leniency. I advise that you exercise tact. How did things turn out like this? The Academia was originally responsible for the Sub-Zerus Festival, but they failed this. This is a hard pill to swallow, but you're right. Things would only get worse. Oh, dance. Aren't you ashamed of pursuing such frivolous and meaningless activities in this land of knowledge and reason? Our Archon created the utopia that is Sumeru City for all scholars who sought validity, verity, and truth, while people like you wish to No. I believe that our Archon never rejected the arts. Even the goddess of flowers dedicated a dance to her. With your lack of intellectual credentials, I do not believe you are qualified to debate with me. What you should be doing is finding workers to tear down this ridiculous eyesore. When we return, have the scribe draft an ordinance before the next Nyagarbha Day that prohibits public art perform. Understood. I will inform you when I return. ไปจุดยากันยุงมานะยุงเยอะมากกัดขาลายมัน The ละ Sub-Zerus Festival. Go celebrate the birth of ผมไป that god to your ไปลองไปคุย heart's กับ content. ผู้ใหญ่ผู้ดูแลหมู่บ้านใช่ไหม Are you okay? บ้านผู้ดูแลหมู่บ้าน Oh, Dunyarzad, ไม่ใช่เหรอ you ค all นไหน saw อะ that just now? ผู้ดูแลหมู่บ้าน The Grand Sage ordered us to stop the คนนี้ใช่ไหม performance. Yeah. มัน Let's ต้อง go ไอ้เนี่ย somewhere มัน the ต้องคุยคน Academia เดียว can't นะ find us and perform ต้ there. องคุยคนเดียว สองคนที่ไม่ได้บ่ายใช่ But how do we let everyone know? Or we could get people to block them off so they can't interrupt the performance. No. They just เดี๋ยว threatened to ลองออกจาก investigate ที่ the แม่แล้วก็ลอง organizers. ลองคุยกับ If we were นี่ดู caught. เพราะมันต้อง Nilu, it's all right. Don't worry about it. But you've been looking forward to the Dance of Sub-Zerus so much. And I know how important this festival is to you. เกมที่ทำให้น้ำตาไหล I don't want you to have ผม any ไม่ได้ใส่แว่น regrets. It's okay. Seeing you care this much about my feelings is more เดี๋ than ยวเราคุย enough. คนเดียวกันว่าได้ It ไหม would be too risky to continue the Sub-Zerus Festival. If you say so. ลองก่อนลองก่อน You can sneak out for the next Sub-Zerus festival, right? We'll make sure the next one is a smashing success. ยายรู้สิ The next one. Yes. Okay. It's a promise. It will be a smashing success. อ๋อนี่ไงแล้วก็ I can't believe this is how things turned out. Those เอา heartless ผมเข้าดิส geezers. ไหมครับจะได้ไหมดิ It really ได้ is ได้ครับ okay. ได้ครับ อ่า เข้ามาเลยครับ เข้าลิงก์ได้เลยนะ There's เข้า nothing ลิ we งก์ can ได้เลย do about it. ผมเตรียมต้อนรับอยู่ ลิงก์อยู่ Still, ตรง description I'd be lying if I... ผมเตรียมน้ำแดงแล้วสรุปเขาเป็นผู้ชายเหรอ A lot happened today. Nilu and Dunyarzad promised to make the next Sub-Zerus festival a success. Yeah.
construct the most stable framework. The project has entered its most critical phase. Power has begun to flow. คือเสียงของใครกัน อาจารย์ลุยเจ้าของโรงไม้ ก็นอน We're gonna be late! It's all because you wouldn't get out of bed! อ๋อ We should go meet Dunyarzad right รอเว away! ลาเดี๋ยววาร์ปไปดีกว่าอ๋อวันถัดไปเนาะไม่ใช่วันนี้ ใช่ทำไมรู้สึกว่าคุณ Good morning, Dunyarzad. เหมือนเริ่มใหม่ Sorry เลย we're late. ไปลงน้ำชาเฮยู Not at all. I มันต้อง arrived early. โทร3 อัน You seem kinda tired. Did you not get enough sleep? ที่มันซี I'm โร่ doing ไฟ well. สัตว์คุ้ม There's no need to worry. Shall we go? เฮ้ย Let's start with the stalls over แบบ there. เคยก็ได้ Sure. ซีโร่ไฟสัตว์คุ้ม โอ้ไว้โลกเทียบไปนะเมืองเนี้ยดองไหม ทำไมผมรู้สึกเหมือนผมเล่นเควส2 รอบเลยตอนนี้ผม จะไปเองครับ Selling food over that way. จะไป Let's go take a look. เดินตามเขา2 รอบเลย เดินตาม อ้าวเยี่ยกูหลุดผิดผมหลุดเกนชิน เกนชินผมหลุดเลย ผมเล่นไอแท็กนะเป็นบุกแล้ว This is a stall offering foods from the Helped Mewa feast. You are Hey, quite Joy, well let's go. informed, ใช้ miss. จอยเล่นใช่ไหม I thought most Hey, people hey, Joy, nowadays let's- wouldn't โอ้ know. ใช้จอยเล่น อันนี้มันเป็นเควสของ Oh, นี่ Paimon's นี่ a little disappointed. เควสของอะไรนะ What จุน is จิน the หรือเปล่า Half Mewa feast you mentioned? It's It's Bang one Long of the Time Sub-Zero's Forward. festival's traditions. People used to set their tables with 7 different foods to symbolize the 7 virtues of the Dendro Archon. Appear to be in the form of the moon. Really? Paimon thought it looked like some kind of food. The moon signifies. It's escaping me for now. Wait a moment. Is he really looking it up in a book? Oh, right. It means illusions and lies. But if you trust your intuition and overcome your fears. Understood. I'll keep. Oh, it's nothing. I'm just learning as I go. Guess that was still pretty interesting. Okay, โดนลูกอ่ะ so where to next? เวลาอะไรมันเดินนะแต่สมัยนี้ต่อไปมาร้านขนมชัวร์นี่ All right, soldiers. Now that you have your Yalda candies, don't forget your loyalty to Lesser Lord Kusanali. Dismissed. Yes, Knight Varys! What's going on? Is this a play? Ferris, the Knight of Flowers. It's all thanks to Miss. Oh, do you want some Yalda candies? I happen to have some box. What's to pick? Don't think. It's not that simple. Each box contains a random flavor. It's up to the luck of the draw. Flavors include lavender melon, hara fruit, sunsetia, Ooh, how interesting. and there's also lizard tail and oni kabuto. Ugh, why do those flavors even exist? Traveler, help Paimon pick one. Great! These boxes of candy are numbered 1 to 5 from left to. Ah, excellently chosen. Number 4 is indeed Sunsetia.
Huh? Are you saying that you But now that you mention it, Paimon also had the feeling maybe we didn't sleep very well last night. Or maybe we slept too much. Oh, sure. Huh? Where are you going? You're just gonna walk off like that? ขอตัวแป๊บนึงนี่คือกูเป็นรู้เลยนะตอนได้เจอหญิงน้อยแค่แปลกใจว่าทุกคนหายไปไหนหมดคุณเขาไม่สตรีมวันนี้คนอื่นเขา A feeling of โนเล่นเกม deja vu? Oh, Paimon knows what that is. It's when you feel like you've already experienced whatever is going เก on. มหายคือไม่มีคนอยู่เลยนะ In that case, Paimon also felt something like that. So, why'd you run here in such a hurry? So that's it. You're intentionally doing things you usually wouldn't and seeing if you still get that. Welcome, you two. Are you here for lunch? What would you like to eat? Got it. You don't look like you... Charcoal baked Angelina cake. Isn't it that burned thing that didn't look tasty at all? Oh, Paimon understands what you're trying to do now. You'd never normally order something like this. That thing? Are you really... isn't this going a bit too far? How was it? The look on your face is telling Paimon that it tasted... Then, you mean... That's impossible! So, would this be a case of taste bud deja vu? Paimon also gets the impression that we've been here, Hey, Dinnerzad is sitting by herself on that bench over there. What a coincidence, Dinnerzad. We meet again. Oh, I ran into some kidnappers just now, but thankfully Dia came to my rescue. Kidnappers? Oh my goodness, are you... I'm okay. Dia's arm got scratched, but it... That's a big... Not at all. I've always been like this. Excessive besides, no matter how amazing today may be, it is but a single day. After however many more days... Paimon doesn't quite follow you, and Paimon feels like something's really got you down right now. It really is fine. I don't mind. Huh? Did something happen? Dunyarzad, have you ever felt deja vu? You know, like when you've already experienced something that's happening right now? Deja vu? No. But my days have been the same for years now. Even if I were feeling deja vu, I suppose I would already be used to it. Oh, Paimon sees. Then, is it only the two of us? It's almost time. Huh? Time for what? Nilu's Dance of Sub-Zeros is about to begin.
With your lack of intellectual credentials, I do not. When we return. Understood. The Sub-Zero. เหมือนเดิม Milu? Oh, it's okay. There's no. But you've been really looking forward to. It truly is unfortunate, but I don't want to cause trouble for anyone. True, but. The next festival. I probably won't be around by then. Wait. What did you. No, nothing. I'll be. Paimon can't believe what those heartless geezers did! Maybe it really was because of exhaustion. Same here. That's why Paimon... Then, how about we settle in and get a good night's sleep? For now, we can chalk things up to exhaustion. We could do more... Observing a modest drop in the output of jnana energy, but values still remain within normal parameters. Continue to monitor for variances in the data and find the cause as soon as possible. Why does Paimon feel so tired after so much sleep? Anyway...เอาจริงดิรอบที่3 Good morning, Dunyarzad. Sorry to keep you waiting. นี่ร้านของ Not แท้ at ไหม all. ใช่ I arrived early. ท้อเลยท้อเลย Huh? Paimon thinks you sound kinda tired. Did you not get enough sleep? I'm doing well. Great idea. Let's get going. Traveler? It's all thanks to Miss Dunyarzad's sponsorship that the children can enjoy. Oh, are you interested? It's not that simple. Each box contains a random flavor. And there's also... No problem. These boxes of candy are numbered 1 to 5 from left to right. Which one do you want? Oh, I like your confidence. No hesitation at all. Paimon knew he always had incredible luck. What? What? That couldn't have been mind reading? Tell us what's going on. Since when did you get superpowers? Traveler? Hey, where are you going? สู้กับภาษาการมุด สู้กับภาษาการมุดเลยปะเนี่ย Did you see something? Us leaving Dunyarzad without letting her know is kinda rude. รอก่อนดีตัวอะไรขึ้นเร็วแล้วเนี่ย
คือตอนนี้คือรากสู้กับสกาลาวุธนี่คือแต่ก่อนเคยเห็นว่ามันสามารถเปลี่ยนชื่อของสกาลาวุธได้ด้วยเปลี่ยนชื่อเป็นเหมือนกับนักเดินทางอะมันเปลี่ยนชื่อได้เดี๋ยวจะลองดู What are you looking for? Why did we come ส here? วัสดีครับยาว3 หรือ 4 รอบแหละใช่เดี๋ยวตามใจเราโอเค That's ต้องเล่นเนื้อเรื่องไกลมากอ๋อยังไม่ถึงใช่ไหมโอเคงั้นก็นอนได้ก็คิดว่าคุยปุ๊บสู้เลยโหไม่เอานะlook. That's isn't that Dunyarzad? What's happening here? Why are there 2 Dunyarzads? You already know that this isn't your first Sub-Zero's festival, don't you? I'm sure you already know how to use this. A knowledge capsule? Where did you get it? You should use it too, Paimon. You know Paimon? Well, this seems kinda sketchy, but... What the? This is our 20th time at the Sub-Zero's festival? 30 หรือ 40 No, have we been trapped in a single day? If it weren't for you, we wouldn't have even realized. What the heck was inside that knowledge capsule? Your memories are still scrambled? Try your best to remember. This isn't the first time we've met, and I answered that question a long time ago. Let Paimon... what about everyone else? Why are you only... Your sense of deja vu is stronger than everyone else's yet. It was as if a single sheet of paper was separating those memories from your consciousness. A familiar question. As you can see, she isn't doing well. You probably sensed it too. That first Dunyarzad is in front of you right now, and she doesn't have a lot of time left. Looks like you're almost done sorting out your brain. Oh yeah, I'm Nahida. Good, you passed the test. What's happening? You can awaken our memories? Everything in this world runs in a loop. This cycle is called a samsara. You, me, and as for the truth, that's on you to find out. If you were told the truth instead of discovering it yourselves, it would literally... I can only give you... She looks like she isn't doing well if we can break out of the... But as things are right now, she's just a small bird in the sky that's about to lose its last feathers. All I can do is raise a gale to delay her fall. You sure love to use weird analogies. Analogies are wonderful tools. Okay, so, with what you know so far, what do you think the truth is? My mind feels exhausted. What's happening right now? We've already experienced...
That should be it. A time loop. Still the wrong answer? A simple time loop can't explain some of Junior's The Sub-Zero's festival is happening every... เอาอีกแล้ว Let's think about our current situation. And to do that, Nahida rejected Paimon's memories. วิ่งแล้ว Hey there. Hey, it's you guys again. Where's your cultured friend? She's feeling a little unwell. I see. Did you come back to buy something? I guarantee the freshness of my products. I harvested them from the forest just yesterday. Huh? What kind of philosophical nonsense is this? Hey, didn't you know that no one dreams in Sumeru? Go somewhere else if you want to find someone to date. He actually has a point. Is this a dream? True. Anyway, if this all really were just a dream, we would have woken up a long time ago. Oh, it's you two. Was my divination so accurate that you felt compelled to compliment me in person? Ooh, I knew it! I told you, the god's divination... You're really excited about this. Help you better understand it? So, you're admitting that you don't have a clue? Anyway, what kind of situation did you get into? Huh? Hold on a second. I thought you got what you just said. Are you... I knew you weren't going to believe it. Marvelous. When you say it like that, I believe that the Archon's revelations are never more than vague hints. And the book only says, if you trust your instinct... So that's how it is. Looks like we haven't made any progress. Who else can we talk to? Paimon remembers that we tried talking to her a couple of times, but she always thinks we're playing pranks on her. You think she'll brush us off again? Yeah, if we tap into Dia's... at this... I'm fine, my lady. Perfect timing. Both of you... Paimon, traveler, you came at just the right time. Listen, there was a dangerous Huh? You saw? Then why didn't you You want the traveler to take Dunya... How did you know what I was going to say? We need to say something The moon illusion. My mind feels... That doesn't sound right. Dia sold her great... Tell her, traveler! I didn't tell anyone about that. Including Miss Dunyarzad. You couldn't have known. And just now, you literally took the words right out of my mouth. What's going on? All right, so this is the situation. It's kinda hard to believe what you just told me. First, let me make something clear. Most of us desert dwellers might not be the scholarly type, but we do have basic common sense. She's quieter. Yeah, she isn't. Her parents said that... Huh? I don't quite understand what you're all talking about. I'll go rest on the bed. My lady, are you angry?
All right, I'll give you the benefit of the doubt since you... Nahida, we brought a friend. Are you busy? I thought I told you that it won't help to bring anyone here. We just wanted her to see the real Dunyarzad's condition. The real Dunyarzad? Where and who are you talking to? Huh? I told you that you two are special. Other people can't see me or Miss Dunyarzad here. Hold on. Over there. Is that? Wow. How perceptive. Does she have invisible Miss Dunyarzad, she's lying down here, isn't she? How's she doing? Her condition's really bad, and she's basically in a coma. How did you know she was here? I can sense her aura. There are also lingering feelings of something like... Do you believe us now? The Sub-Zero's festival... So, you think the sages are behind this? Yeah, they've always been against us. Wouldn't surprise me if they're using the Akasha to intentionally repeat the Sub-Zero's festival as a sick joke. You have a point. Aside from the Dendro Archon, the Academia's sages are the only ones in Sumeru who could pull off something like this. Maybe there's more to the Akasha than we know. Right! Didn't you awaken our memories using something that looked like a knowledge capsule? That means you must know— The Akasha relies on the power of a gnosis to operate, as it is the A gnosis could do that? So, this Nahida you mentioned, what did she say? She said, and Paimon quotes, "The Akasha relies on the power of a gnosis to operate, as it is the manifestation of— Compiles the wisdom of the entire populace and grants knowledge to the people. Wait. I get the grants knowledge part. Did she mean that the sages enter new knowledge into the Akasha? Oh, yeah. That sounds about right. What do you think? Okay, Nahida said... That doesn't sound right. People in Sumer... That doesn't sound right. What's happening right... That doesn't sound right. My mind... You mean the Akasha is causing our mental fatigue? Huh. Now that I think about it, my head's been feeling unusually heavy. When the desert dwellers set off on their quest, compiling the entire country's knowledge, you think the Akasha pulled a 180 and is extracting information? Who knows? The Akasha... What's the point of doing something like that? Just think about it. This hive mind... An excellent deduction. And the analogy comparing Sumeru City... In that case, we should take off our Akasha terminals right away. Maybe that'll solve this problem. Yeah. I was only wearing this for show in the first place. Didn't expect the sages to cook up such a conspiracy. Mark my words. When this is over, I'm getting evidence and exposing this whole thing to the public. How does everyone feel? Huh? What is it? Oh, that! Paimon knows what you're talking about. It's a single soft beep that sounds like it's coming from the... The sound of a
beep. Could it be a prompt tone for when the Akasha is operating? That's probably an important clue. We weren't using our terminals, but we heard a beep anyway. Traveler, did you hear that? I heard it too. Our ears aren't. We took off our Akasha terminals. Phase runtime has exceeded its expected length. But we cannot lose all. Paimon remembers. Good. You adapted quickly this time. We definitely took off our Akasha terminals last night, but we still heard that beep. Why is that? But now we can at least confirm. Oh, Paimon doesn't get it. Why would the Akasha go this far if all it wants is everybody's... It's extremely difficult for lab rats in an experiment to understand. If we're lab rats, then what are you? Nahida, I guess I'm the moon. The moon? Wasn't that the... Anyway, knowing who I am won't help you get closer to the truth. So you... Okay then. Dia helped us a lot yesterday, so let's go... Ah, there you are. I've already taken care of those kidnappers. My lady, did you get hurt? Dia? What's wrong? Why are you both gawking at me like that? You didn't get hurt this time. Huh? What do you mean this time? Why are you so surprised that I managed to get out unscathed? Those kids were amateurs. Shh! How? So Dia's lost her memories after all. Anything straight. It's as if I've already... You're saying that although you don't... That's right. Both mercenaries and warriors heavily... Traveler, what do you think? Yeah, Paimon's feeling really hopeful. Oh, you're right! Earlier in the Samsara, something like this would have never happened. I have no clue what you two are talking about. So you want us to take Dunyarzad somewhere else to... How did you know what I was gonna say? Can you read minds? Forget it. Go and do your... It's finally nighttime. Aside from Listen, Nahida, we found out that Do you think the Samsara has been broken? Really? Good job on all that progress. Hey! What kind of an... Tomorrow will come. Everyone assumes this is common knowledge, but the only... How many todays has it been? Is it possible that today will be followed by yes? It's even possible that this entire... Okay, no more! Paimon's brain is already shut down. That's why it makes no sense to waste your energy thinking about things. Get some good rest. You know, use the bathroom and Huh? Hold on, what did you just say? Did Paimon hear you correctly? Huh? People always say they feel a sense of relief after they take a duk-duk. That's why It's so strange and so against common sense that... Paimon's at a loss for words. Yeah, even though it's happy and lively at the... Continue the harvest, compared to what we stand to. We're still in the same day. Nahida,
You already knew last night that we didn't bring. Would there have been a point? You would have spent the night with new worries, with tomorrow still out of reach. In that case, you might as well rest within that brief moment of hope. Not Paimon thought the Duke did that! Of course. In the time we've been together, you Paimon! What I mean is, in other words, if you weren't here, I may as well not exist. That's why you two have been. Nahira's talking about confusing stuff again. Anyway, that's enough chit-chat. So, Traveler, did the new clues Huh? Why are you scrapping your previous theory? Oh, yeah, you're right! Gosh, so what's your new hype? The moon, illusions. That doesn't sound right. We've already That doesn't sound right. Okay, that doesn't sound... Mercenary... If all our memory... That's why when we wake up, everyone thinks the Sub-Zero, but muscle memory. A brilliant... Nahida, tell us if we're right. To put it simply, it's as if you've mistaken a pyro crystal fly for a firefly in the night. That isn't simple at all! Why don't you go talk to Miss Dia again? You might learn something new. Right! She did help us find our latest clue after all.